Ég veit ekki hvað þetta það kemur bara, svo komið bara eitthvað villa. Hver það? Siggi Búi. Hæ? Siggi Búi, hvað það? Ég bjóða fólki að velkoma að segja sig bara tæknilega, við erum að leysa tæknilega og Þú mátt alveg gera það? Já, bara hans ekki á fólki. Smá andrými. Já, endilega. Ég vil bara bjóða alla velkomna á fakfundinn, en ástæðan fyrir bjóðum tæknilega möguleika að koma streymin í saman. Hans ekki á fólki. Smá andrými. Úps, það var ég. Já, endilega. Þú varst ekki upp? Já, andrými. Já, það svona orðið dagsins, já, það hár rétt. Ertu þá komið í streymið það? Mér svona heyrist það allavega. Það komið nýr hlekkakrakkar. Deila á alla. Ég skal... Oh boy. Takk fyrir það. Ég hefði sannlega ekki geta gert þetta betur heldur en... Já, ég hringi í tæknimanninn. Það er eins og annað í búskapnum og þetta fyrir aldrei meira illa. Ég ætlaði bara að lofa að stilla mál mitt mjög mikið, þannig að þetta er ekki... Blessaður. Herra, eftir með linkinn. Þú mátt bara... Á ég bara að byrja þá. Þú segir bara að byrja. Komið núna. Ok. Herru, takk fyrir þetta, Siggi. Við erum í bandi. Já, bye. Jæja. Ég ætla að vona að þið heyrið öll í mér. Það er engin mikrofón hérna til þess að tala við ykkur í salnum. En það er mjög ánægjulegt að sjá hvað eru margir mættir hér í dag á fagfund Sauðfjárræktarinnar á Húsavík. Og vil ég bjóða ykkur hjartanlega velkomin.
á þessa hátíð. En dagskráin í dag, hún gríðarlega fjölbreytt að venju og endurspeglar hún þau verkefni sem að Fagráð hefur stutt við síðustu misserin. Í sauðfjárrækt eru styrkhæf þau verkefni sem talin eru styðja við íslenska sauðfjárrækt og eru skilgreind sem kennsla, rannsóknir, leiðbeiningar og eða þróun í greininni. Hlutverk Fagráðs felst í að gefa umsagnir allar umsóknir sem berast og taka ákvörðun úthlutun styrkja með hliðsjón af umsögn Fagráðs. Fagráð skal leggja faglegt mat á styrkumsóknir og eru meðmæli Fagráðs forsenda styrkveitingar. Og í þessu samhengi þá langar mig að benda á ykkur á það að allar fundagerðir Fagráðs að finna inn á bóndi.is. En svona ef við spáum í lítum kannski yfir farin veg og hugsaum aðeins framtíðina líka, að þá eru það 3 punktar sem að munu reynast mjög gagnlegir fyrir sauðfjárræktina. Í fyrsta lagi það áframhaldandi innleiðing á verndandi arfgerðum og á þessu síðastarfsári Fagráðs sem fyrr innleiðing á verndandi arfgerðum ofarlega á baugi. Hún unnin í góðu samstarfi bænda, fræðafólks, Fagráðs og atvinnuvegaráðuneytisins. Við skulum þó hafa það hugfast að þegar lagt var upp í þann leiðangur að innleiða verndandi arfgerðir var ljóst að langhlaup var að ræða. Hvatastyrkir frá ráðuneytinu til sæðinga og arfgerðargreininga hafa nýst greininni gríðarlega vel í þessari vegferð og sérstaklega skýrast í þátttöku bænda í innleiðingunni. Það má samt hvergi slá slöku við í þessu langhlaupi. Þetta ekki stutthlaup, þetta langhlaup. Og þá sérstaklega hvað varðar hvatan til arfgerðargreininga. Hérna má líka nefna innleiðinguna á rafrænu kjötmati sem hefur margþætta kosti í för með sér fyrir kynbótastarfi í heild með þá samræmingu kjötmats milli afurðastöða og öruggari upplýsinga til dæmis hvað varðar afkomurannsóknir heima á búunum og skila bændunum talsvert meiri upplýsingum og betri upplýsingum öruggari. Svo það þriðja atriði sem kannski tengist ekki beint ekki komið að borð hjá Fagráði en tengist að sjálfsögðu fagstarfinu og það innleiðing á örmerkjakerfinu á næstu árum. Örmerkjainnleiðingin mun gjörbylta vinnuhagræðingu heima á búunum, í afurðastöðunum og jafnframt skila nákvæmari upplýsingum í kynbótastarfið og réttari. Ávinningurinn klárlega þvert á framleiðslukeðjuna og verður mjög gaman að sjá hvað gerist í þessum málum í komandi framtíð. Fagráð hefur líka stutt við fleiri verkefni og ekki síður mikilvæg. Hér í dag verða nokkuð þessara verkefna kynnt og hvet ég ykkur til að hlusta af athygli á kynningarnar því það miða að því að auka framleiðni, fjölbreytni og ekki síst bæta afkomu sauðfjárbænda því það það sem við viljum. Ég ætla ekki að hafa þetta lengri í bili og hlakka til að fylgjast með erindum dagsins og segja bara fagfund settan. Ég þarf ekki að fara strax niður en ég ætla að kynna Ástu Fönn Flórsdóttur inn sem fundarstjóra. Kannski ég tók í hlutverki að Eyþóri þetta, eða ekki? Ég bara að halda tímaáætlun þetta. Herðu, þá bara býð ég Ástu hjartalega velkomin upp í pontu. Sko þetta opna. Þetta ekki alltaf hafast? Við líðum, þetta bara flott. Já, verðið öll hjartanlega velkomin. Ég bara gleðst yfir því hvað það eru margir hér því afsanir fornkveðina að það fjarlæging eru fjöllin blá og langt í húsauðvöld. Þannig að það gott að sjá öll. Bara örfá atriði sem þarf að ásta hér áður í byrjun. Það hér eftir að framlega, skammt á í tími, þannig að ég verð dálítið grimm á. Já, þetta svona greiða. Ég verði alltaf grimm á þá sem að halda fyrirlestrana að þeir haldi tíma, þannig að ég strax búin að taka 10 mínútur af Eyþóri. Reyndu það að vera stutt á? Já, en til að byrja með, þá langar mig að biðja ykkur að taka hljóðið af farsímónum ykkar, þannig að þeir verði ekki okkur til truflunar. Og fastu punktarnir eru þeir að það verður hádegismatur klukkan 12,
Þannig að við tökum og ég mig langar að biðja ykkur líka að vera með skýrar og stuttar spurningar. Þið eru með blöð á borðunum, þannig að gott að punta hjá sér spurningar jafnóðum. Það ekki víst að verði hægt að gefa færi eftir hvert erindi til að hafa spurningar og umræður, en við tökum örugglega smá tíma fyrir hádegismat samt í það. Þannig að verið duglega punta hjá okkur. Þið sem að lendið aftast og þá langar mér að segja ykkur að í salnum við hliðina eru blöð og pennar, þannig að þið með gjarnan fara yfir og sækja ykkur. En þá Eyþór fyrstur á dagskrá með að hann ætlar að segja okkur aðeins frá kynbótastarfinu og hefur til þess 10 mínútur. Gjörðu svo vel, Eyþór. Það sjálfbjargan með þetta. Já, komið öll blessuð og sæl og gaman að sjá okkur svona mörg hér í dag, frábær mæting og vona að við eigum hér skemmtilegan dag. Já, þessi fundur er haldinn í raun og fagræðu og tilhlýðilegt að fara einhverjum orðum kynbótastarfið og hvað að gerast þar. Ég ætlaði að skauta létt yfir nokkur atriði úr skýrsluhaldi og tengt innleiðingunni og undirtitill hér innleiðing verndandi arfgerða og áhrif þess, semst áhrif innleiðinga. Menn voru svona hæfilega bjartsýnir í upphafi hvað og hversu mikla dýfu myndum taka í kynbótastarfinu við það að alltaf fara að innleiða hér verndandi arfgerðir og því gaman að velta fyrir sér hvernig og skoða stöðuna. Fyrsta glæran nú bara hér þróun kjötmats, græna línan gerðarmat, rauða línan fallþungi og bláa fitan. Síðasta ár fór örlítið niður en alveg ótrúlega lítið meðan við það að aðstæður voru víða mjög erfiðar og það nú kannski ekki hægt að merkja að það sé allavega komið fram eitthvað bakslag af þessari núgildandi stefnu með innleiðingu verndandi arfgerða og ég með Já, ég var nú með eitthvað meira. Ég tók nú bara fyrir þessa eiginleika, þetta erfðaframförin í gerð og fitu og fallþunga og eins og þið sjáu þá gerðarlínan bara áfram upp. Þetta yngstu árgangarnir eiga að vera betri en þeir sem á undan hafa gengið og við erum bara ennþá á uppleið þar og eins með fallþungan. Fitan hefur verið alltaf að heldur minnka en kannski hægt á því. En það allavega ekki að sjá neitt brot í þessari línu að okkur gengur áfram vel að kynbæta fyrir þessum eiginleikum. Og til gamans greip ég með kynbótamat þeirra stóru ættfeðra sem eru komnir fram á sjónarsviðið, geymst á Gullmoli, eiga orðið alveg náttúrulega mjög mikinn fjölda af afkomendum og sjálfur dætur báðir sem eru farin að skila upplýsingum og náttúrulega alveg magnað hvað þessir framtíðar stóru ættfeður standa sterkir í kynbótamati. Geimsteinn sem afburða ærfaðir, mjög hár í mjólk og frjósemi, virðist alltaf reynast bara meðal kind til framræktunar varðandi gerðina en réttum einn við striki þó. Gullmoli hins vegar, við verðlaunuðum hann hér í fyrra sem besta lambafæðir stöðana og hann stendur sterkur í gerðinni og dætur fara álitlegar hvað varðar mjólkurlagni og í meðalagi frjósamar. Þannig að þetta nú ótrúlega ánægjuleg staða að þessir kappar reynist svona sterkir kynbótagripir.
En spurning sem maður hefur stundum heyrt og mann fór að velta fyrir strax þegar fundust þessir hvítu kollóttur hrútar í Þernunesi, verður féð vonbráðar allt á Íslandi þessi kollótta hvíta kind, sem gleðist yfir því og aðrir ekki. Það bara í okkar flóru sterkar skoðanir á þessu. Ef við tökum fyrir litina til að byrja með, þá sýnir þessi kaka hér litaskiptinguna eins og hún á lifandi ám í stofninum í dag. Það 75% af stofninum eru hvítar kindur, 15% svartar, 5% gráar og 5% mórauðar. Það sem sagt til staðar talsverður lita fjölbreytileiki í okkar stofni sem við viljum vissulega varðveita. En hérna sjáum við hvernig þetta hefur þróast og með sérst upp úr grein sem að þau tóku saman stöðuna 2010, 15 og 20, Emma og Sigurborg Hanna og fleiri, og við sjáum að hvíta fénu heldur áfram að fækka. Þetta staðan 2025 hérna. Staðan 2010 þá var 86% af ánum hvítar kindur og mislitunum vex á móti, mest af þessum svarta, hann hefur vaxið mest, það 15%. Það hefur fjölgað í gráa litnum og mórauða litnum. Þannig að það allavega ekki útlit fyrir að þær séu allar að verða hvítar kindurnar og svona spurning hvað við teljum hæfilegt í þessu. Við allavega þekkjum skilaboð frá Ístexum að það nú ekki kannski æskilegt að svissa þessu alveg yfir. Við viljum náttúrulega mest af hvítri ull, en við viljum náttúrulega halda líka í fjölbreytileikann. Og hérna sjáum við tíðni lita mynstra sem hlutfall af heild. Það tæp 7% af lifandi ám í dag eru flekkóttar, 3,6% botnóttar, 2,2% golfsóttar. Og það allavega fyrir séð að það mun nú ekki deyja út hjá okkur golfsótti liturinn með að við hrútakostin sem var á stöðunum síðasta haust. Og hér yfirlit yfir þá hrútar sem skráður eru á lífi og eru með ARR-genið og eru að mismunandi litum. Þeir eru náttúrulega langflestir hvítir eða hrenkvítir, en það eru hátt í 80 flekkóttir, stórhópur grár, 60 gripir og 50 svartir, 27 golfsóttir, það eru botnóttir, það eru 9 mórauðurhrútar til. Þannig að ég held að við þurfum ekki að kvíða þess að við getum ekki innleitt þessi gen hratt og vel án þess að tapa út fjölbreytileikanum í litunum. Og svo náttúrulega þessi mögulega vendandi hrútar, ég tek það nú ekki allt fyrir því að það er kannski ekki tími það, en þar líka mikil lita fjölbreytni til staðar. Þannig að, já, þetta bara svo aðeins varðandi hornalagið. Þar og hefur náttúrulega verið lengi pottur brotin hjá okkur með skráningu og hornalagi og eins og þið sjáuð á þessari mynd þá rauðasúlan þeir gripir sem eru lifandi í fjárvís sem eru ekki með skráð hornalag. Og það nú bara helmingur eða rúmlega helmingur af öllu fé nú bara ekkert skráð með hornalag. En ef við skoðum bara það sem skráð með hornalag, þá hindistofnin stærri parturinn af þessu, eða 70% af þeim sem eru skráð hornalag, og það svona eins og þessi tilfinning hefur verið síðustu ára, það sé svona nokkuð skiptingin á stofninum, 70-30 í hind og kollótt.
Það eru einhver rúmlega 500 gripir sagðir ferhundir, rúmlega 100 feru kollóttir og svo hefur verið að aukast þetta sívalhinda og hníflótta. Og ef við skoðum hérna þróun í hrútum ásettum varðandi hornalag, þá er bláa línan efsta, það eru hindirhrútar og þeim fer fækkandi. Það hefur gert núna 23 og 24. Þannig að það er nú spurning hvort að það muni breyta þessu hlutfallið 70-30% á hind og kollóttu, ef að núna er hérna 24 árgangurinn 60% hindur. Og þetta sívalhinda og hníflótta hefur verið aukast. Var cirka 2% eða komið upp í 7%. En það sem að er nú æskilegt í þessu, að því að við erum vissulega að horfa á þetta sem tvær línur, hind og kollótt, við höfum stilt í þannig upp við vali á hrútum á stöðarnar og núna erum við nú kannski svona ákveðnu millibils ástandi að innleiða kollótt, ARR í gegnum kollótt að stóru leyti og erum að fá alls konar hornalag og það væri mjög æskilegt að fá betri skráningu á þessu. Og það er planið núna að bæta þessu við dóminn þegar lömb eru skoðuð, að dómararnir fari yfir lit og hornalag líka og það sé skráð jafn óðum með dómnum horn og litur þá leiðréttur. Í fjárvís kæmi náttúrulega vorskráningin á litninum upp en það verður þá færi til að laga þegar dómurinn er skráður og horn alltaf skráð. Þannig við fáum aðeins betri yfirlit yfir þetta. Og eins, þetta er hérna demo sem ég fekk frá þeim Guðrúnu og hennar félögum sem eru í fjárvís þróunarhópnum og það verður líka bætt við hérna hægt að haka við galla, ákvæmna galla eins og hérna einhverstunga, bitgalla, nafla, slitt sem við þurfum að fylgjast betur með og snúni fætur til dæmis á gimbrum að geta hakað við það. Heyrðu, þá byrja ég á erindinu. Þetta verður nú bara stutt. En hérna er staðan á varðandi innleiðinguna. Þetta sýnir okkur hérna, þetta er stofninn hérna allur og sá hluti sem er arfgerðargreindur og þetta er fyrir síðast ár eða 24. Þá var þetta 15% stofnsins sem var með upplýsingar arfgerðir af því sem var sett á og svo skiptist þessi arfgerðargreindir hluti svona. Þá var þetta 66% hlutlaust og ef við sjáum bara sambærilega mynd eins og staðan er í dag, þá er gula kakan að minnka og líka hefur það stækkað sem er vitað það er komið yfir 20% og grænu fletirnir eru að stækka hér. Okkur vantar samt ennþá betri upplýsingar við viljum náttúrulega fá upplýsingar alla hrúta sem settir eru á, að þeir séu allir greindir og það er nú niðurgreitt nánast í botn. Og hérna er þetta eftir flokkuninni sem er nú opinber ennþá varðandi áhættuflokkun búa en þeir sem eru skilgreindir sem áhættubú eru náttúrulega duglegastir, það er 80% hrútana greindir og svo koll á kolli, það er svona þarf að hérna spýta betur í því í þessu felst líka leit. Hér er aðeins varðandi markmiðin sem við erum að stefna á og þetta er fyrir 2025. Þá eiga áhættubú að lágmarki þetta væri hérna lágmarkskrafa varðandi hrútastofnin á áhættubúum ætti að lágmarki 25% hrútana næsta haust að vera með 2 græn flögg og annað þeirra þyrfti að vera dökkgrænt, ARR eða vendandi. Og restin þá alblendnir og í hinum hólfunum þyrfti helmingur hrútana lágmarki að vera arblendnir. Þetta er reyndar ekki markmið niður á hvert bú fyrir landið allt, en þetta er það sem er æskilegt að við sjáum gerast. Hérna eru langtíma markmiðin, eins og Hanna kom inn á, þetta er langhlaup.
og í áhættuhólfunum þarf að hlaupa hraðar en enga síður það 2044 verður komið áður vitum af og það því fyrr sem menn fara á stað bara því auðveldara verður þetta og þægilegra og hefur minna inngrip í ræktunina. Hérna sjáum við skiptingu á þetta yfirlit yfir fjöldi búa sem eru komnir með rúta sem eru annarkvort með ARR eða mögulega vendandi. Og það hátt í helmingur búana sem að minnstakosti með einn ARR-rút og svo 200 bú sem eru ekki með neina ARR-rúta en þeir eru með mögulega vendandi og restin 560 bú eru ekki komin með neina slíka rúta. En það allavega vel hvað þetta er orðið dreift og hérna sjáum við fyrir landið allt. Það svona á helmingi búa þar sem að má segja að innleiðing sé hafin að einhverju leyti. Ef við förum í áhættuhólfin þá það 73% búa þar eru komin með ARR-rút að minnstakosti einn og aðeins 20% ekki neitt og inn á þessum tæplega 100 búum sem að líklega verða skilgreind sem áhættubú þá er náttúrulega þetta lengst komið. Hérna sjáum við fjölda ARR-rúta settir á eftir árgöngum. Þetta margfaldast ár frá ári. Voru 23 bara 636 rútar settir á. Það eru 2500 sem voru settir á sem lambrútar síðast á haust og eru 2600 á lífi núna. Til að því að ég tímanaumur þá ætla ég nú ekki að fara djúpt ofan í hvatastyrkina. Það náttúrulega búið að auglýsa þetta vel og þið bara kynnið ykkur þetta. Ég bara hvet alla til þess að vera duglega til þess að taka sýni í vor. Það eru komin þök, en þau eru hugsuð til þess að menn verði svona markvissir í þessu að því að það er orðið veldisvöxtur í fjölda gripa. Þannig að menn kynna sér það. Og þá ég nú bara komin gegnum þetta held ég. Takk fyrir. Við tökum spurningar á Eyþór og eftir. Ég ætla að hérna Guðrúnu Eik skóladóttur að. Hún ætlar að segja okkur frá fjárvís og vorskráningu með nýju sniði. Vilt þú græða þetta? Þú verður að afhenda keflið. Já. Fyrir. Takk fyrir. Jæja, komið sæl. Eyþór leiði að mér á leiðina að þeir eru örugglega illa mætt. Ég þakka honum bara kærlega fyrir það, en gaman að sjá hvað eru margir hérna, enga síður. Ok, ég aðeins að ljúga upp að Eyþór núna, ég var aðeins að henda honum fyrir rútuna. En ég ætla kannski að byrja á að kynna mig, það ekki allir sem að þekkja mig hérna. Ég heiti Guðrún Eik skóladóttir, fædd og uppalin á Tannstaðabakka í Hrútafirði. Ég kláraði BSc í búsetum frá 2013 frá Hvanneyri og var svo bóndi á Tannstaðabakka í 10 ár frá 2014 til 2024 og bjó með sauðfé á hluta þess tíma. En ég hef semst verið starfsmaður RML frá 1. september síðastliðnum. Það var í febrúar 2023 lögð fyrir könnun fyrir notendur fjárvís og tilgangurinn var að fá frá bændum og frá notendum helstu áherslur og yfirsýn yfir að hvernig notendur eru helst að nota fjárvís, hvað við þyrftum að gera og breyta og bæta. Það voru 400 svör sem bárust sem eru frá 25% notenda fjárvís og þessi könnun var unnin í samstarfi við Fagráð. Niðurstöður þessarar könnunar koma kannski fáum á óvart en það var mest áhersla á að gera fjárvís snjalltækja vænni þannig að það verið auðveldara og þægilegra að vinna með allar skráningar samhliða því sem að væri verið að gera hvort sem það skrá burði, dóma, þunga eða hvað svo sem það er. Svo það auðvelda gagnaflutning úr jaðartækjum og þegar ég segi jaðartæki þá fyrst og fremst átt við örmerkjalesara og hugbúnað sem að því fylgir.
Og svo var helst kvartað yfir því að kerfi væri orðið hægvirkt og það væri þungt í vöfum. Það tæki langan tíma að skrá. Þannig að við erum að reyna að gera þetta hraðvirkara og léttara. Þannig að þetta taki minni tíma. Þá það vorbókin okkar. En það nú nokkuð ljóst held ég fyrir alla sem hafa notað vorbókina. Hún uppfyllir engar af þessum kröfum sem að koma fram í þessari könnun. Hún orðin bæði gömul og hæg og kóðarnir orðin mjög gamlir, svo ég slái nú mig á einhverju forritanamáli sem ég skil lítið í þó ég sé búin að vera í þessu undanfarna mánuði. En oft bæði á vorin og haustun fer mikill tími hjá forritanum okkar í það að laga upp villur sem að koma upp bæði í vorbókinni og haustbókinni. Og það hefur lengi staðið til að fara í breytingar á þessu skráningaformi en ekki hægt að fara í það fyrir núna. Meðal annars vegna þess hvað rosalega mikill tími og vinna hefur farið í að koma arfgerðargreiningunum og öllu þeim upplýsingum sem að þeim snúa inn í skýrsluhaldsforrið. En nú komið að því, krakkar. Það verða nýjar vorskráningar í vor og það var ákveðið að það væri best að henda út þessu núverandi skráningaformi, þessari vorbók, þar sem hún skrái bara blaðsíðuna eins og hún í vorbókinni, og brjóta þetta upp og búa til 2 nýjar skráningar. Það þá annars vegar burðarskráning, þar sem allt sem að tengist ánni og fanginu skráð. Það þá faðirinn, afdrif fangs, burðardagsetning, burður og ef það var einhver burðarhjálp. Og svo hins vegar það lambaskráningin. Þar skráð allt sem tengist lambinu, kyn þess, stærð, litur, afdrif eða einhver atburður og ef það fósturmóðir. Hvers vegna 2 skráningar? Það náttúrulega ýmsir vanafastir vilja ekki sjá að það sé verið að breyta neinu eða skipta eða búa til hvað nýtt, það allt ómögulegt. En það var ákveðið að fara í þessar 2 skráningar, fyrst og fremst kannski til að minnka magn upplýsingar sem vistað í hverri skráningu, svo hún taki skemmri tíma og virkir hraðar. Því meiri upplýsingar sem þú sendir í einu, því lengri tíma tekur að vista. Áherslan hefur líka verið á snjalltækjavæðingu þar sem að bændur eru jafnvel með spjaldtölvu eða farsíma með sér út í húsum og að skrá jafnóðum. Og þá nú kannski þægilegt að geta byrjað á að skrá burðinum leiðan á sér stað og skrá svo lömbin þegar þau eru mörkuð og merkt. Það svona hugmyndin. Það var náttúrulega annað í þessari könnun eins og ég sagði áðan að það var áhersla á að auðvelda samskipti við jaðartæki. Og það bara svo miklu einfaldara að búa til CSV-innlestur fyrir þessa 2 þætti aðskilda heldur en að henda þessu saman í eitt risaskjal þar sem að línur fyrir burði og lömb eru ekki samsvarandi. Það var eiginlega bara ómikið flækjustig, þannig að þetta var leiðin. Þið þurfið ekkert að elska það, en þetta var leiðin. Burðarskráningin lítur þá svona út. Þetta það sem að þið getið opnað. Þessi breyting kom inn á Fjárvís núna á miðvikudaginn, þannig að það geta allir hoppað í síman og kíkt á þetta, tekið þetta út. Og það hægt að haka þarna við skrá athugasemd eða burðarhjálp. Ef að menn eru ekkert að skrá það, að þá sleppið því bara, þá þurfum við ekki að vera að hoppa í gegnum alla gluggana. Það hægt að fara á milli glugga með tab, ekki enter. Ég komist að því í minni vinnu fyrir sauðfjárbændur og í Fjárvís að það alveg rosalega mikið blæti fyrir því að vilja hoppa á milli reita með enter. En það sem enter gerir að vista upplýsingar og senda upplýsingar og við viljum það ekki. Við viljum hoppa á milli með tab. Þannig að við höfum það bara á bakveira. En þá flettum maður bara upp ánni, ef það búið að skrá fanga ána, þá birtist hrúturinn sjálfkrafa, ég sýni ykkur þetta alltaf eftir. En svona lítur myndin út. Lambaskráningin, hún þó svona, þá birtast í rauninni bara þær ær sem eru með skráðan burð, þú getur ekki skráð lömb á þess að vera búin að skrá hana burð. Og þarna skráur allar upplýsingar lömbin og það eins með þetta ef þið eruð ekki að skrá stærð almennt eða atburði eða fósturmæður að þá sleppið því bara að hafa það hakað og svo hægt að haka því og þá birtast þeir reitir. CSV-innlestur klár bæði fyrir burðarskráninguna og lambaskráninguna og hann lítur svona út, ég gerði hann að skrá til að reyna að fá fram nokkra villur og þá koma allar villunar þarna í einni röð ef þú ert með marga villur og þá þetta á að vera tiltölulega svona einfalt. Einhverjir getur spurt, tekur þetta ekki rosalega langan tíma að vera að skrá þetta í 2 lagi og ég náttúrulega miklu fljótari að pikka inn í vorbókina eins og ég hef gert síðustu 10 ár.
Jú, þeir verður örugglega lengur að skrá þetta svona, en þeir sem eru fljótir að pikka, þeir geta þá bara að ná sér í Excel-skjal og pikkað inn allt eins og venjulega og lesa það svo inn sem CSV-skrá. Þessum nýju skráningum fylgja þá líka ný yfirlit, það er annars vegar burðaryfirlit og svo lambayfirlit og í þessum yfirlitum er hægt að bæði breyta og eyða færslum, en það þarf að fara náttúrulega rétt að leiðir að þessu öllu, þeir geta ekki eitt burðafærslu sem er með skráðlömb, það þarf að byrja því að eyða lömbunum og fara svo tilbaka. Þetta svona segir sig allt kannski dálítið sjálft þegar maður byrjar á því. Ég ætla að segja takk fyrir mig og spurningar, en ég ætla líka að fá að opna vafra og sýna ykkur bara eldsnögt. Er það ekki í lagi, Hanna? Það er ekkert hálfur náttúrulega. Bara gera þetta svona. Spurningar fjárvís. Svo það. Ég spyr hann í þetta. Já, ég heiti Sigurður Árni, ég kallaði Bjössi. Ég er að velta fyrir mér í þessum skráningum, nú fer ég og skrái inn lamb og sko segja þessi 3 lamb dær og ég skrái 3 lamb fædd og númer á þau. Get ég farið inn aftur síðar í sömu lambaskráningu og bætt við fósturmóður eða einhverju öðru svoleiðis eftir á? Já, þú getur alltaf flett lömbunum upp í lambayfirlitinu og bætt við eftir á. Já, bara þegar maður flettir lömbunum, þegar maður fer í lambayfirlitið og gerir það þar. Já, okay, nema náttúrulega, þú veist, það sem er skylda að skrá, getur ekki slepptið að skrá. Þú veist, það er skylda að skrá kyn og lambanúmer, þannig að þú getur skráð það, en það er alltaf hægt að breyta því eftir á. Já. Ætla ég að sjá hvort ég... Já, Sælveri, Ragnar heit ég. Ég er með spurningu, því að ég er nú löngu búin að gefast upp á því að reyna að nota hana fjárvísutjúsum. Lamb-appið, get ég áfram nota það eins og verið hefur og tekur þetta kerfi við upplýsingunum úr appinu? Stuttasvarið er, lamb-appið er ekki á vegum RML, svo ég veit ekki. Þú verður að spyrja einhvern annan en mig út í allt sem snýr að lamb-appinu. Ég er ekki með það á mínu borði og ekki við. Virka þetta það? Fleiri. Herðu, ok, þá gerum við annað. Það gerum við annað. Það verður fleiri spurningar. Ætlar að sýna okkur þá inn í vafran? Ég ætlaði þess að fara inn á David sem er svona test bændatorg, en ég ætla bara að fara inn á Já. Þetta er alveg að vinna með mér hérna. Einhver með fleiri spurningar og meðan ég reyna að finna út úr þessu? Það þarf að minna þennan á að vera stuttorður. Sæl, Böður heit ég, Baldur sem í Mjósveit. Skráningin verður bara svona? Já. Ok, ég er sem sagt, ég er 53 ára sko, ég er samt sæmilega tölvuklár, en ég held að kannski svona 70% af sauðabændur séu eldri en ég og tölvuvert minna tölvuklárir, þannig að þetta er að hrjósa þeim, já, þetta er að valda mörgum andvökunóttum umfram sauðburð hjá þessum mönnum. Ég er meðvituð það, ég er bara... Þannig að, já, ég átta mig á því að kerfið var orðið allt og þungt, það er alveg hárrétt. En eins og því, þetta verður mörgum mjög erfitt sem eru reyndari og þroskaðir en ég. Já, ég gerir mig grein fyrir því. Fleiri spurningar? Við höfum enga trú á honum. Hvernig zooma ég þetta inn með það, Eyþór? Ha? Hvað er blúsa á þessu? Nei, gerist ekki neitt.
Hvað segir þau? Þetta er spurning meira. Já, ég vissi það. Nú er búið að setja tíkall í trúðin, sko. Já, meðan við erum í tæknilega vandamálum og við erum bara að horfa hérna á eitthvað fallegan kálakur, þá getum við alveg velt annari spurningu upp, sko. Er í kerfinu möguleiki að skrá tvíliminga saman með sitt hvort föður? Nei. Það þarf að laga það. Sko? Það þarf að laga það. Því að arfgerðargreiningarnar, þær eru bara að sína okkur það að tvílimingar saman geta átt sitt hvort föður. Ég veit. Þetta er sannarlega möguleiki að í sama burði geta verið 2 feður. Það er ekki útilokað. Tíðni þess að það gerist versus kostnaðurinn, vinnan og allt sem geti brotnað í kerfinu við að reyna að laga, því að við erum búin að skoða þetta, alveg, við erum búin að liggja yfir þessu, því að þetta hefur verið talað um þetta innan hús hjá okkur. Það er ekki hægt. Þú ert að lofa þig strax. Takk fyrir að segja það sem að ég ætlaði eiginlega að sleppa við að segja, en það er bara þannig. Alltaf af því að það er líka rosalega erfitt í svona tilvikum að segja fyrir með 100% vissu að það sé akkurat þetta en það sé ekki lambaruglingur, eða það sé ekki mistaka við sýnatöku eða eitthvað. Ef það er hægt með 100% öryggi að útiloka það í, þú veist, þegar við komum 500 svoleiðis tilvik, þá getum við skoða þetta. Þá er þetta orðið ástæða til að skoða þetta. En eins og staðan er núna, ef það er einhver vafi á ætterni, að þá er gáleira lóðagripnum. Það er bara í þessu tilvik ekki vafi á ætterni. Þú verður bara hægt að halda rollanum undir 2 hrúta. Þá er músin alltaf verið, nei, hérna er hún. Ok, þá er þetta burðaskráning. Sorry Eyrún, ég er að fokka upp fjárvísinaðinum. Þá virkar þetta svona, ef þið haki í skrá athugasemd eða skrá burðahjálp, að þá hoppa inn þessir reitir hérna og við bara nennum því ekki, þannig að við ætlum að gera þetta svona. Við veljum okkur hérna hana smjörbíldu, það er búið að skrá að hana fang og við setjum afdrif fangs og hérna er hægt að nota lyklaborðið líka. Þú þarft ekki að velja og felli, þú getur ítt á 1, 2, 3 eftir athugun. Við bara segjum hún hafi haldið, hún bar í dag 2 lömbum. Hérna, ok, ég ætla að hafa þau 2, þú bræðir þessu. En hérna sjáu ég líka bæði flöggin á henni smjörbíldu, hún er með N138 og henni var haldið undir Eilert sem er arflöndin ARR. Og ef ég haka hérna, ég fari í skráningu og lamba eftir burðarskráningu, þá hoppar hún sjálfkrafa yfir í lambarskráninguna. Þannig að ef að bændur vilja vera að hoppa á milli skrá burð og svo lamba, þá geta þær gert það mjög auðveldlega án þess að vera alltaf að fara í valmyndina. Og svo erum við líka með flýtitaka hérna sem að hoppar beint yfir í lambarskráninguna. Þannig að þegar þú ert búinn að skrá fullt af burðum, þá ýtir bara lambaskráning og þá opnast hún. Við skulum bara pröfa að skrá og fara í lambarskráninguna. Og þá opnast hérna lambarskráningin. Ef að mér langar að skrá stærð, lambi drafst, ég ætla að merkja það sem ásetning eða að taka DNA sín í haust ef mér líst á það. Og svo kannski var það fóstrað að þá hoppa inn allir þessi reitir. Ég ætla minnst að rægt að gera það, ég ætlaði bara að sýna ykkur að þetta er hægt. Hún átti hérna hrútlamb, það er bara númer 1. Og það er svart, að því að hvítt er svo leiðilegt. Og þá skráða það bara. Og þá sjáðu líka hérna neðst að það er burður 2 er skráð á þessa kind og það er búið að skrá 1 lamb. Þannig að þú veist ok, þú átt eftir að skrá 1 lamb. Og hérna kemur líka síðast notaða númer, þannig að þú veist alltaf númerið sem þú notaðar undan. Við skulum bara skrá næsta líka. Segjum að það hefur verið gimbur. Hún er þá númer 2. Við skulum hafa hana svart botnáta. Ok, og þá getum við farið, þá, ef það er hakað í burðarskráningunni að hoppa yfir í lambarskráninguna, þá hoppar hún tilbaka þegar hún er búin að skrá lömbin á tilhrandi burð. Já. Og við getum farið hérna í, ef við förum í lambæfilitt, þá koma inn þessi 2 lömb sem ég var búin að skrá. Það er hægt að færa hérna
minnka reitina svona að einhverju leiti upp á að fá athugasemdir dálkinn stærri ef maður er að skrá athugasemdir. Hér er svo hægt að breyta lambaskráningu. Þá sækir hann bara allt sem við vorum búin að gera og við getum breytt hérna, þetta var óvart gimbur og hún er bara gul. Og þá kemur þetta, þá er þetta orðið gimbur og hún er gul. Ok, nú erum við búin að sjá svona sirka hvernig þetta virkar, þannig að ef við höfum einhvern tímispurningar, það er engin tímispurningar, þá bara geymið þær og við sjáumst eftir. Takk fyrir. Takk kærlega fyrir þetta. Ég reikna bara með því að það verði gerð upptaka af leiðbeiningum, eða það ekki? Svona af því ég skil hvað hann á við, hann Böðvar. Það stendur til að gera kennslumyndbönd. Kennslumyndbönd, já. En það verður ekki fyrir en í byrjun maí, því að ég er að fara í páskafrí. Já. En það stendur til. Það er held ég fátt erfiðara en að kenna bændum eitthvað í miðjan maí. Þannig að því fyrr sem að þetta er til, því betra. En þá er það hann Árni B. Bragason sem ætlar að fjalla markmið og leiðir að bættum árangri í feldfjárrækt. Gerðu svo vel, Árni. Ég er strax búin að skera það 5 mínútur bara svo við það. Já. Gerðu svo vel. Takk. Já, komið í sæl. Sigurborg Hanna talaði að hér er talað meðal annars fjölbreytileikann og ég ætla að vera þá í því, svona það sem er ekki alveg þetta hefðbundna og segja ykkur svona kannski aðalega frá einmitt nýjum hlutum sem hafa komið inn í fjárvís í tengslu við feldféð. Það sem var hér á undan mér var nú betur en enginn að koma því í verk. Þetta nú við hvernig skiptir glæru hérna. Þú mútt klárlega aldrei geta skráðin í þessari línu. Nei, en ég er svo gammal sko, en svo komið hér inn á. Eða bara hérna, já, bara þessum, já, ok. Já, en feldféð sem sagt, þetta er svona samfelld ræktun og gráu fé með góða feldeiginleika sem hefur verið stundur samfellt á fáeinum bæjum í Skaftafellssýslu og fyrst og fremst í Meðallandi og síðar í Álftaveri. Þetta er verkefni sem Sveinn Hallgrímsson fyrrverandi ráðunautur startaði á sínu tíma og var reyndar sett á stað víðar land en endist hvergi lengi nema á þessu svæði þannig að og hefur verið þarna bændur sem hafa tekið þátt í þessu allan tíð síðan, þannig að það hefur orðið til svona sérstakur, við getum sagt stofn með sérstaka feldeiginleika og þegar maður sér þessi lömb þá maður sér þetta náttúrulega ekki á hverjum bæ. Þetta er sérstaði sem búið er að ná þarna fram. Og sko í samvættu við feldfjárræktina þá eru það svokallar felldómar sem eru svona undirstaðan í einmitt að velja lífgripi og finna það besta og svo framvegis og sem er nú svona öðruvísi vinna náttúrulega hefðbundin lambadómar en geta alveg átt samleið með því en það sem maður þarf er náttúrulega góð lýsing en svo bara þegar maður er að skoða ull þá er það náttúrulega betra og síðan hefur það sem við reyndar ég fór nú hann í kynnisferð til Danmörkur og Noregs, Svíþjóðar fyrir nokkrum árum með hópa þessu ágæta fólki sem hefur farið hann í farabrotti og þar sáum við svona, þær settu lömbin alltaf upp á pall og klemdu hausinn og þannig að það verið auðvelt að skoða og þetta var nú bara smíðarlega og komið heim og hefur verið notað hann á Suðurlandi núna undanfærin ár og er mikið bótað. En svo eru þarna á myndinni 3 konur sem hafa verið í farabrotti í þessu á Suðurlandi
En síðan það sem sagt, þetta svona síðasta áratugin sem að runni RML hefur komið að þessu. Sveinn var þeim til halds og traustur runni alveg þarna frá upphafi og fram að þeim tíma má segja. Með að hjálpa þeim að velja líflömb. Og við höfum það hefur verið boðið upp á dóma á felldóma sem sagt og fyrst og fremst náttúrulega á þessu svæði sem eitthvað til að þessu en við viljum gjarnan geta boðið þetta alls staðar því auðvitað þetta farið að dreifast talsvert landið með sæðingum og þá þetta kannski vill fólk gjarnan vita hversu gott feldlamb það þau fengið en það svona kannski vantar okkur þá líka að þjálfa fleira fólk í þessu. Við erum nú ekki mörg sem höfum sett okkur inn í þetta en þá erum nú fleiri en ég sem geta þetta vel. Þannig það svona eitt af því sem þarf að reyna að fylgja eftir. Nú það sem að þessir felldómar þetta eru 7 þættir sem er skoðaðir. Það hreinleiki litar, það lokkun, það dreifing lokkun og lokkurinn, glái, háragæði, tóháragæði og þéttleiki. Og ég ætla kannski ekki fara mikið ofan í þetta akkurat núna en þetta eru hlutir sem alltaf þarf að vera svona vakandi yfir í sambandi við dómana upp á það að samræma sig og ræða hvernig ætti að meta og kannski hugsanlega breyta stundum eitthvað aðeins. En sem sagt, fyrir núna held ég, það eru kannski komið 3 ár síðan að var hægt að skrá þessa dóma inn í fjárvís sem var mjög mikið munur að geta fá þarna utanumhöldum þessu gögn og svo hefur það svona verið smá þróað, þannig að þetta fylgir gripnum og svo líka komið svona dóma yfirlit, þannig að það hægt að skoða þetta á einstöku bæjum og í heild og allavegana. Þannig að það hjálpa heilmikið til að koma því inn og raun og veru byggist þessi ræktun á því að lömbin séu felldæmd til þess að fylgja þessu eftir einhverjum svona úrbótum og bæta þetta. Nú sæðingar hafa svo verið lykillinn að því að dreifa þessu út fyrir þetta uppruna svæði í Vestur Skaftafellssýslu vegna þess að þaðan ekki leyfilegt að flytja líflömb út úr því hólfi. Þannig að það hefur verið frá haustinu 2014 hafa verið svona 1 eða 2 hrútar af feldfjárræktum í boði á stöðvunum árlega og það algjörlega nauðsynlegt að verði áfram ef á að fylgja þess eftir og rauninni þjónusta þetta fyrir þá sem hafa byrjað á þessu annar staðar. Nú síðan var það tekið til þess að svona hjálpa bæði til við að halda utan hvar þetta fé og líka fyrir fólk til að átta sig á því af hve miklu leyti þeirra kindur rekja ættir í þetta og væru þá kannski líklegri til þess að skila góðum fjaldgæðum. Þannig að það reiknuð svokölluð feldprósenta eða af hve miklu leyti viðkomandi gripur ættaður af þessu svæði sem náttúrulega rekur sig fyrst og eingöngu í þessa sæðingarhrúta nema bara búin í Vestur Skaftafellssýslu þá farið í gegnum þau og sem sagt lifandi kindur skoðaðar og skilgreindar af hve miklu leyti þær ræktu sig í þessa ræktun. Og hérna bara svona sem dæmi hérna ær sem sjálf blendingur og var svo sætt með sæðingarhrútnum brúsa sem við metum sem 100% feldhrút en hún var bara sjálf 44% en lömbin sem hún með þarna 3 lömb 72%. Það svona hugsun í þessu svo hefði þetta ekkert alveg gefið að lambið sé frábært og það hafi síðan miklum hluta að þessum ættum en líkurnar væntanlega talsvert meiri. Nú með þessu móti þá erum við komið þá með einhverja tölur hvað til lifandi af fé og mismunandi mikið af feldættum, segjum sem svo. Og hérna sjáum við annars vegar hrúta 75-100% og 50-75% og svo niður í 25%. Þetta reiknast undar neðar en ég var ekki að byrsta það, en það undar ekkert mjög margt fé sem
með lága prósentu og fyrst og fremst þá á upprunasvæðinu. Þannig að þið sjáu nú, þetta er nú ekki margt í landinu, en eða 635 sko, hausar á ám og hrútum, og ef maður telur svona allt sem maður fær með einhverja prósentur sem birtist, ég man ekki hvað hún eitthvað ekki neðar en 5 allavega sem getur orðið lægst, þá það nú svona 850, en segi það svona kannski mikið að því ekkert virkt í þessu sjálfum sér, heldur að vera einhvern tímann vorðið þarna blöndun. Og hérna rétt til þess að sýna ykkur þá sko hvernig það eru 2 bú Austur-Skaftafellssýslu sem eru með langmestan fjölda eða af feldfé. Það er á Melhóli Meðallandi sem er náttúrulega svona grunnbúið í þessu. Það sem að er þetta úrval sem að náðist þarna í Meðallandinu svona samankomið og síðan er á Þykkvabæjarklaustri sko fé úr Meðallandinu upphaflega og verið svo mikið samskipti þarna á milli þessara bæja. Þetta eru langmesta feldfénu þarna. Síðan er þetta svona þau bú sem eru með meira en 10 hérna lifandi gripi, og svæðin svona eru, þetta er Borgarfirðin, Vesturlandi, þetta er í Rangárvallasýslu, vestanverðri og svo stökubú svona þess utan. En bara líka til að benda á að þessi náttúrulega bú þar sem er svona margt, en það er náttúrulega meira hægt að gera og þau eru dálítið mikilvæg, en þau eru náttúrulega, eins og við sjáum, sára þá. Og bara, þetta er náttúrulega annars vegar gærur sem að þau hafa reyndar sendt þetta út til Svíþjóðar í vinslu, samsvarandi vinslu eins og Gotlandsféð, og þetta er svona flott vinna á þessu og seldur síðasta haust 400 gærur út. Þannig kannski ekki dvelja lengi við þetta þegar tíminn er búinn, og til að ná aðeins að þessi helstu áhersluatriði sem ég myndi vilja nefna í þessu sambandi, þá er það fyrsta lagi náttúrulega mikilvægt að fylgja þessu eftir, það er náttúrulega að felldæma lömpin og skrá það í fjárvís. Þetta verður alltaf atriði númer 1 í þessari ræktun í valinu á ásetningi. Og síðan öðru lagi að vinna því að koma vendandi riðuörker inn í feldfjárstofninn. Það eru orðnir til, voru settir á hrútar síðasta haust þarna fyrir austan til dæmis. En þetta er auðvitað mjög stutt komið og verður að taka á öðrum hraða heldur en til þess að missa ekki niður árangurinn í feldræktinni. Það er svona kannski álíka eins og í fórustufénu, það fara svona aðeins rólegar í gegnum þetta. Nú ekki samstarf kannski þyrfti líka að vera hjá ræktendum við varðandi með vinsluna og markaðssetningu og svona eitthvað svona kannski samvinna og svo er það skildleikaræktin og velja þá, þetta er svo lítill hópur eins og þau væntanlega hafa átt okkur á þessum tölum að það auðvitað þarf að koma þarna inn auðvitað gripið til, og með sæðingunum er náttúrulega alltaf að koma inn blöndun, og það er mikilvægt að reyna að velja vel ær hjá sér sem að getur passað inn í þetta. Og svo er það bara þessi atriði sem náttúrulega alltaf skipta máli og sjálfsagt að gefa ekkert og mikinn afslátta. Það er frjósemin og mjólkulægnin og mín reynslu er nú svo að frjósemi hjá þessu fé er bara í góðu lagi og sjálfum sér mjólkulægnin líka, en náttúrulega mælikvarðin í mjólkulægnin er þyngdin á lömbunum að vegna byggingalags, að þá dregur kannski svolítið niður í þess vegna. Þetta eru mín reynsla af þessu sem ég hef nú aðeins prófað að eiga svona kindur og sjá hvernig þetta virkar. Þetta er ágætar bæði mjólkulægnar og frjósamar góða mæður, það er ekkert að því. Og síðan kannski varðandi gerðina svona, þá væri markmiðið að þetta væru erlömb og svo þetta er betra að það væri eitthvað meira, en við setjum þátt á allt annan stað heldur en sko feldgæðin. Og svo að lokum myndi ég vilja segja að það væri sko varðandi faglegt starfi í þessu, þá þyrfti að vera einhver svona hópur eða þannig, og þetta fengi svona formlegri, hvað að segja, aðganginn í fagráð og þessa vinnu
en þetta svona verið, já, það er gott að hafa samtal líka hvaða leið best að fara að hlutunum í þessu sem öðru. En þetta bara svona stutt kynning og þakka fyrir. Takk fyrir þetta, Árni. Við ætlum að taka síðasta erindið áður en að ég opna fyrir spurningar. Og það það hálsbandið. Já. Takk fyrir þetta. Heyrðu, en þá eru það þeir Jón Hjalti Eiríksson og hann Eyþór ætlar að koma aftur og passa sig á tímamörkunum. Eða ætlar að láta hann... Hann setti þetta bara á þig. Já, það er fínt. Það er miklu meiri líkur að tímamörkinu verði haldin þá. En það ætlar að fjalla hér Europe gerðarmat byggt á lengdarmælingu skrokka. Og þú þarft að hengja þig hálsbandið. Já, og ég ætlaði að segja ykkur það kaffi borið fram í salnum, litla salnum við hliðina. Þannig að ef þið viljið fá ykkur kaffisoppa þá skulum við bara rölt yfir og ná ykkur í bollan. Takk. Já, Eyþór sem sagt, lét mig bara fá ykkur glærur og sagði ég ætti að sjá að fara yfir þetta. En þetta sem sagt verkefni sem að eiginlega byrjaði á því að fyrra að Einar Kári Magnússon kynnti á fagþinginu í fyrra sem hann hafði verið að kynna sér hvernig aðferð sem hefur verið að þróa í Noregi til þess að reyna að staðla betur Europe gerðarmatið hjá sér og búin að vera þróun í þar í dálítinn tíma og þetta í rauninni fáránlega einföld aðferð að þeir bara mæla lengdina á skroknum og nota síðan ásamt þunganum reikniformúlu til þess að meta eitthvað sem við nota sem gerðarflokkunina þar í staðinn fyrir sjónræna matið. Og norðmenn eru alveg búinir að innleiða þetta hjá sér fyrir gerðina en fitumatið er ennþá byggt á sjónmati eins og áður. Aðeins svona inngangur fyrst áðurinn ég fer í rauninni þessar litlu athugun sem við gerðum á þessum. Tilgangur kjötmatsins, gerðarmatsins og þá fitunar náttúrulega líka getum við meginatriðum sett þessi þetta þrennt að það verðmeta skrokkin til þess að bændur fái passlega verð frá sláturhúsunum fyrir sláturhúsin að flokka fyrir nánari vinnslu í hvað á að nota skrokkin og síðan verður þetta mikilvæg endurgjöf til framleiðendana hvernig þeir geta bætt sína framleiðslu og búið til verðmætari vöru og hafa hér á landi sérstaklega verið nýtt mikið í kynbótastarfinu og verið mjög mikilvæg gögn til þess að velja fyrir betra byggingarlagi á fénu. Í grunninn má segja að þetta svona sem við tölum sem kjötmat byggja því að reyna að meta hlutfall eða magn þeirra hluta af skroknum sem eru fyrst og fremst vöðvar og einhver liti fita sem er hægt að selja og er hægt að borða sem afurðin sem við erum að leita. Það eru tvær skammstafanir sem ég sé dálítið í erlendum greinum þetta lean meat yield og saleable meat yield, annars vegar bara magn fiturhreinsaðs kjöts eða söluhæfs kjöts sem er það sem við viljum hámarka. Við höfum þyngdina á skroknum og við viljum að sé sem hæst hlutfall af skroknum sé eitthvað sem er hægt að selja fólki og eitthvað sem er hægt að borða. Það sem er víðast hvað notað er fyrst og fremst tungin og svo eitthvað mat á fitu hlutfallinu. Það er það sem er einna best til þess að gera mest í að meta þetta hlutfall en víða samt bætt við ykkur eins og við gerum með gerðinni ykkur sem á að gefa svolítið meiri upplýsingar þetta og ég velju þá líka lögunina á vöðvunum. Sumstaðar sést ekki mjög mikið í kindakjöti en í öðrum kjöttegundum er líka farið að meta kerfisbundið eitthvað sem á að reyna að spá fyrir hversu gott kjötið er til þess að borða það, ekki bara hversu mikið magn er af því. sem við verum að horfa á þegar við velja aðferðina til að gera þetta, þá
þarf hún að vera nógu fljótvirk til þess að það gangi í sláturlínunni í sláturhúsinu. Þetta vera eins nákvæm og vera nærri því að meta það sem við viljum ná fram með kjötmatinu og hægt er. Stöðuleiki þannig að það sé ekki þannig séu svona metið hlutlægt og sé eins á milli framleiðenda, eins á milli sláturhúsa og síðan þurfa sláturhúsin náttúrulega til kostnaðar við matið eða hvers á sem ber kostnaði. En þá af þessu sem að gerðum eiginlega í fyrra fóru sem sagt Eyþór og ykkur með honum í sláturhúsið á Sauðárkróki fyrsta þessum aðferðina. Hún byggir henni bara á því að mæla hérna lengdin á skrokknum. Út í Noregi eru þau með græju til að gera þetta. Þá stilltur geisli þarna á mælipunktana og kemur sjálfvirkt lengdin frá hæklum að fyrsta brjósthryggjarlið. En það þarf mann til þess að stilla hvar þessi geisli settur. Síðan í áframreikningunum ekki notuð yfirleitt þessi lengbeint heldur eitthvað sem að Norðmennirnir hafa kallað K-faktor, kallað þá K-stuðul á íslensku, sem að þungin deilt með lengd í þriðja veldi. Síðan líka tekið til fituflokks og fallþunga inn í þessari spá fyrir gerðina. Núna það sem að Eyþór var í á Sauðárkróki, það ekki komið með þessa græju til þess að mæla þetta, svo gerðu það bara með málbandi til þess að gera rauninu bara svona fyrstu athugun á því hvernig þetta, hvort að þetta væri eitthvað sem við ættum að skoða nánar. Og við skoðum þarna 1500 skrokka ríflega 3 daga síðastliðið haust. Og síðan fékk ég gögnin úr þessu. Þetta voru svona reyndu að vera með svona eitthvað breytileika í þessum gögnum í þessum skrokkum sem fengu, en þetta nú samt mest svona meðal skrokkar, ekki mjög mikið í auðvitað hæstu fituflokkunum eða lægstu gerðarflokkunum, en samt ykkur breytileiki. Þeir eru samkvæmt mælingunum meðaltali 90 cm langir. Það reyndar í rauninni 8, 10 og 3 ef maður taka mælinguna akkurat eins og Norðmennirnir. Sennilega þarna hækla hjá inni, en það svo sem skiptir ekki máli. En það sem við vildum bara vita hversu vel virkar þessi lengdamæling og annað sem að væri hægt að taka inn í spálíkanni, hversu vel virkar það til þess að spá fyrir umgerðarflokkuninni eða hversu gott samræmi á milli þess sem að hvernig þessi lengdamæling flokkar skrokkana og síðan hvað kjötmatsmaðurinn gerir. Ég prófaði svona aðeins mismunandi líkonarkulega hvað inn í því. Það svo sem breytir ekkert mjög miklu, það þessi K-stuðull skýrir, þetta þungin og þessi K-stuðull skýrir svona rétt 60% af breytileikanum í gerðarflokkuninni. Og ef ég síðan prófaði að skipta gögnunum í rauninni í tvennt, þannig ég notaði meginhlutann af gögnunum til þess að meta stuðlana í líkanum, sem meta hvernig tengslin á milli þessa K-stuðuls og gerðarflokkurinn finna tölu til þess að regna þar á milli, og tók síðan 200 skrokka sem voru eftir og skoðaði hversu þóttist ekki vita hvernig þeir voru gerðarflokkaðir og prófaði að spá því í hvaða flokk þær færu. Og skoðaði síðan hversu góð þessi spá Það eru tölur nokkrar sem að lýsa því hversu vel að gekk. Fylgnin á milli var 0,76. Aðhvarfsstuðlan á milli, þetta tala sem við vill hafa sem næst einum. Ef það langt frá einum, þá bendir það til þess að það sé eitthvað svona kerfisbundin skekkja, en það lítur ágætlega út með það. Og 79% fara í sama gerðarflokk með báðum aðferðum, sem með því sem kjötmatsmaðurinn gerir og síðan því sem að þessi lengdarmæling segir til um. Og það sem ekki sammála svona svolítið í báðar áttir. Hérna því að mynd sem á að, hérna
punktur hver skrokkur. Hérna á X-ásnum eru spáin sem að K-stuðullinn gerði og á Y-ásnum spáin sem kjötmatsmaðurinn gerði. Grænu punktarnir eru þeir sem að þeir eru sammála. Punktalínurnar eru mörkin á flokkunum sem ég set spáin byggt á mælingu og það kemur tala einhvers staðar á bilinu hérna 2 til 14 en síðan maður eru flokkaði þessa flokka. Það sem að svona lítur kannski alveg nógu vel út í þessari mynd er að maður horfir á þarna uppi hægra megin það sem fer í E að kjötmatsmaðurinn setur í þessum hópi einhverja 6 skrokka í E en spáin byggð á lengdamælingurinn er bara 2 en hann eina græna uppi og síðan einn sem að kjötmatsmaðurinn setur í U. Síðan er svipað hérna í O megin, þannig að virðist vera að kjötmatsmaðurinn sé svolítið betri í að eða meira fyrir að nota endana á skalanum. En þetta er eitthvað sem gæti mögulega verið hægt að laga ef maður hefur meiri gögn til þess að þjálfa líkanið og nota þá aðeins flóknara líkan. Og Norðmenn hafa verið með verið dálítið að skoða svipuð atriði á sér sem hefur ekki gengið mjög frábærlega. Þetta er nú eiginlega stolin mynd frá þeim sem hafa verið í sambandi við út í Noregi. Þetta í grunninn, bláu punktarnir eru flokkun á norskum skrokkum og appelsínugulur eru okkar og hérna á X-ásnum er þessi K-stuðull. Það sem ég langaði benda á hérna er að svolítið takmarkandi hjá okkur að vera bara með 5 punkta gerðarflokkunina. Norðmennirnir eru með 14 punkta þannig að hafa betri gögn til þess að nota til þess að prófa og þróa þetta líkan hjá sér. Hitt er að þessar línur eru hérna bara nokkurn veginn samsíða sem bendir til þess að skalinn sé notaður svipað á báðum stöðum nema hann á Íslandi er aðeins neðar sem bendir til þess að Norðmennirnir séu jafnað í aðeins hærri flokki en hérna verður samt aðeins að hafa fyrirvara á því að gæti verið munur á því hvernig akkurat lengdarmælingin er tekin með skilgreining á endapunktunum. En aðalega þetta með 14 punkta skalan sem að ég vildi benda á hérna. Aðeins bara kostirnir við að halda á að nota þetta ef að þetta reynist vel áfram væri náttúrulega fyrst og fremst að það að byggja svona á einhverju mælingu og þá verður það minnkar öll hætta á því að þessi ósamræmi á milli húsa, ósamræmi á milli matsmanna og þess að niðurstöður benda til þess að það sé ágætt samræmi við kjötmatið. Gallin er náttúrulega, hérna erum við í grunninn bara að byggja á 2 mælingum. Við erum að taka þungan tvisvar inn því að þetta er alltaf þungin tekin með í verðlagningunni og hérna kemur hann líka inn í útreikningana á gerðinni og við bætum í rauninni bara einni mælingu við þó að með frekar sniðugum reikniaðferðum sé í rauninni gert eins mikið úr þeirri mælingu og hægt er. Og síðan náttúrulega getur þessi lengdarmæling aldrei séð allt sem að kjötmatsmaður getur verið að sjá og erfiðara til dæmis með að ef það kemur ykkur virkilega flottur skrokkur með ykkur flotta lögun sem að þessi mæling dregur ekki fram. Þannig að ég held að kosturinn með samræmið er augljós en það sem við þurfum síðan af rauninni ef það á að fara út í þetta þá þurfum við að vera vissum að þetta sé virkilega að ná fram þeim breytileika sem við viljum sjá út úr gerðarmatinu. En þess að stendur til að skoða þetta betur og ég held að stendur til að reyna að prófa að setja upp svona tæknibúna sem getur gert þetta sjálfvirkt í allavega 1 jafnvel 2 húsum í haust og til þess að fá svolítið betri gögn þá verður farið í að láta yfirkjötmatsmann skoða hluta af skrokkunum og jafnvel inn er á 14 punkta skala til þess að fá nákvæmari gögn til að vinna með og taka ykkur að skrokka í úrbeiningu og mæla alvöru hvort að þetta er í rauninni að ná fram því sem við viljum sjá hvernig þetta mat versus mat kjötmatsmannsins er í að spá í rauninni fyrir hlutfall kjöts sem er hægt að selja og beina í skrokkunum. Meira hef ég ekki að segja þetta. Takk.
Takk fyrir þetta, Jón Hjalti. Nú okkur ölið til vandi og höndum. Það nefnilega búið að sprengja skráninguna og það þýðir að matnum seinkar aðeins því það þarf að bæta í súpuna. Svo að það verður hér aðeins riðlun á dagskráni. En ég ætla nú kannski að byrja á því að við tökum svona 5 mínútur núna ef að það eru einhverja spurningar til þeirra sem hafa verið að flytja erindi í morgun. Þá færið núna og það að sjálfsögðu Sigurbjörn Árni. Já, þakka fyrir, ég heiti Sigurbjörn Árni. Þetta nú það sem þú varst að tala Jón Hjalti, að sko í dag erum við að flokka kjöt í 5 flokka. Svo þú lendir bara annarkvort eða í flokki meðan K-stuðullin continuous skali, þannig að til dæmis allt sem fer í R frá 6,5 og upp í 9,5 og þar lendir lömb sem eru við það að detta í U og við það að detta í O. Og vissulega meta matsmennir fleiri í E en þessi lömbur mjög nálagt E. Þau sem sagt þannig að ég að velta fyrir mér sko þessi, þó að þungi náttúrulega tvisvar inni sem galli en sem sagt ekki möguleiki að sleppa þessari 5 punkta flokkun og vera bara með K-stuðul, vera ekkert að breyta þessu eða bara með tölustuðul frá 2 og upp í 14 og vera ekkert að breyta sem sagt þessu í tölustafina Europe og fá svo bara greitt samkvæmt því, þannig ég fæ meira fyrir lamb sem í R með 9,4 heldur en lamb sem 6,8 og greiðslan sé þó einhvers konar línulegum skala. Meina væri það ekki einfaldari leið í staðan fyrir að taka línulegan skala og breyta honum í 5 flokka og fá svo greitt eftir því? Já, þetta tala hérna Það sennilega einfaldast. Jú, það verður náttúrulega sjálfsagt mál að allavega bændur fái spána beint og að það verði og það er bara spurningum fyrir kjötmatið yfir kjötmatið að viðurkenna hvað það vill viðurkenna náttúrulega sjálfsagt að viðurkenna það á 14 punkta skala og jafnvel þá að geta bara notað þetta línulega beint og þannig að það alveg rétt að þetta væri náttúrulega mjög heimskulegt að vera síðan að svissa þessu yfir á 5 punkta skala. Þó má svo benda á að það í rauninni í fitumatinu núna svolítið svona í gangi því að það byggir mjög mikið á mælingu á síðufittu sem síðan varpað yfir á 6 punkta skala en þetta alveg rétt og vissulega kostur við þessa aðferð. Takk fyrir þetta. Einhverjar fleiri spurningar? Eru þið alveg að sofna? Kaffi. Gjör svo vel. Ég var bara með fornspurningu með þetta sem þeir að taka kjötmatið þarna í norsku rannsókninni og ég bara forvitin, voru þeir að skoða einhverjar aðferðir til að meta fituna líka sem voru bara ekki komnar eða virkuðu ekki eða voru þeir bara að skoða kjötmatið? Ég heldur hafi ekki reynd með fituna. Eyþór kannski veitir það betur, hann meira búin að vera í sambandi við þá. Nei, ég held að sé ekki eftir því sem ég veit komið neitt hjá þeim planum það sko en ég get allavega bætt við að það eru 2 afurðastöðvar allavega orðnar mjög áhugasamar að setja þetta upp og var einmitt maður hér á dögunum frá Noregi að skoða aðstæður í húsum og þannig að ég held að sé allar líkur á því að þetta muni ganga eftir að það verði hægt að prófa þetta í haust. Pláss fyrir eina spurningu í viðbót. Hún hérna. Það stóð að biðja Já, kannski Jón Viðar aðeins, ég var nú að því að koma á þessu kjötmati hér í landinu á sín tíma. Það náttúrulega samfelldu skali örugglega æskilegri vegna þess að erfðirnar eru örugglega þannig.
En það sem fyrst og síðan skiptir máli það hvað hefur mesta fylgni við raunverulegt kjötmat í skrokknum. Því það það sem á að auka. Það alveg rétt. Hvernig þetta á? Þú bregðast við þessu? Nei, þetta bara alveg rétt að það er það sem við vonumst til þess að fá eitthvað mat á í haust. Reyndar getum ekki farið mjög umfangsmikla úrbæningu en vonandi nóg til þess að geta álitað eitthvað að þetta sé að minnstakosti ekki verra heldur en matið sem við höfum í dag. Ég skal bjóða hann skrokka til úrbeiðingar. Takk að einu örstutta. Einu örstutta. Já. Góðan daginn. Já, akkurat. Góðan daginn. Eyrún heiti ég og ég er með spurningu til Eyþórs í sambandi við hvatastyrkina. Það vísi fór hann ekkert djúpt í þessa hvatastyrki í fyrirlestrinum en það er hægt að fara inn á heimasíðu RML og kynna sér þá sem að ég var búin að skoða aðeins. Það var ein spurning sem kom upp hjá mér. Nú er búið að opna dálítið á verslun á Lífja á milli bæja og reiknað, reiknað ásetningshlutfall. Ég hef spurning sölu lömb hvar þau reiknast. Ef ég sel 50 gimbrar, reiknast þær sem ásetningur á mig og fæ ég styrk niðurgreiðslu á þær í arðgerðargreiningum eða þarf ég bara að selja þær dýrara? góð spurning. Já, takk fyrir að gefa mig færi á að klára erindið. Ég hafði annarlega sambandi við Ástu sko að vera fundarstjóri en mér líður eins og held ég ræningjunum í Kardamóbænum. En varðandi hvatastyrkina, já það þetta virkar þannig að það sett þak sem miðast við ásetningin á þínu búi. Þannig að ef að þú selur frá því gripi þá þeir ásetningur á öðru búi og virka fyrir þann bónda. Ef þetta fer þannig að nánast allir ætla að kaupa sér gripi og það bara sölubú sem að greina, þá mun potturinn færast þangað því að þetta bara pottur á peningum og þakkið sett til þess að annars vegar að tryggja allavega einhvern fyrirsjáanleika í verðið á þessu og til þess líka að hvetja til markvissrar sýnatöku. Við viljum ekki að sé verið að taka úr miklu fleiri lömbum heldur en þarf. En ef að hann gengur ekki út þá hækka þessi þök. Þannig að ef að en jú, þú verður að leggja eitthvað ón á lambið vantarlega til að fyrir greiningunni. Takk fyrir þetta. Mér finnst þið verið að vera svo dauf. Ég ætla að bjóða ykkur að standa þess á fætur. Gjörðu svo vel. Og við ætlum að teygja okkur og standa á tám, lyfta okkur á tær og teygja okkur og á hælinn og tærnar til skiptis svona og hristum okkur aðeins svona, var þetta ekki gott? Já. Heyrðu, þá ætlum við að taka eitt erindi viðbót fyrir matinn og það hann Eyjólfur Kristinn sem ætlar að ræða hérna mögru árin. Gjörðu svo vel. Hvað, hljópa hann í burtu? Nei. Hljópa í kaffinu á þess að tegja. Já, þú ert náttúrulega svo vel teygður að... Það er hálsmenn hjá. Gjörðu svo vel, hálsmenn. Þegar ég byrja að tala það voru pottitt komin matur þegar ég er búinn. Þú voru bara vakandi fyrir rauðarspjöldinu? Já, allar. Það var það hátíðspjöld. Þessi fyrir alltaf beint í rauðarspjöld. Já, ég fyrir beint í rauðarspjöldi.
Soddan. Ég má byrja? Já, mögru árin, þetta nafnið nú svona spurning hvað þetta búið að ganga undir ýmsum nöfnum. Lengi byrja fyrstu gerð og svo framvegis. En þetta sem sagt, já, gamals aldrei datt mér í huga að fara í mastersnám. Þetta sem sagt mastersverkefni mitt. Og það loksins að komast á koppinn. Soddan. Og þetta var smá svona með aðdraganda að því að ég búinn að vinna á hesti í nokkur ár og búinn að fylgjast með gagnasafninni þar. Og hún hefur verið alltaf bara samfelldir space eða hvað takkir það? Ég lendi líka vandræði með fjárvís. Ég var nú bara á þessu. Já, bara á músinni. Hvað ertu svona gaman? Já. Já, gagnasafninu og hesti er búin að vera alltaf samfellt í 10 ára og ég er farin að telja 10 sjálfur þar líka. Þannig að þegar við fylgjum svona ég og gagnasafninu, þá fer maður að skoða og fylgjast með þessum tölum og spá og speglur í einhver verkefni og svo framvegis. Við erum náttúrulega að fylgjast með þessum venjulegu tölum eins og eru allstaðar gert, það er að segja fallþunga, frjósemi og svo framvegis, en að þar að auki erum við með fæðingarþunga allra lamba, við vigtum öll lömb við fjallrekstur, við vigtum og ómælum nánast öll lömb að hausti, við vigtum og holdastigum ærnar 6 sinnum yfir veturinn, cirka 5 vikna fresti. Þannig að þessi gagnasöfnun svolítið öðruvísi heldur en svona venjulegu búi og gera verkum við getum fylgst með alls konar og reiknað út áhrif hins á þetta og hitt og svo framvegis. Nú, 2014-15, þetta er ártal sem þið kannski tengi svona sumhver við árangur í sauðfjárrækt og árangur í að fóðra skepnunar okkar. Það var misgott eftir bæjun. Sumarið 2014 var allavega í Borgarfirði blautt, hlýtt reyndar, en samt sem áður voru tölurnar fyrir 2014 slakar hjá okkur á hesti og veturinn sem fylgdu eftir var eiginlega verri. Þannig að það var alls konar sem maður kom upp í hugan. Hvað er að gera við þessar tölur? Hvernig getum við fylgst með? Og þannig að ég fekk að hugmynd að tékka þessu áhrif lélegs veturs á árganga eða árganga og skoða þá sérstaklega þessa árganga sem voru þá ungir á þessum tíma, sem sagt árgangurinn 2013 og árgangurinn 2014. Þetta er yfirleitt reiknað út á framleiðsluár, af því framleiðsluár það sem talið skipta meiri máli heldur en hvenær kindin er fædd. En það kemur þá bara í ljós aðeins hjá mér. Hérna á eftir. Við ætlum að skoða árgangana út frá fæðingarþunga, vaxtarhraða, endingu og frjósemi. Og skoðum áhrif ýmissa breyta á fæðingarþunga og vaxtarhraða og eins og ég sagði, mastersverkefni mitt, styrta fagráði. Ok, koma frábæra myndi fyrir ykkur sem áttalega í salnum, allt sett neðst á skjáinn. Ég sem kennari með allt orðið svolítið uppi, þannig að allir skjáir sem ég með á Hvanneyri uppi. Núna lendi ég því að það er bara niður og því sjá ekki neitt. Allt í lagi. Ok, en þeir heyra inni, ég reyni að útskýra. 2010, fallþungi bláa talan, allt í góðu, svo hann bara hægt rúlega niður, 2013 kominn í 15,5 kíló og tekur svo dífu niður í bara 14,1 2014. Ég sagði ekki gott ár, slakt ár, lélegt ár. Frjósemin tekur þessa svona hægu dífu líka, en hún heldur áfram líka einu ári lengur, 2015, slök eðlilega. Gemlingarnir lambalát,
hérna, sér maður munin á fættum og hérna á boringemling og vetrarfóðraðan. Þannig að þetta var svona grunnurinn að þessu, hvað hefur að gera, hvernig hefur að hafa þetta. Smá upplýsingar gimbrarnar, þetta er rosalega smátt, ég áfram því ég sjáu ekkert aftast, en ég segi ykkur kannski frá helstu tölunum. Grunninn séð, við setjum á gimbur á hausti, hún er 40 kg ish, við viljum hún sé orðin 60 kg ish í apríl, það er að segja, hún þyngist cirka 20 kg. Þið sjáu hérna framleiðslari sem þetta er 2010 hérna, þetta er sett gimbrar fæddar 2009. Vetrarþyngingin 18 kg, 16 kg, 20 kg, 9,3 kg. 2014 árgangurinn. Nota bene 9,3 kg frá október fram í apríl. Apríl er fóstur, fylgja, legvatn, 5-6 kg, þroskin er svona 3 kg. Það gerðist ekki raskat. Sorry. Forðan minn, en það er allt í lagi, það er bara svo leiðis. Hvað áhrif hefur þetta á æviferilinn? Hvað áhrif hefur þetta á frjósemi, mjólkurlægni og svo framvegis? Að þroskin var lélegur. Skoðum það, þannig að það var það sem ég er að hugsa. Ærnar svipað, hérna sjáum við í rauninni bara þróun frá hausti til vors, fullorðnar ær og ær á öðrum vetri þennan veturinn og hérna í samanburði síðustu 5. Það er að segja þessar sem eru hérna þétt saman, það eru þær sem eru bara 2020 til 2024 hérna framleiðsluárin og svo hérna 2015 framleiðsluári hérna fyrir neðan. Þær voru bara léttar og þær þyngdust minna. Fullorðnarnar, holdastigin voru slakari. Ær á öðrum vetri, þær voru léttari og þyngdust minna, holdastigin voru örlítið slakari. Ok, hvað áhrif hefur þetta? Þá kemur upp svona tölfræði og alls konar frábær glæra. Við notuðum gögn frá hesti frá árunum 2007 til 2022. Þannig að þarna erum við að taka árganga svolítið fyrir áður en þetta gerðist og eftir að þetta gerðist. Með þessum árgöngum sem að lenda í þessum árum. Upplýsingar 10.201 lamb og mæður þeirra. Og þá er ég að tala þetta, fæðingarþungi og þungi mæðra, foldastig og svo framvegis. Og við rennum þessu ekki tölfræðiforrit, fervigagreiningu, blandað módel, þar sem að við höfum svona fína formúlu, þar sem að heildar meðaltal fæðingarþunga sem dæmi, ég reikna þetta fyrir fæðingarþunga og vöxt fram að fjallrestri, vöxt eftir fjallrestur og heildar vöxt til hausts. Og þar eru bara first thrif, það er að segja, ég reiknaði út frá fæðingarári, aldur ærinnar, kynlamba, burðlamba og svo aðhvarf út á janúarþunga og þungabreytingu og holdastígi og svo framvegis. Þannig að þetta eru leiðréttingar og tölur sem við fáum út. Nú, svo komum við fullt af tölum og nú ætla ég að sýna ykkur svolítið af því. Hvaða áhrif hafði þetta áhrif og í hvaða átt? Fæðingarþungi í kílóum, fæðingarþungi lambundan án fæddum 2012 er lægstur. Þið sem sjáu við þetta og það er hérna litlar tölur A, B, C og D kannski og einhvað, stundum 2. A þýðir það er lægsta talan og B þýðir að sú tala er marktæk breyting frá A-tölunni og svo framvegis. A, B, þá er talan, hún er líklega á milli A og B, ekki marktæk frá A og ekki marktæk frá B. Þannig að þessi hérna tala A, hún er marktæk frá næstu tölu fyrir neðan sem er B, en ekki marktæk hérna næstu þar fyrir neðan sem er A, B, og svo videre. Þannig að við getum sagt að fæðingarþungi undan lamba undan áfættu 2012 er minnstur, eða lægstur, eða hvað við kalla það. 2 vetra ær ber léttustu lömbunum og svo 3 vetra ær, en svo 4, 5 og 6 plus eru ekki margtagnir munur á því. Hvað er ég að gera með þessa gulu liti? Jú,
þessi tafla náttúrulega hægt að skoða líka sem framleiðsluár með því að flippa henni. Þannig að skálínan upp framleiðsluár. Þannig að þetta þá framleiðsluárið hérna 2014, þar sé 2012 plus 2 og 2013 plus 2 þá 2015. Og þá sjáum við kannski hérna A-töluna, lægsti fæðingarþungi á tvæfellunum 2015, lægsti fæðingarþungi fyrir 3 vetra 2015, 4 vetra 2000, þannig að þarna sjáum við strax framleiðsluárið líklega að skipta miklu meira máli heldur fæðingarár ána. Ok, fylgjumst með þessum gulu línum áfram. Hvernig mjólkaætnar, vöxtur frá fæðingu til fjalllesturs? Já, ég glemdi kannski einu hérna. Kannski no shit Sherlock eins og þeir segja. Burður og kyn lamba hefur meiri áhrif heldur en ærnar sjálfar, þar að segja 4 lífbyggarnir léttastir, 3 lífbyggarnir aðeins þyngri og svo framvegis og hrútar þyngri en gimbrar. Þetta rekur sig eiginlega alltaf í gegn. Vöxtur lamba 2008 árgangurinn skila minnstum vexti lamba og lömb hjá 3 og 4 vetra ámvaxa hraðast, meðan að við getum ekkert sagt, jú, 2 vetra minnstur, en svo svona minni breytileiki svona þar á milli. En þetta aftur, við sjáum A og B tölur meira hérna í 2014 og 15 framleiðsluárinu og eðlilega það miðað við bara fallið sem við sáum í fallþunganum á fyrstu myndaglærunni. Kyn og gengur áhrif hefur mikil áhrif. Þeir sem ganga undir eilibyggur og tvílibyggar og eða hrútar og gimbrar. Það áfram eðlilegt og munurinn kannski á hérna sko. Hérna reiknum við þetta allt bara á mæðurnar. Hérna reiknum við í vextinum, þá þetta allt reiknað á hvað við kalla mjólkurmæður. Það er að hvar lambi gengur undir. Af því að móðurinn hefur náttúrulega áhrif á fæðingarþungan, en síðan það bara hvaðan kemur mjólkin sem áhrif á vöxtin. Þannig að þetta reiknað á mjólkurmóður, sem ég veit ekki hvort það sé til, það orð. Ok, áfram höldum við fram á haustið frá fjallistri og þá kemur í ljós að 2011 og 12 árgangurinn að skila minnstum vexti seinni part sumars, en 2014 mest, sem ég ætlaði að reyna láta koma í ljós að þetta væri allt ómögulegt. En hann að skila mestum vexti að meðaltali. Tvævillur, aðeins hægari vöxtur, minni vöxtur og svo framvegis. Þarna kemur aðeins reyndar munur á að seinni hluta sumars, þar greinilega 2014 áberandi verr heldur en 2015. 2015 var slæmur vetur, en í rauninni allavega í Borgarfirði þannig séð gott sumar seinni hlutan. Það var kalt vor, en það spratt lengi fram eftir. Og það skila sér þá strax í að það með hærri töluður en A eða A, B eða bókstaf. Þannig að framleiðsluárið hefur mikil áhrif. Og þá þetta svolítið einhvers konar summa af vextinum, það er að heildarvöxtur frá fæðingu til fjallresturs. Og þar kemur þá í ljós að elstu og yngstu ærnar að skila aðeins minna, þannig að það í blóma lífsins 3, 4 og 5 vetra. Þar skila þeir tekjónum okkar, ef morða þannig. Og 2011 þar með A-ið. Þegar ég hleypa hérna alltaf, það bara kennsluhættinni mínir búin að vera svo lengi fastir einhvern veginn að ég get ekki verið kyrr sko. En það kemur kannski líka, já, bæði kennsluhættinir og bara hvernig ég En það kemur líka 2014, það heildarvöxturinn langminnstur, það bara eðlilegt með 14,1 kg fallþunga með meðaltalið kringu 16, þannig að eðlilegt að þetta sé bara alltaf minnst. Ok, og þá getum við sagt, til hvers að skoða þetta, það kom ekkert út úr þessu, þetta bara bull hjá þér, getið spurt mig kannski, eða ég sjálfa mig. Af því að
En ok, þá getum við sagt sem svo að það er rétt að maður græðir ekkert mikið á að skoða fæðingarárið. Framleiðsluárið hefur miklu meira áhrif í þessu, í vextinum, í fæðingarþunganum. Það er að segja. Og ok, hvernig getur þú haldið áfram? Getið fengið einhvað út úr þessu? Ég gafst ekki upp, ég er þrjóskur. Þannig að ég hélt áfram og þá fór ég að skoða endinguna og frjósemina. Hefur þetta einhver áhrif á það? Þar er ég reyndar ekki með tölfræði útreikninga. Heldur ég fór bara í skýrsluhaldi á hesti og tíndi allt út, hverja drápust og reiknaði allt út á 100. Það er að segja eins og ég hefði byrjað með 100 kindur í ásettar hverju einasta ári og svo bara fækkaði þeim hlutfallslega eftir því hvað var slátrað. Þannig að fyrstu 6 árin, fyrstu 6 veturna eru hér uppi. 2005 til 2016. Ok, þetta er erfitt kannski að skoða þetta nákvæmlega svona, ok, hvað gerist, hvernig fækkaði þeim. Og þetta kemur kannski ekkert endilega vel í ljós hérna strax fyrir en ég finnir að tengja þetta saman með frjóseminu og þá fjölda lamba sem það skila. En þetta er svona grunntabla til sem ég nota í það. Maður getur reynt að rekja sig og sjá hérna er eitthvað stórt bil frá eðlilegu afföllum. Það er að segja 2013 þegar komin inn á 3. vetur. Það er að segja haustið 2015 greinilega var tekið mikið til í þessum árgangi. Út af kannski hvernig þær voru vetur 2014 og 2015. Það sem gerist líka á hesti var að það var skipt bústjóra 2015. Það er að segja eftir þetta ár 2013, 14, 15 þá kannski innan gæslepa, ég veit ekki hvað að segja fengum við nóg eða hvað við kalla það. En það kom bara nýjir rekstraraðilar að búinu 2015, Helgi og Snædís og þau náttúrulega bara tóku til og gerðu mikla lyftistöng og bara gjörbreytti svo öllu á 3 árum. Þannig að því ber að þakka. Þannig að það er kannski líka í og með að þegar þau koma inn þá kannski taka bara meira til og þurft að gera. En allt í lagi. Þetta er svona tabla sem ég nota bara fyrir gegnum hvernig afföllin eru. Og svo kemur inn frjósemi og hverju ári fyrir hvernig einasta árgang. Og þannig tek ég inn bara þessan árgangatur hérna. Ok, það er ekkert endilega mikið frá brugði nema 2 vetraðar eru þær lágar. 3 vetraðar 2014 árgangurinn svolítið lágur. En hérna er hann bara í góðum gír. Svo dettur hann niður hérna og hérna er hann í mjög góðum gír. Segi ég hérna og því sem eru að hlusta sjáu ekki að því ég var að benda eitthvað. Allt í lagi. En það er ekki hægt að gera öllum til geðs alltaf. Maður verður bara að fá stundum benefit fyrir að mæta og stundum benefit að vera að hlusta. Hvað er mikið eftir? Já, flott. Já, fæum bara kaffi svo brúlið. En, já, þeir ásakað, mér finnst þetta bara svo gaman. Ég fer bara í einhver trans þegar ég fer upp á svið eða í kennslustund og svona. Að mér finnst bara ógeðslega gaman að tala það sem mér finnst gaman að vinna með. Og, já. 2007 árgangurinn að meðaltalið 1,99, meðaltalið án gemlinga. Því gemlingsárið er svo breytilegt og það hefur kannski mikil áhrif og auðvitað þurfum við að hafa það með og hafa það í hug hvað það skiptir miklu máli að fá fjölda lamba eftir gemlinga. En leið að því við getum lent í lambaláti og eða einhverju óútskýrðu, auðvitað má líka segja alls konar er óútskýrt, en í gemlingsárunni hefur það svo mikil áhrif þessi óútskýrðu afföll sem er í lambaláti til dæmis 2009 og 2016. Þannig að ég tók það út og reiknaði þetta bara á fullorðinsárin. Ok, þegar ég setja þetta saman, fjöldi, týndi ég músinni hérna, sett afföllin og frjósemina, að þá fær maður út fjölda lamba sem er fædd, þannig að eins og hérna 1,03 frjósemi hjá 2005 árganginu sem gemstar og alltaf reiknaði þetta á 100 ær, þannig að þá gáðu þau okkur 103 lömb fyrsta árið, þessar 112 og bla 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 áfram. Það eru fædd lömb, en þau skila engu í kassan lömbi sem fæðast, nema þau sem koma heim. Þannig að ég reiknaði þetta út á lömb til nytja.
og lömb til nýtja á eftirlifandi ær með 100 ær í upphafi eru þarna í þessari töflu fyrir aftan. Og þá sjáum við náttúrulega svolítið mun endingu og frjósemi. Og þannig eru niðurstöðunar sem ég var að leita að, ef maður var það þannig. Hversu, hvað ég segja, mikil áhrif hefur það á rekstur sauðfjárbúa að vanti 100 og einhver lömb. Það er slatti. Besti árgangurinn 2007 með 579 lömb til nýtja, 2 ára eldri, burt sér frá gennisárinu. Meðan að 2013 og 14 árgangurinn með 449 lömb og 463. Það munar svolítið 100 lömb. Og þó að frjósemin sé 208 og hjá 2014 árgangunum 6 vetra, þá voru bara svo fáar eftir að þær eru að skila samt færri lömbum. Þannig að það er munurinn. Akkur, þegar maður fyrir að hugsa á sér hérna 208, akkur ekki tala þá hærri heldur en 50. Það er að því að ærnar voru orðnar svo fáar að því að þær lifðu ekki eins lengi. Þannig að samspil endingar og frjósemi skiptir svo miklu máli þarna. Þannig að þarna kemur þetta inn og þarna þurfum við að pæla í því af hverju þurfum að hugsa skepnur okkar þannig að það endist. Meðan ég var bara komin hingað þá hugsaði ég bara, ok, það skiptir engum máli hvernig við förum með kindurnar okkar. Það er mjólka bara ef árið er gott. Þannig að ég þarf ekkert að hugsa skepnurnar mínar. Það er bara mjólka ef árið er gott. Alveg fram að þessari glæru var það svolítið þannig. En ég ætla ekki að segja kannski sem betur fer, en samt, sem betur fer þar maður fekk ég þá niðurstöðu að það þarf að hugsa vel má ekki lenda í óhöppum sem við lendum alltaf í óútskýrðum og við getum ekki ráðið við. Þannig að þetta er ekki þannig að ég segja bara ok, við verðum öll að vera góðir bændur og þið sem eruð ekki, þá við getum ekkert endilega ráðið því hvort við séum góðir bændur eða ekki góðir bændur með árferði og svo framvís. Við reynum að bregðast við eins og við getum, en við sjáum þarna svart á hvítu hvaða áhrif alls konar getur haft. Og þetta hjálpatæki við það að reyna að átta okkur á því bara ok, hvað get ég bætt, hvað get ég lagað, hvernig get ég hugsað bústjórnina mína þannig ég fái tölur eins og 2007 en ekki 2013-14. Sumt getum að ráði við og annað alls ekki. Og eins og því, það er náttúrulega bara hluti að þessu, alls konar bara, rugl sem getur verið í gangi í sauðburði og eða vori eða haustið og svo framvegis og heiskap og rigning og þannig að það er allt sem getur gerst til þess að reyna að láta okkur klúðra hlutunum, en við getum líka brugðist við alls konar og við erum ótrúlega flinkir því. Eða þið. Ég er bara svona tölvan og kjafturinn eins og ég segja oft. Það er aðri sem vinna verkin. En allavega tekið þetta saman smávegis bara hérna. Framleiðsluárið hefur meiri áhrif upp á hver þunglömbin er í fæðingu og vöxtinn, og burður og kyn hefur áhrif á fæðingaþunga, kyn og gengur undir hefur áhrif á vöxt, aldur áa hefur áhrif á fæðingaþunga, 2 vetra vegna sléttustu lömbin, aldur áa hefur líka áhrif á vöxtinn, þar sem er mismunandi eftir tímabilum hvaða aldur hefur hvaða áhrif, en aðalmunurinn kemur þegar samspil frjósemi og endingar kemur, þar er fjöldi lamba sem skiptir máli. Og auðvitað skiptir síðan fjöldi lamba í samspil frjósemi og endingu og svo fallþungin. Þegar við náum svo öllu saman, góðri endingu, góðri frjósemi og miklum fallþunga, þá erum við miklu líklegri þess að vera grænni grein ef að afurðastöðin borgar svo vel líka. Þá verður þetta allt orðið alveg í blóma. Og svo náttúrulega, ég er búinn að hugsa þetta og náttúrulega svolítið í gær og fyrir þetta svona hvað ég ætlaði að segja og hvað ég ætlaði ekki að segja. Og ég man vilt oft kannski eftir því sem ég ætlaði ekki að segja og segi það En það til dæmis þetta að ég fór að hugsa þetta bara skrollaði Facebooku eitthvað eins og einhverju gerist, og þá sá ég og rakk augun í verkefnið bændageð, og þetta er alltaf líka, hugsaði ég bara ok, þetta hefur líka áhrif á það, bara hvernig líður okkur og hvað getum við gert, hvað áföll erum við að lenda í. Og þetta er alltaf, þó að þetta verkefni hafi ekkert með það að segja, þá bara hugsaði ég líka, þetta tengir svo sterkt þessu,
að við þurfum að geta að tala saman og við þurfum að fá hjálp hvert við annað það hvernig við getum bætt lífið okkar og verið hjálpast að en grundvallaratriðið það að við fáum vissuna það hvernig við fáum borgað og hvað við fáum borgað og að sé þokkalega vel gert. Og svo óviss allt of lengi og allt of í lauslofti. En ég ætlaði ekki að segja þetta en ég sagði það samt. Herri, nú þetta búinn. Heldur þú búinn? Já. Takk fyrir þetta. Herri, við höfum tíma fyrir spurningar. Þetta var bara það kærlega fyrir þennan fyrirlestur. Nú kannski, það kannski fyrsta áður en við byrjum við spurningunum að nú orðin nokkur ár síðan að 2014-15 var og þú sagði þið sem munið kannski eftir því, eða ekki alveg víst að allir muni nákvæmlega eftir því hvernig ástandi var í Borgarfirði akkurat þetta sumar. Af hverju var þessi vetur svona vondur, ef ég geti? Í grunninn allavega nei. Það sem ég hugsa alltaf bara á hesti allavega, byrja fyrir okkur, það var bara léleg hey. Sett hegin voru bara drullu léleg. Það var þannig, ef ég svona rifja upp sumar eins og ég upplifði það var hlýtt og það grænkaði vel og þetta var geggjað fínt í maí og þetta var geggjað fínt í byrjun júní og það var bara komið slægja svona 8. og 9. júní. Hljómar mjög kunnulega. Og við slóum og ég var svona sem hliðar sjálfið mitt var kúabóndið þarna á þessum tíma og við slóum 8. og 9. eða 7. og 8. júní slóum einhver nokkur stykki og við seldum það beint að því það var náttúrulega fullt af grasi á leiðinni. Við seldum það bara beint að túninu og eftir það fengum við ekki mjög gott hey í kýrnar heldur. Þetta var eina grasi sem var almennilegt sko. En það var svo mikið góðu hey á leiðinni að við seldum það bara strax að því menn voru heylitlir einhverjir. Við seldum bara ok, við getum fengið hjá okkur. Við seldum það og svo bara fengum við ekkert gott hey. Að því svo rigndi eftir 11. júní til, ég veit ekki hvað, bara lok júní eða byrjun júlí. Og það spratt úr sér allt bara held ég svona 17. júní, það var allt sprottið úr sér. Þannig að hegin voru bara ónýtt í Borgarfirði allavega. Ég ætla ekki að segja fyrir alla því ég veit ekki hvernig aðstæður voru. Og já, þannig að það var grunnatriðin fannst mér. Svo náttúrulega vigtum við og holdastuðum ærnar, eins og segja, annað 6 sinnum yfir veturinn. Og í desember 2014 þá sagði ég bara, heyrðu, við erum með stórt guldspjald hérna og mögulega appelsínuguld, það er ekkert að frétta í fengieldinu. Svo í janúar þá sagði ég, þetta er bara rauðarspjaldi, það eru eiginlega búin léttast í fengieldinu eða sett í fengitímanum og við þurfum að fá, og ég er búin að, ég segi alltaf það sem ég á ekki að segja. Ég hringdi og ég var búin að bara, heyrðu, ég er búin að fá hérna 200 stórbagga sem einhver var búin að heyja á 8 há, getum við ekki bara reddað þessu einhvern veginn þannig og það var bara ekki til peningur og þannig að bara nei. Þá bara krassaði ég svolítið og þess vegna blendaði þessu aðeins í sambandi við bændakið og annað. Ég gat sagt, herru, ég er bara hættur að farin ef þetta gengur ekki svona. Bara gengur ekki. Og þá var skipt fólk í brúnni. Það er það sem ég get en ekki þið. Ekki beint. Jú, þið getur alltaf hætt, en það er ekki það fyrsta sem þið hugsið. Við bara ætlum að lifa, við ætlum að halda áfram, við þurfum að bytta á jaxlinn, en ég gat gert svona. Þannig að þetta var easy fyrir mig, sko. En þetta hafði áhrif, þetta er hundleiðilegt. En það sem gerist þá alltaf eftir var frábært. Þegar Helgi og Snædís kom og það bara alveg svingaði upp á því. Þannig að það var geggjað. En þið voru strax í desember farin að sjá hvað þið gætu gert? Já, ég sá þetta strax í desember, það var bara eitthvað að og í janúar var bara stórt rautt spjald, sko. Og ég skráði einmitt ekki lambaláta á gimbrarnar hérna 2014-15. Ég skráði bara ekki haldið. Allar þær sem voru geldar skráði ég, við settum hrúdýrin allar gimbrarnar, en það var samt einhvað, 0,eitthvað lamba á gemling. Ég skráði bara ekki haldið, til þessi rauninni að fá ekki kannski einhverja villu í mögulega, annarkvort bjó ég til villuna eða komið veg fyrir villuna á hrúta sem annarkvort voru sæðingarúta frá okkur eða sæðingarúta sem við notuðum að því að það er mistu fangið, að heldu ekki eða eitthvað. Já. Eða voru ekki tilbúnar. Út af þeir fengu 0, já, ég vildi ekki skrifa 0 geldar, ég sagði bara ekki haldið. Já. Af því að það voru svo margar. Það er spurning hér. Já, ég heiti Charlotte, dýralæknir á Keldum og áður lektor á Landbúnaðarháskólanum, þannig ég man þetta haust 2015 á hesti. Ég er rosalega glöð, Eyvi, að þú sért að gera þetta, af því við höfum talað svo oft að gera eitthvað við þessar tölur. Þetta er mjög áhugavert. Ég er mjög glöð að sjá líka að þú tókst tillit til þess að það var skorið hressilega niður.
Ég var svona framan af að bíða eftir því að það kæmi í klærunum þínum, af því það hefur náttúrulega áhrif að einhverjar ær hefðu ekki meikað þessar tölur ef þær hefðu fengið að halda sér. Hins vegar er líka mjög áhugavert að ég lá svolítið yfir greinum Den Hongerwinter í Hollandi í síðari heimsstyrjöld, þar sem að fólk varð fyrir mjög miklu hungri, af því flutningaleiðir voru skipalestir sem voru sprengdar og fólk fékk ekki mat, og það hafa verið gerðar rosalega margar áhugaverðar stúdíur á því, af því að til dæmis frjósemi fólks og endingu, það er að segja lífslíkum, og mér sýnist kannski ekki að það sama komið fram þarna, að til dæmis það þegar gimbrar fóstur í móðurkviði, þá í rauninni hennar eggjastokkar að þroskast, hennar eggfrumur að vera til, ef að það gerist ekki eðlilega, að það hefur það áhrif miklu lengra fram í framtíðinu heldur maður kannski fyrst heldur. Þannig að það virðist í rauninni ekki verið að gerast. Nei, 2015 árgangurinn allavega og 14, hann alveg bara... Já, einmitt, ég var að horfa á það, sko. Já. Hann var alveg ágætur, aðeins dapur reyndar 4 vetrar. Já, eins og gengur. Já. En þetta var svona það sem það þurfti náttúrulega líða líka þessi ár þangað til núna til að sjá í rauninni hvað þetta hefur. Já, við gátum ekki gert þetta 2016-17, nei, þá átti bara... Nei, við veitum hvernig það var líka. Já, þannig að bara alls konar. Næsta spurning, Sigurbjörn. Já, sæl þakkaði fyrir. Ég heiti Sigurbjörn Árni. Þú varst þarna með gögn haustþunga líka sem þú skautaðir yfir. Semst hvenær þeim var slátrað. Getur þú aðeins kíkt á það? Hvað sagðirðu, haust? Þú varst þarna með gögn haust, þetta haustviktin. Það voru nokkra glærur það sem skipti máli hvernig þið komið til viktunar. Já, alveg. Eitt það sem slátrað fyrst væntanlega. Sko, já. Talandi að fara í eitthvað svona trans eða eitthvað, ég veit ekki, þegar maður byrjar að halda fyrirlestur, að hvenær lambi kemur til vigtunar skiptir máli, já. 1 þýðir að lambi kemur heim í lok ágúst og vigtað þá. 2 þýðir að lambi kemur heim við fjallrekstur og vigtað í 15. september cirka. Og 3 að lambi kemur seint heim og vigtað bara í fyrsta skipti í 10. október. Þar. Og það hefur bara, það minni vöxtur á lambinu sem hefur lengri tíma til að vaxa þannig, per dag. Það getur verið að sé þyngra en það náttúrulega minni vöxtur per dag. Ja, sölnar á hausti. Það sölnar á hausti. Og þetta með fyrstu vigtun, þetta ekki með eftir kannski, lamb sem vigtaði í október og hefur farið inn á káli í september eða ágúst, þá það náttúrulega búið að vigtað áður en það fór inn. Þannig að ef maður myndi bara taka októbervigtina sjálfa, þá myndi kannski vera meiri að því það uksuðu rosalega hratt á káli eða einhverju. En já, tökum það ekki með. Já, Böðvar ég hérna aftur. Það tvær spurningar. Það fyrsta lagi, hvað var svona gott við 2007 árganginn? Þú séð það í tölfræðinniðinni. Við sjáum niðurstöðuna, en hvar á leiðinni gastu séð þetta? Og eins líka þessar sem þó lifðu af þessum vonda árgangi, þó það var ekki nema 40% aðeins með eitthvað, að þær voru þó reynda sæmilegar. Hvað sérðu mun á þeir innan árgangsins? Að þú skilur hvað ég að fara? Já, sko, þetta náttúrulega, allar þessar tölur, það náttúrulega einmitt brenglast að einhver leyti að því að þetta ekki tilraun sem sett upp. Það að segja, að því við slátrum út, þá erum við líklega bestu þarna eftir og þannig að það geta brenglað aðeins tölunar. Það að segja að þær verða eins góðar og hægt kannski orðað þannig. Og þess vegna kemur kannski talan ekki út fyrir það að vera en slök eins og fyrir 2014 heldur bara góð. En já, ég var ekki búinn að kafa ofan í það af hverju eða hvort að einhverjir dætrahópar eða eitthvað svoleiðis hyrfu og undan öðrum. Það eitt sem hægt að skoða, eru fitulausu ætternið að fara undan út af því að þoldi þetta ekki, það sem eru feitari að þoldi þetta betur, sem ég finnst svona bara í haustum á mér líklegra, en ég reiknaði ekkert út þannig og skoðaði það ekki, en það gæti haft áhrif náttúrulega, og eins og
þú sagði Böðvar og spurðir með það að 2014 tölunar eru aðeins, maður blekkir aðeins með því að slátra slöku úr, það er maður góðar réttir og það hefur einhver áhrif. 2007 árgangurinn, ég sá ekkert svo sem sérstaklega nákvæmlega hvar þær duttu inn í að vera eitthvað sko bestar eða skila flestum lömbum, sko, það er það sem að gerist þarna, sem maður sér. Af hverju þær eru að ná þessu sérstaklega, en það er kannski að, sko, ef maður hugsaður að endingin sé, þá er það kannski ekkert áberandi, en það er aðeins minni afföll á þeim, það eru hægari afföllin, þannig að það náttúrulega eru þá fleiri lifandi og þá skilaði fleiri lömbum og það er alltaf þannig hjá hérna þegar ég skoðaði bara frjósemin og afföllin, þá eru flest lömb á öðru ári og svo fækkar þeim út af afföllunum. Þó frjósemin fari aðeins upp og síðan lægst hjá 2 vetra ám, þá eru lömbin flest eftir 100 ásettar út af því að þær eru flestar til ennþá. En reyndar sér maður hérna 2007 árgangurinn, þær voru ekki, þær duttu aðeins út inn á annað ár, en svo endust þær eftir það. Ég er ekki búin að ná að kafa af hverju nákvæmlega, nei. En þetta er eina af þessum pælingum, það er með þessa fitu og alls konar. Já, okkar bara að spyrja, ég veit að Jóhannes Sveinbjörnsson er búin að skoða dálítið mikið með þroskastig og fullorðisþunga á ánum, hvort að þú myndir, hvort að þessi árgangur hafi eitthvað skorið sig út, annarkvort með því hvenær þeir ná í rauninni loka þunga eða hversu þungar þær verða á endanum þessir árgangur sem þú ert að skoða. Já, nei, ég er ekki búinn að skoða nákvæmlega endanlega þunga eða hvenær þær urðu upp á þroska á öðrum metri eða annað. Já, ég er ekki með 2007 árganginn þannig, ég tók bara 2010-21 þannig einhverju bríjaríi. En já, það er nú eitt. Þessi, ef ég hefði haft þetta alveg aftur í 2005 árganginn, þá hefði það verið ennþá betra. En ég tók bara hérna 5 á undan og reyndar 6 á eftir. En ég hefði þurft að taka það saman. Þannig að já, það er eitt af því sem að getur haft áhrif. Það er bara því fyrr sem hún er fullum þroska, því líklegra er að þú skilir betur af þér. Gæti verið eitt af því, sem ég veit ekki. Með rétt. Já, takk fyrir góða framsögu og Reiti heiti ég. Ég bara náði ekki alveg, það var spurt eitthvað í samband við hvenær lömbin voru vigtað í grúppa og hvenær þau kom heim og meðal þynginguna á dagur hvert væri sko læra eftir sem lambi kom seinna heim. Tókstu þá þú hefði aðskilið þannig að bötununa sem var heima fyrir haustið, hann leggst ekki á dagþynginguna. Þannig það var aðskilið, þannig að lambið sem var vigtað fyrst snemma, það var bara þyngingaaukningin sem lambið hefur gengið með mömmu sína. Það var ekki reiknað með inn í það sem þetta var á túninu. Akkurat, hárrétt hjá þér. Takk fyrir. Já. En það er ekki þannig í fjárvís, er það? Í fjárvís er þetta bara, hvað að segja, ég veit ekki hvað ég að segja, hvort ég sé að bögga sauðfjárbændur eða fjárvís umsjónarmenn eða ekki. Fjárvís er bara þungir sem þú setur inn og þú veist ekki, þú getur sett hvaða þungar sem er og hvaða dagsetningu sem er. Það sé að við skilgreinum ekki lambið fyrir eða eftir kálbeit eða það er ekki að tekið inn í reikning og afröðast í árinar eða svoleiðis. Þannig að það er eitt af það sem við getum líka lagað, bætt og hugsað út í. Og þarna er mitt rétt hjá þér að þetta er allt miðað við fyrstu vigtun leið og það er tekið undan móður sinni. Engin bötunin í einu þarna. Þannig að þetta er bara frekar snemma haust, eða þetta er rauninni bara lok sumars vigtun 1. Eðlilegur tími, segi ég á hesti, þetta er eðlilegur tími, bara 15. september og þetta er þau sem að koma seint heim í númer 3. Þannig að
það er líka þannig að tölunarinn á bakvið eru kannski í hópi 1 eru kannski svona 15%, hópi 2 eru svona 70% af lömbunum, hópi 3 eru kannski svona 25% af lömbunum eða eitthvað. Þannig að hópur 2 er langstærsti hópurinn. Takk fyrir þetta, ef við getum kærlega. Er ég hættur? Nei, ok. Alveg hættur að búin á því. Mér finnst bara mikið að læra af nákvæmlega svona rannsóknarverkefnum af því að við erum alltaf að lenda í því annars lagið að eins og einhver sagði, það er þessi búskapur, þetta er eitt stöðugt áfall og við lendum í því að þurfa að bregðast við þeim áfallunum og það sem maður tekur með sér eftir svona fyrirlestur, það er bara þetta hvað er mikilvægt að passa upp á gemlingana og tvævetlunar. Það þarf að huga þessum árgangi sem við erum með núna í húsum hérna fyrir norðan, við þurfum að passa hann líka næsta ár þegar þær eru tvævetlur til að við lendum ekki í svona afföllum. Það er endist betur. Já, og svo er líka hægt að gera það. En þá er komið að matatíma og við byrjum hér aftur 20 mínútur yfir 1 og maturinn er borinn fram í salnum bara hér fyrir framan, er það ekki? Jú, ég held að. Takk.
Línadóttir sem ætlar að ræða aðeins hér endingu í íslensku sauðfé. Hafrún Huld, gerðu svo vel. Það er hálsbandið. Það er hálsbandið fína. Hanna? Já, það er ekki verið eina sem er að vesennast með þetta. Já, ég er sérst að kynna verkefni endingu í íslensku sauðfé, erfðir og áhrif frjósemisþátta. Og bara svona smá upplýsingar mig, þar sem að ég hef ekkert verið með hérna. Ég heiti Hafrún Huld Línadóttir, ég vinn núna hjá RMT sem jarðræktarráðunautur og ég tók búvísindin frá LBHÍ. Og svo fór ég seinna til Noregs í NMBU í Ås þar sem ég tók master í Animal Science og þar skrifaði ég meistararitgerðina mína sem var Heritability of Longevity in the Icelandic Sheep Breed and the Reproduction Factors Affecting It. Og þessi kynning er úr niðurstöðunum í þessu. Það kjáma svona smá enskuslettir inn í þetta sem öll greinin er skrifuð á ensku og ég var ekki að þýða allar töflunar yfir. Ég vann verkefni úr íslensku gagnasafni. Ég hafði samband við RML og svo nokkra bændur til að fá gögn og þetta voru 15 bæir í þessu og þetta er unnið úr vorbókinni og haustbókinni. Gagnasafni er frá árunum 2007 af því við byrjum með einstaklingarna, mæður þeirra eru frá 2007 og svo byrja gripinir frá 2008 til 2022. Og það voru 10.957 gripir þar sem við erum að mæla þessi áhrif og svo náttúrulega fleiri lömbin og hlaðin í þessu líka. Og svo var þetta verkefni unnið í tölvufræðinu SAS og svo RStudio. Það voru 2 aðalmarkmið í þessu verkefni. Fyrsta var að reikna út hvort að ending eða langlífi, eins og þetta heitir uppálega ensku hjá mér, er eitthvað sem er að erfast, hvort þetta hafa áhrif á þetta. Og þetta er reikna með þessu sem heitir 0,1 líkan sem ég kem aðeins betur í eftir smá stund. En það er svona frekar nýtt líkan til þess að mæla erfðir í rauntíma á endingunni. Og svo gerðum við þetta með 3 mismunandi líkunum. Þetta er reikna með fæðralíkan eða sire model og ég tók 3 mismunandi tegundir af því. Og erfðir, það hefur alveg verið að skoða endinguna á erfðum dálítið og dýr sem eru í vernduðu umhverfi, dýr úr dýragarði og svoleiðis, þar var þetta skoðið, þá kom í ljós að það er alveg mikla erfðir sem er að hafa áhrif á endinguna. Þetta var alveg 0,53 erfðastöðullinn. Það hafa verið gerðar ýmsar rannsóknir á húðstýrum, þetta er að gefa lægri niðurstöður. Þarna erum við bara komið með allt annan vinkil í þetta. Það er eins og við erum að tala dýrin í dýragarðinum. Þau eru alltaf að lifa hingað til. Þetta er bara áhrifaþættir sem hafa áhrif á langlífi sem er að koma fram. Framleiðsludýr, þau eru ofta að fylgja þessari kúrfi, við erum eiginlega akkurat inn á milli. Hérna erum við, mannlega í þáttunum, við erum að velja ýmsta hluti, sérstaklega framleiðsluþætti. Og þessi framleiðslueiginleika sem við erum að velja, aukin frjósemi, aukin nyt og allt það. Þetta hefur oft neikvæð áhrif á endingu í raun. Þetta eru bara oft orkufrekir þættir. Það er meira álag á skepnunum gegnum þetta. Og þetta bara eru slítandi eiginleikar og út af þessu þá verður oft bara hraðari skipting í búskapstofninum. Því fylgir aukinn kostnaður og mismunandi bara eftir hvernig búskap þú ert í, hversu mikill þessi kostnaður getur orðið. Já, fyrsta sem ég skoða er ending íslenska áa. Eins og að vera að tala um hérna áðan, þá er það er að skila mest að vexti og þunga á fullorðinsárum, það sem við erum að ná. Meðalaldurinn er 5,28. Og ef við sjáum hvernig þetta er að færast yfir árið, þá er þetta bara mjög lína megnið á árinu þangað til í endan. Þá setjum við nokkru uppáhaldsgripi á 1 ár í viðbót. Þannig að þetta teygist aðeins í endanum. Það var önnur sem var að vinna verkefni á sama tíma ég sem var að skoða þetta hjá norsku kynunum. Ég hendi því inn, sjá hvað þau eru með. Það er meðalaldurinn að heilt yfir talsins styttir. Þau eru 3-4 árinu og eru alveg að missa 5. árið sem er mjög gott framleiðsluár. Þannig að meðan við norsku kynin þá erum við að eiga bara nokkuð góð endingu hér.
En já, svo þetta líkan sem ég að tala Þetta sem sagt 0,1 líkanið sem eiginlega glænýtt líkan. Þetta sem sagt leið til að reikna út endingu í línulegu líkani. Ending svona frekar flókin vegna þess að þú veist ekki að fá neina niðurstöðu gripinn fyrir að hann farin úr systeminu hjá þér. Hún fær bara niðurstöðu hversu lengi hann lifir þegar hann farin. En út frá línulegu líkanu þá erum við að skrá á hvert ár. Gripinni fá alltaf skráningun á 0 fyrir það ár sem þeir lifa næsta ár og svo fyrir sláturárið þá eru þeir skráðir 1. Og svo notum við aldur gripanna, UH, til þess að taka tillit til lifandi gripanna sem ennþá í kerfinu. En í almennu svona línulegu kerfi, þá myndi þetta gefa okkur skakka niðurstöður hvort sem þú tækir gripina inn í tölunar eða hvort sem þú tækir það út. Og það hefur alveg verið prófað, þetta var prófað á svona svínarækt og þá var þessi áreiðarstuðull að bara gefa réttar niðurstöður á meðan það sem kom í ljós aðeins seinna. Oft hefur nú erum við búin að gera þetta svona endurtekimódel og þau eru oft unnið sem svona einstaklingslíkan. En á því að við erum hérna bara með 2 breytur og bara ein þeirra sem endurtekin, hinn náttúrulega bara tekin einu sinni. Gripurinn deyr ekki oftar en einu sinni. Og þá getum við ekki tekið inn þessi varanlegu umhverfisáhrif sem við erum alltaf að taka inn í með einstaklingsmódelinu. Þannig í staðinn notum við feðralíkanið eða Shire model til að taka út þessi varanlegu umhverfisáhrif frá gripnum sjálfum. Feðralíkanið alveg mikið notað en það svona smá galli við það að það einfalda feðralíkanið þá erum við ekki að taka munina milli mæðranna inn í þetta. Það eru bara settar í svona einfaldan grunn þar sem þær eru svona að gefa allara sama. Þannig við gerum fyrst þetta einfalda feðralíkan, svo var það einnig með erfðaáhrifum móðurinnar og svo tókum við þessi varanlegu umhverfisáhrif frá móðurinni. Því að við getum tekið þau inn í þetta kerfi þóttu getum ekki tekið varanlegu áhrifin frá einstaklingum sjálfum. Svo voru niðurstöðun úr erfðunum. Hérna sjáum við hvernig þetta erfast. Við tókum 2 mismunandi mælingar af því að þetta línulíkan það að gefa okkur sterkar upplýsingar erfðirnar eftir því sem við erum með fleiri ár inn í þessu. Að þá bara minnkar staðalfrávik hérna í þessu. Þannig að við tókum hann meðalári sem var 5,25 og þá erum við að sjá þetta hérna niðurstöðunar. Einfalda feðralíkanið það gaf minnstu tölunar og svo það mest við sáum fleiri erfðaáhrif frá móðurinni heldur en föðurnum, svo var þeim gefið jafnt gildi sem þarna í 4. liðnum og þá fengum við hæsta gildi. Þannig að kom alveg ljós að þetta eitthvað sem að erfast. Þetta svo mjög flókið svona erfðir á bakvið vegna þess að það eru mjög margir þættir sem að spila þarna inn í. Svo voru það frjósemisáhrifin sem var verið að tala um áður. Það sem þurfti að vera í þessum gögnum, þurftum að taka aldur grips inn í þetta sem bara til þess að fjasta 0,1 líkanið. Þetta náttúrulega ekki áhrif sem við erum að skoða. Aldur gripsins hefur áhrif á það hversu hvernum er slátrað. Og svo var ég að skoða fyrstu áhrif, áhrif þegar gripurinn lamb sjálf, þá var ég að skoða frjósemisáhrifin sem eru frá móðurinni. Þá voru bara fjöldi lamba í hópnu sem að gripurinn gekk í. Það var frá því að vera 1 einlembingur og upp í 3 lamba ganga saman. Svo skoðaði líka fjöldi lamba í burðinum sem gripurinn var fæddur í. Og það var frá 1 og upp í 4+. Það einhverju gripur með 5, 6. Það var bara það fátt, þannig að við settum það bara saman með þessum 4. Og svo skoðaði ég líka hvort það hefði áhrif hver aldur móðurinnar þegar gripurinn fæddur. Sem var frá 1 upp í 9 ára. Svo fór ég að skoða áhrifin á fullorðinsárunum. Þar þarna hversu mörg lömb gripurinn að ganga með hvert ár. Það alveg frá því að vera með ekkert og upp í 3. Svo línan fyrir ofan, þar sem ég sleppti henni í smástund. Það geldstaðan, þar sem ég kallaði í gagnasafninu HATMIN. Þá fengu þær stigunina 0 í þau skipti sem þær áttu engin lömb og 1 fyrir hvert skipti sem þeir voru með lömb. Svo tók ég líka inn áhrifin. F2 ef hún átti ekki lamb á fyrsta ári og F3 ef hún átti ekki lamb á öðru ári. Og svo bara fjöldi lamba sem áin bar á hverju ári frá 0 upp í 4+. Þessi lambaáhrif gripsins sjálfur hafa minnst áhrif en hvernig gripurinn sjálfur var fæddur, fjöldi lamba í burðinum,
það var eini sem hafði ekki marktæk áhrif, allt annað hafði marktæk áhrif á endingu gripsins. Fjöldi lamba sem hún var að ganga með alltaf, það hafði sterkust áhrif. Eins og sjá F-con-línuna, þá hún að segja þetta. UH eiginlega gefur líka mjög háa niðurstöðu. Þetta bara stuðullin í þessu, þannig við erum ekki að pæla í niðurstöðunum þeirra á 10. Og hérna sérst líkan sem að segja breytileikan, sem sagt, ef að línan komin hingað upp í 1, þá það bara 100% að gripurinn drepst í þessar niðurstöður og hérna bara ólíklegra. Þannig að gripur sem geldur einhvern tímann eftir að eiga fyrsta lamb, það hefði neikvæð áhrif vegna þess að við lóðmenni. Ef við varum ekki að skipta okkur að þessu, þá væri þetta lengst niður einhvers staðar. Gripur sem átti ekki lamba fyrsta ári, það er jákvæð áhrif. Þannig að næst höfum að bölva því að gemlingarnir eru geldir, þá endist hann mögulega lengur. Það komur óvart að þessi kom ennþá neðar. Ég held að gæti verið svona stundum eitthvað svona uppáhaldsgripir sem pínu við að það var ekki mjög stórt gagnasafn bakvið. Fjöldi lamba fædd. Það var mjög gott að hún átti einhvern tímann einlembing, það hafði góð áhrif á endinguna. Það bara minna álag á gripina eiginu svona einlembing. Eins og komu fjólembinganir næst bestur út. Sem aftur, mannleg áhrif, maður myndi halda að myndi skekkja aftur út. Fjöldi lamba sem hún gengur með, langbest að ganga með 2. Aftur, að ganga með 1 myndi í sjálfu sér hafa góð áhrif eða mannlegi þátturinn ekki. Við viljum ekki kindur sem ganga bara með 1, hún líklega einspennið eitthvað. Aldur móður, þetta einu sem raun og verið kom ekki með marktæka niðurstöður. Bestu mæðina voru samt á þessum millárum, þá skána alltaf eftir þess sem móðurinn var eldri, þangað til hún var elst, þar voru að gefa lélegustu niðurstöðunum endinguna. Það kom best út, endingin var best sér á gripum sem að fættust semst fjórlebingar og fleiri, sem að mjög frekar merkilegt. Og já, hvernig hún gekk sjálf, það var gott fyrir hann að ganga sem einlembingur, verst að ganga sem tvílembingur. Þannig að þetta svona sitt og hvað í sumum længum. Og þarna held ég bara ofta að skipta milli þessi endingaþættir og svo mannlegi þáttirna sem við erum að velja á móti. Já, þetta það sem ég rannsakaði, svo náttúrulega hægt að gera ýmislegt áfram með þetta. Til dæmis að meta mismunandi þættir sem hafa áhrif á endingum, svo sem júgubólga og tannatap. Júgubólga var það sem ég langaði fyrst til að skoða mest. Mér langaði að skoða erðinina á bakvið það var bara ekki til gagnasafn, þannig að gera skrá það svo þetta skoða það meira. En náttúrulega mjög mismunandi eiginleikar sem að hafa áhrif á því hvaða gripum við erum að slátra, hvað lætur okkur slátra 4 vetragrip og það sem lætur okkur slátra 8 vetragrip. Þannig að verða að skoða erðinar og tengingu og það bakvið þetta allt. Svo þessi breytingar milli áhættu þátta á mismunandi aldursstigi. Svo bara líka að skoða áhrif annarra þátta á þessa endingu, svo sem vöxt lamba og haustungalamba. Þannig að það fullt af möguleikum. Ending mjög mikilvæg því eins og við segjum, bestu gripinnir eru þessi svona á millialdrinum, 3, 4, 5. Þannig að að gera skrá sem mest, þannig að þetta skoða þetta meira. Og það allt. Takk fyrir þetta, Hafrún Huld. Ég ætla að leyfa eina spurningu, en einhver alveg að brenna inn í hérna. Þú varst múin að lofa að þú ætlaðir ekki að spyrja meira. Já, ok, eina stutta. Það er vegna þess að ég veit þú ert algjör tölfræðinörd, þannig að eðlilega viltu spyrja. Flott verkefni, þakkaði fyrir þetta. Sko, það sem ég var að velta fyrir mér, hvað myndi gerast ef þú hendir út þáttum sem hafa kannski ekki áhrif á per se endingu eins og júgubólga og eitthvað svoleiðis heldur rollan álpast í skurð og drefst eða keyrt upp á veg eða skilur verður afvelt eða eitthvað svona, sko, ef þú hendir öllu því sem kannski ekki beint endingantengt út, færðu þá heldur að hærri stuðul? Nema það vist hvað þær eru vittlausar að álpast út í skurð. Það alveg möguleik, það gæti átt breytum, maður bara veit ekki alveg. Já, það gæti alveg, hann gæti alveg aðeins herri. Og eins og segja, ef við myndum taka rolluhóp og bara láta hann vera og ekkert vera að skipta okkur hvernig hann framleiðist, þá myndum við örugglega rjúka upp. Já. Takk fyrir þetta. Það var glæsilegt.
Þá það hann Jón Hjalti sem ætlar að koma hér og ræða hvernig stuðlar kynbótastarfið að verðmætum lambskrokknum. Það nú eins gott að það geri það. Annað væri alveg voðalegt. Hálsbandið. Jú, þetta lítur kunnulega út. Já, þetta ekki það sem við erum að tala um. Já. Já, þetta nú svona titill sem að þetta í huga hafa á þessu erindi, en það sem ég að tala atriði sem ég og við erum búin að vera að skoða í verkefni sem við kallum ræktun fyrir hæfilegri fitu og lambakjöti. Þó að aðalatriði hafi verið fitan, þá tökum við líka með aðra þætti sem snúa að skrokkunum. Þetta með styrkt af Matvælasjóði og ég að vinna þetta í samstarfi við RML, bæði Þór og Þórdís þaðan og sjóðan hafa Jóhannes Sveinbjörnsson, Anna Guðrún Þórðardóttir og Egill Gautason hjá LBHÍ líka komið að þessu með mér. Í fyrra þá talaði ég aðeins fagfundi fyrra talaði ég aðeins þetta verkefni líka. Þá, og við Anna Guðrún, þá vorum við búin að reikna út það gildi sem að miða við að horfa bara beint á töflunar frá sláturhúsunum, verðtöflunar og dreifinguna á flokkuninni, hvaða gildi fitustigs við ættum að miða að til þess að fá eins verðmæta skrokka og mögulegt miða við að dreifingin breytist ekki. Það að segja að hvað meðaltalið að vera, en við miðum þá við að við náum aldrei að setja alla skrokkana í verðmætasta flokkin, heldur verður alltaf normal dreifing á undirliggjandi þætti, og þá var niðurstöðin sem við sést í efstu línunni að passlega gildið væri þessi 6,55. Þetta getur aðeins færst til eftir fallþunga á milli ára og ef verðtöfluna breytast eitthvað, en þetta var sem fengjum út, og þetta mjög nálægt, þessi breytingar sem munurinn á þessu bestagildi og meðaltalinu á landinu í heild, og það bara næstu því sama talan. Hinnar línurnar það sem ég skipti eða Anna gerði þetta, skipti gögnunum upp í hluta eftir meðalþunga á búunum, og þá ef að búin sem eru með mikið meðalþunga miðað við þetta, þau lengra frá því að vera við rétt fitugildi, þau þurfa að minnka fituna til þess að vera á kjörgildinu, en bú með lítinn fallþunga, þau þurftu að auka fituna til þess að vera á þessu kjörgildi. Aðeins munur hérna hvar kjörgildið á mismunandi búa, það snýst bara það að það verður aðeins mismunandi gerðarflokkun eftir fallþunga, og þá breytist verðskráin aðeins með mun á milli fituflokka. En þetta var það sem við vorum búin að finna út í fyrra. Annar hluti af þessu verkefni snerist það að reyna að reikna út það sem kölluð hagræn heildareinkunn á íslensku, eða hagrænt vægi á þá eiginleika sem tengjast skrokkum. Fræðin sem segja það að ef við ætlum að hámarka ávinning okkar af kynbótastarfi, þá eigum við að velja eftir heildareinkunn sem að með það vægi á öllum eiginleikum sem að gefur okkur bætir reksturinn okkar mest, gefur okkur mest peningalega. Og það á að vera hægt að reikna þetta út með ákveðnum formúlum. Reyndar ekki alveg einfalt og í kynbótafræðibókunum að gera það með raungögnum, en það á að vera hægt. Lítil hefð fyrir þessu í sauðfjárrækt hér á landi, hluta til að því að við höfum ekki verið að vinna með neitt mjög marga eiginleika, en eftir því sem við fáum kynbótamat fyrir fleiri eiginleika, þá verður kannski meiri ástæði til þess að vera með ykkur á svona samsetta einkunn sem getur hjálpað okkur að raða gripunum þegar það eru mjög margir eiginleikar í gangi einu. Ég hérna bara með svona dæmi úr nautgriparæktinni, þar verið að vinna með mjög marga eiginleika og heilmikil hefð fyrir því að taka það saman í eina heildareinkunn með vægi á mismunandi eiginleikum, og þó þarna sé ef ykkur 10 eða eitthvað eiginleikar, þá undir til dæmis afurðum eru alveg mjög margir aðrir eiginleikar. Við erum ekki alveg komið þarna í sauðfjárræktinni, en vonandi í framtíðinni getum við fara að horfa á fleiri atriði, og þá verður þetta kannski svona meira eitthvað sem við þurfum að horfa á. Í því sem ég skoðum núna, þá
ákveðum við að taka frjósemina ekki með í bili. Heldum að það geti runni út til að þetta verkefni átti að snúast fyrst og fremst eitthvað sem tengist skrokkunum sjálfum. Þannig þetta fyrst og fremst gerð, fita og fallþungi. Þá pæla hvernig eigum við að vigta þessa eiginleika innbyrðis. Það sem auðvelt að gera í þessu að horfa á kílóverðið og segja með fleiri kílóum fáum við meiri tekjur og eins með flokkunina. Það er til þess að gera einfalt að sjá með betri flokkun fáum við meiri tekjur. Aðeins flóknara með fituna út af því að þar hagkvæmast að vera ykkur á miðjunni. En það sem aðeins velta fyrir okkur í leiðinni með fleiri kílóum erum við ekki líka að auka kostnað einhvers staðar annars staðar. Það er bara svolítið erfiðara að átta sig á því nákvæmlega hvernig það kemur fram og hversu mikið. Þyngri lömb því það ekki mögulega stærri ær sem að éta meira og stærri lömb éta þau kannski meira á haustbeitinni hjá okkur eða eitthvað svoleiðis áhrif. Tökum núna aðeins Fullorðinsþungi er eitt sem er ágætt að hugsa í þessu sambandi, hversu stórar eru ærnar. Við vinnum ekkert með þetta í kynbótastarfinu, við getum samt aðeins haft þetta í huga þegar við erum að velta fyrir okkur hvað er hagkvæmast að gera í hinum eiginleikunum. Þetta hefur ekki verið unnið með þetta í kynbótastarfinu en gagnasafnið á hesti getur hjálpað okkur mjög mikið. Eins og Eyjólfur Kristín var að tala í morgun. Eitt sem er búið að gera þar er að Jóhannes var með okkur í þessu var búinn að reikna sem kallast staðalþunga, sem sagt hversu þungar eru ær sem eru við meðal holdastig 3, ekki ganga með lömb eða neitt, hversu eðlisþungar eru þær þegar eru orðnar fullvaxtar. Og það er rauninni það er hluti af upplýsingunum sem var það að nota til þess að reyna að átta sig á þessum kostnaði sem geti fylgt. Þannig að það sem við gerðum í þessu var að reynda að setja einhverja kostnaða annarkvort kostnað eða gróðatölur á að bæta gerð, að bæta fitu, bæta fallþunga og líka kostnað sem gæti fylgt í að auknum fullorðinsþunga og auknum fæðingarþunga. Út af því að það er eitthvað sem við höfum úr hestgögnunum getur þess að verið gott að vinna með. Ég held að ég hef ekki tíma til að fara mjög nákvæmlega yfir það hvernig ég fór að þessu eða þessar tölur mjög nákvæmlega en út úr þessum kostnaðapælingum fékk ég tölur fyrir þessa eiginleika á annars vegar á hrúta, þá erum við horfa á, ef við erum að velja hrút til þess að nota í 1 ár og segjum að undan hann verði slátra 35 lömbum, þá ef hann hefur í kynbótagildi til þess að lömbin flokkist í einu stigi betri gerðarflokkun, þá ætti það að þýða 9.000 kall í auknar tekjur. Við fáum plús á fallþunga. Hérna er skipt í beinu áhrifin og mæra áhrifin. Út af því að kemur fram á mismunandi tímum, beinu áhrifin koma beint í lömbunum undan hrútnum. Mæra áhrifin er það sem kemur út gegnum dætur hrútsins. Hérna fáum við mínustölur fyrir staðalþungan, fullorðinsþungan og fæðingarþungan. Auðvitað er mjög líklegt að stærri ær skila okkur skil okkur meira, getur það vel verið hagkvæmari, en sá gróði kemur út í gegnum fleiri lömb, þyngri lömb, en hann kemur hér, en hérna þurfum við að telja kostnaðinn svipað með fæðingarþungan. Forsendurnar fyrir þessum fæðingarþungatölum þær byggja á því að ærnar þurfi aðeins meir orku til þess að mjólka þeim fyrstu dagana. Þetta er svo sem ekki mjög traustar forsendur eða nákvæmir útreikningar hérna bakvið, en hugmyndin er fyrst og fremst að átta sig á því hvort þetta hefur ykkur teljanlega áhrif og svona fá ykkur að stærðargráðu því. Kostnaðurinn við fullorðinsþunga byggist bara á því að segja 1 kílói þyngri ær, hversu mikið meira ætti hún að þurfa að fóðri yfir veturinn. Þannig að síðasti
dálkurinn síðan bara meðaltalið af þessum með hrúta og gimbrar. Já, þetta svona fyrst og fremst áhrifmunurinn hjá gimbrum og hrútum að það fleiri lömb undan hrútunum nema að það flippast hvort verður meiri áhrif á mæðra áhrifunum eða beinu áhrifunum og fallunganum sem kemur bara til að því að áhrifin á mæðra áhrifum hjá hrút kemur bara í gegnum dætur sem eru settar á undan honum en ef við erum að velja gimbrar þá hefur náttúrulega áhrif strax hversu mikið þær mjólka, hversu tunglömbin undan þeim verða. Ég gerði þetta líka fyrir, fyrri var meða við öll bú, þetta lág undir upplýsingar öll bú en fyrir fit og gerð sérstaklega þá aðeins munur ef maður tekur sérstaklega þessa búahópa með mikinn eða lítinn fallþunga og það fyrst og fremst fitan sem kemur öðruvísi út að bú sem eru með mikinn fallþunga það hagkvæmari fyrir þau að velja fyrir minni fitu en aftur á móti ekki fyrir bú með lítinn fallþunga og gerðin aðeins öflug áhrif þar. En það alveg eins þarna í næstu línunum þess að eru þær svona gráar. Nú ætla ég aðeins að fara tilbaka í hestgögnin. Þarna var komið með tölur kostnað eða sem kalla hægrænt gildi kostnað eða gróða við þessa mismunandi eiginleika. Það sem þarf til þess að nýta þetta síðan að tengja erfðaáhrifin á þeim eiginleikum sem við erum að velja fyrir, sem eru fitagerð og fallþungi og tengja það við alla eiginleika sem hafa mögulega eitthvað hægrænt gildi hvort sem við erum að velja fyrir þeim beint eða ekki. Og fyrir fullorðinsþungan og fæðingarþungan þá get ég reiknað þetta út frá gögnum frá hesti. Þarna inn í rauðakassanum það tölur sem eru áhugaverðastar úr þessari akkurat greiningu sem ég var hérna. Arfgengi þessa staðalþunga mjög hátt. Þetta eitthvað sem ræðst fyrst og fremst af erðum hversu stór ærin verður þegar hún orðin fullvaxta og þá hún þarf alveg fullvaxta sem að þær verða ekki fyrir 4-5 ára. Þær eru alltaf aðeins að bæta sig í þroska þangað til. En hérna eru síðan erfðafylgni tölurnar við bakvöðva og fitu yfir bakvöðva. Það sem sagt neikvæð erfðafylgni á milli bakvöðvaþykktar og staðalþunga sem þýðir það að kindur sem eru með þykkan bakvöðva eru líklegri til þess að verða léttari ær, verða minni ær. Þetta hafa smá fyrirvara við akkurat þessa tölu vegna þess að staðalþungin leiðréttur fyrir holdastigi og náttúrulega kindur með þykkan bakvöðva fá kannski heldur hærra holdastigi jafnaði. Það sem við bara í gangi með fitu að lömb sem eru feitari á haustin eru líklegri til þess að verða minni ær en það samt mun veikari sútenging. Þetta smá fyrirvara með ómvöðvan en gerðin sem mjög tengd ómvöðvan og raunina sem við erum að horfa meira á það fáum við svipaða tölu, heldur lægri tölu en sama átt að betri gerð þýðir yfirleitt minni ær. Ekki mjög sterkt samt en þetta eitthvað sem hefur mjög sem að rauninu vaxtarlífeðlisfræðin segir að eigi að vera sér líklegt að sé svona vegna þess að kindur sem lömb sem eru orðin þroskuð, orðin með mikla vöðva og tala nú ekki mikla fitu þegar þau eru lömb, þau eru líklega að vera komin langt í þroskaferlinu. Þegar kindur vaxa þá byrja þau að innri líffæri og bein eru svona það sem vex hlutfallslega mest fyrst, síðan fara vöðvarnir að vaxa og síðan fara þau safna fitu þegar þau fara að nálgast þennan staðalþunga, nálgast endaþungan þannig að þetta var niðurstaða sem við byggust við. Það að segja að þau sem eru vel gerð eða hafa tilhneigingu til að vera feit sem lömb að það séu kindur sem verði minni þegar eru orðnar fullorðnar. Reyndar miðað við þessi fræði hefði ég búist við meiri neikvæður í fylgni á milli fitunar og lokaþungans, staðalþungans. Þarna gæti haft áhrif bæði að við erum að vinna bara með gögnin og hesti. Þarna eru lömbunum slátrað ekkert mjög þungum, ekkert komið mjög langt í þroskaferlinu og á hesti búið að velja mjög lengi fyrir auknum vöðvum og minni fitu og mögulega eitthvað búið að slíta þessi tengsl
í sundur. Nú það er að haska mér. Önnur, hérna eru meiri niðurstöður frá hesti. Þarna eru arfgengitölur fyrir fæðingarþunga sem að ég hef allavega ekki séð fyrir íslensk gögn áður. Töluvert mikil, töluhátt arfgengi sérstaklega fyrir mæðraáhrifin sem eru áhrif móðurinnar á hversu þunglömbin undan henni eru. Hitt eru áhrifin af genunum sem lambið sjálft er með. En ef maður horfar hérna á tengslina við staðalþungan, þá kannski svona sú tala sem maður hefði mest áhrif, eða spáði því að hefði mest áhrif á þessi pælingar með verðmæti eiginleikana eru hérna þessi háa erfðafylgni sem er á milli beinna áhrifa á haustþunga og staðalþungans. Það er að segja ef við erum að velja fyrir lömbum sem eru þung að hausti, verðum mikinn fallþunga, þá erum við líka að velja fyrir ám sem verða stórar og þannig að það kann að vera ekki alveg jafn hagkvæmt að velja bara fyrir þyngri lömbum og manni sýnist í fyrstu vegna þess að þá erum við líka að stækka ærnar miðað við þetta. Hinnar fylgintölur eru heldur lægri þarna og það eru lægri fylgintölur samt einhverjar hérna við milli haustþunga og fæðingarþunga, þannig að með því að velja fyrir erunni lömb sem að fæðast þung, þau eru eðlilega hafa tilhneigingu til að vera þyngri líka haustið. Það er ekki mjög sterk fylgni, en það er samt dálítið þyngri fylgni þarna á milli og það þýðir líka að við ættum mögulega að taka tillit til þess þegar við erum að velja fyrir meiri fallþunga að þá þarf ærin líka að éta meira af vorinu til þess að ganga með svona þung lömb. En ekki alveg sterkt og við fallegri þungan. Þannig að hvernig ætti heildarengun, svona hagræn heildarengun sem horfir á peningaleg gildi að vera fyrir íslenska sauðfjárrækt. Því miður þá er ég ekki komið með svona einhverja eina formúlu sem ég held að sé gangi vel yfir allt. Eins og við sáum þá er aldrei munur á þessum tölum á milli búa, þannig að það verður aldrei hægt að finna tölu sem að passar fyrir alla. Það er líka, eða ekki aðal munurinn þegar maður fyrir að skoða svona mögulegir einkunnir er að það passar ekki að sama fyrir bú með mikinn fallþunga því að þau þurfa að horfa á minkafituna sem að hinn þurfa mögulega ekki að horfa á. Það er líka aðeins munur hvernig þetta ætti að vera eftir í hvaða val maður er að horfa á, hvort maður er að hugsa val á hrútam inn á stöð eða líflambaval heim á búum. Og eins þetta með munin á rauninni hvernig afkvæmi hrútana og gimbrana lítur út. Fitueinkunn til hluti af þessu verkefni átt að vera að innleiða það að þegar við tökum fitueinkunnina inn í heildareinkunn þá miði hún að þessu kjörgildi frekar heldur en að velja bara að minni fitu eða að meiri fitu. Við teljum okkur vita hvernig við höfum að gera það og verður vonandi gert bráðum, en það flækir líka aðeins hvernig heildareinkunnin lítur út að við þurfum að taka það með. En allavega það sem ég tel mig að vera búin að sjá í þessu er að það hefur dálítil áhrif að taka tillit til fullorðinsþunga og fæðingarþungans og þau áhrif eru þannig að við höfum hlutfallslega með meiri áherslu á gerð heldur en fallþunga heldur en ef maður horfir bara á tekjutölunar. Það getur verið svona alveg 8-10% sem að svissast þarna á milli ef maður tekur þetta með. Og ég held ég hoppi yfir þetta, takk ég bara fyrir mig. Takk fyrir þetta. Við höfum rými fyrir eins og eina eða tvær spurningar. Er ekki einhver sem að vil spyrja eða eru þið öll að sofna? Nei. Já, ein spurning hana. Guðrún. Það verður einhver annar að bjösa að spyrja. Takk fyrir Guðrún heiti ég. Kannski, þetta er ekki beint eiginlega fyrirlesturinn, þetta er meira svona þessi fitupæling. Er ennþá svona brjáluð áhersla að lækka fitu? Bara stuttu spurningi. Nei, og þannig spurning sko hvar gerist kynbótastarfið? Það gerist náttúrulega mjög stór hluta hjá bændum sjálfum og bændur hafa aldrei tekið almennilega þátt í þessu, eða svo stór hluti bænda hefur ekki almennilega tekið þátt í þessu að velja gegn fitu. En í þeim heildareinkunnum sem eru reiknaðar núna er fitan með mun minna vægi en var á tímabili
og mér sýnist í vali á sæðingarhrútum vera frekar að horfa til þess að vera ekki með öfgakennda hrúta í fitunni. Annars Eyþór betri til að svara. Já, ég ætlaði bara að fá stutt í á að nei, ég hef líka verið að velta fyrir mér, menn fattin að skoða eitthvað áhrif, að mér er búin að vera svo ægilega áhersla á niðurskurða fitu, sem að nótabene, við höfum tekið mismunandi þátt í bændur, af því að ég held við höfum kannski tilfinning fyrir að þetta sé ekki rosalega gott að taka ná mikið niður. Þannig að eitthvað búið að skoða hvað áhrif það hefur á stofnin ef við ætlum að fara að fituskeran niður, af því að hún er gerð fyrir íslenskar aðstæður og sem við vitum að eru nú aðeins misgórað samanbært síðast í júní. Þannig að mér langar svolítið að vita, einhver að skoða þetta og af hverju ekki einhver farin að skoða þetta? Takk. Þetta verður ekki verið skoðað neitt mjög markvisst hér. Eitt sem er í þessu að það er ekki víst að það að minnka fitu á lömbum að hausti þýði endilega minni fita á þegar eru orðnar fullorðnar. Út af því að það getur verið að munurinn sé í því hvenær þær fara að safna í forða. Og ein kenning var að með því að minnka fitu væri við í rauninni fyrst og fremst að segja það að bíða með þroskan, þannig að kindurnar yrðu stærri á endanum en væri þá komnar styttara í þroska þegar við erum að slátra lömbunum. Þessar niðurstöður sem ég var hérna benda ekki til þess að það sé mjög sterkt í gangi, allavega ekki í hestfinu. Þetta hafa verið pælingar í þessu erlendis, ég hef aðeins séð eitthvað skoðað í Skotlandi þar sem hefur verið með svarthöfðafé sem gengur mjög mikið úti og er vel við erfiðar aðstæður heldur en íslenskar kindur því að þær eru að ganga út á veturna og bera úti og það var svo sem ekki mjög skýrar niðurstöður úr þeim greinum sem að ég var þó búin að sjá. Takk. Ein spurning hér. Já, það hélt þetta í sambandi við kjörgild á fitunni. Hefurðu nokkuð hugleitt það land sem er nú líkast okkur í sambandi við framkvæmd og sauðfjárræktarstarfi er Noregur. Og þar eru komni miklu lengra í fituleysi heldur en hér. Áttu miklu skemur í gerð en eftir sem áður þá leggja þeir áherslu á að þeir það virðist vera himinhrópandi munur á hvar kjörgildi fituna liggur milli landa sem að maður hélt að hefðu þó hvað líkast neyslumunstur. Nei, ég hef ekki hugleitt þetta mikið og vorum aðeins að reyna átt okkur á sumum atriðum í hvernig normenn eru að takast á þetta og samt að segja skildi ég ekki alveg rökin fyrir sumu sem þeir eru að gera. En það sem leiðin sem við fórum hérna var bara að segja að horfa á hvað sláturhúsin segja og segja að þau viti hvað þau vilji en síðan ef þau eru spurð þá svo sem við þau ekki alveg vita það. Takk fyrir þetta Jón Hjalti. Þá er komið að verðlauna afhendingum. Ég ætlaði að gefa Eyþóri bara orðið, ekki of lengi samt. Já, þú vissir hvað þú fékkst, sko. Já. Gerðu svo vel. Já, þá höldum við áfram og hérna tökum upp léttara hjal. Förum yfir í verðlauna veitingar sem eru svona þau æðstu verðlaun sem eru veitt innan sauðfjárræktarinnar sem verða veitt hér í dag. Byrjum á hrútum fyrir bestu hrútastöðvana sem að sæðingarstöðvarnar gefa þau verðlaun. Og við Árni Bragason ætlum að hérna fylgja því úr hlaði. Og
ætla að byrja hérna Svo við byrja að veita hér velum fyrir besta lambafæðurinn og hér uppi eru þær reglur sem að við miðum við og eru aðgengilegar á netinu hjá okkur. Ég fer nú ekkert djúpt í það. Læt hér fylgja með þessa glæru af þeim sem að hafa hlotið þessi merku velun hingað til. Gullmóli var sá síðasti sem að hlotnaðist þessi heiður. Ég var einmitt að bjarga rútastyttunni úr rútu Austfirðingar sem hér á sveimi í sveitinni og nálgast óðfluga. En þá fyrir veluna hafa ársins. En besti lambafæður Sæðingarstofunnar árið 2024, það Kátur frá efstu grund. Kátur fæddur á efstu grund undir Eyjafjöllum. Ættir hans liggja í grunninn í vestur Skaftafellssýslu, þó rekja megi ættir hans vítt land í gegnum Sæðingarstöðarhrúta sem prýða ættartré hans. Móðir hans Kátína kaupakind frá Ytri Sólheimum í Mýrdal og faðir hans hinn farsæli kynbótarhrútur Stapi frá Kirkjubæðarklaustri. Á baku Kátínu standa þeir henni næstir, Ás frá Skriðu og Stáli frá Teigi af höfðingjum stöðanna. Fyrstu 2 vetur ævi sinnar var Kátur notaður heima á efstu grund. Þar skilaði hann ákaflega vel gerðum sláturlömbum sem leiddi til þess að ákveðið var að taka hann til prófunar að Ytri skógum þar sem hann atti kappi í afkvæmarannsókn við úrvals lamprúta skógarbúsins. Þetta próf stóðust Kátur með glæsibrag og reyndist sigurvegari afkvæma prófunarinnar haustið 2023 og í framhaldinu lá leið Káts inn á sæðingastöðarnar. Hann fékk góða notkun í sæðingum þá haustið og lömbin skiluðu sér vel til dóms. Haustið 2024 voru stigaðir 160 synir Káts. Niðurstöður þeirra voru glimrandi góðar, en af sonum stöðarhrútanna voru synir Káts að jafnaði hæst stigaðir. Meðalengur þeirra var 86,3 stig. Synir Káts voru með næst þykkasta bakvöðan, þá voru synir hans með hæstu meðaltöl fyrir frampart og læri, en meðallærastig svona hans var 18,2 stig. Fótleggur þeirra mældist lægri en að jafnaði undan öðrum hrútum og lífþungi þeirra yfir meðalagi. Ríflega 400 afkvæmi Káts hlutu kjötmatsniðurstöður síðastlið haust, var gerðarmat þeirra talsvert hærra en annara afkvæma stöðarhrútana eða 11,5. Fitueinkunn 6,9 og fallþungi 18,7 sem yfir meðalþunga samanborið við niðurstöður annara stöðarhrúta. Samandregið, afkvæmi Káts eru yfirleitt fremur smágerð, lágfætt en afar holdþétt og búa gjarnan yfir meiri þunga en sjónmat gefur til kynna. Þau eru ákaflega jafnvaxin og holdfylling þeirra frábær. Afkvæmin hafa góðar fætur og prýðilega ull að magni og gæðum. Þau eru svipmikil og fallegar kindur á velli. Kátur lambafæðir í fremstu röð og hlýtur hér með nafnbótina besti lambafæðir Sæðingarstöðunnar 2024. Og þá skulum við vita hvort sé ekki fulltrúi frá efstu grund í salnum. Mér skildist að það væri. Það mun vera heimasætan á efstu grund. Þetta smá pakki. Til hamingju. Sýna þessar reglur, erstu með þær? Nei, ég er ekki með það. Já, þetta alveg eins. Nei, reglurnar fyrir þessu, eins og vart með það. Þú flettir þessu bara áfram? Já, ok. Já, ok.
Já, þá komið að viðurkenningu fyrir besta reynda kynbótarútin og hér eru reglurnar sem eru nú stuðst við þar og eru líka á heimasíðunni hjá Vermell. Og þar sem hort semst bæði á hvernig hrúturinn hefur komið út sem lambafaðir og síðan sem ærfaðir. Og hér eru þess snillingar sem hafa fengið þessi verðlaun frá 2009 og það gildar sjálfsögðu þær reglur að það er bara hægt að fá þessi verðlaun einu sinni hver gripur. Og þá er það sá hrútur sem að fær þessi verðlaun að þessu sinni sem besti alhliða kynbótarhrútur sæðingastöðvanna árið 2024 og það er semst hrútur hérna úr Sýslu Búi frá Lækjavöllum í Bárðardal. Og Búi er fæddur á Lækjavöllum, sonur Guðna 09902 frá Mýrum 2 sem var sonur Púka 06807 frá Bergstum og Vatnsnesi, báðir kunnir stöðvarhrútar. En móðir Búa átti eftir að rekja heimaféð á Lækjavöllum með talsvert mikilli innblöndu sæðinga þar sem hrútar frá hesti voru fyrirferðarmestir. Og Búi var valinn til notkunar á sæðingastöðvunu sumarið 2019 og hann var valinn á grunni góðrar alhliða reynslu á heimabúi. Þar hafði hann staðið efstur í afkvæmarannsókn á heimahrútum og verið lofandi sem góður ærfæðir. Nú hann byrjaði ferilinn í Þorleifskoti og voru sættar með honum 348 ær og veturinn eftir var hann í Borgarnes og þá voru sættar 386 ær. Þannig að Búi fékk því hóflega notkun bæði árin. Haustið 2020 voru dæmdir 69 synir hans og fengu að meðaltali 84,7 stig heildarengun og haustið eftir voru dæmdir 86 synir og fengu sömu heildarengun eða 84,7 stig. Og dæmdar gimbrar undan Búa voru bæði árin rétt ríflega 100. Búi reyndist ekki mjög afgerandi lambafaðir en þó kom talsvert fram af eflingsgimbrum undan honum og ágættir ásetningshrútar. Í heildina voru niðurstaður hans eðalag meðað við afkvæmi annarra stöðvarhrúta, hvað lömbin varðaði. Kynbótamat Búa gefur til kynna að hann hafi skilað gerð í rúmu meðalagi en fyrir þann eiginleika stendurinn 106. Hann hefur 107 stig fyrir fitu og 113 stig fyrir falltunga sem lambafaðir. Búi var sjálfur dálítið gulur og skoruð afkvæmi hans því yfirleitt ekki hátt í ullarengun. Hann var arblendi fyrir dökkum lit en gaf hvorki mórétt né tvílit. Tæplega 60 synir Búa voru settir á eftir notkun hans á stöðvunum og margir þeirra reyndust prýðilega og enn á hann 8 syni á lífi. Og dætrahópur Búa var ekki mjög stór en á síðasta ári voru það rétt tæplega 200 og þær eru frjósamar með plus 11 þar og þær mjólka jafnaði ljómandi vel og er meðal afurðastig 175 dætra 5,51. Kynbótamat hans fyrir dætraeiginleika stendur nú í 114 fyrir frjósemi og í 119 fyrir mjólkulægni. Fallþungi mæðra áhrif stendur í 117. Og af þessum tölum má sjá að dætur Búa eru framúrskarandi afurðaðir og hans stóra framlag til ræktunarstarfsins liggur í þeim. Þannig að Búi er sannarlega einn af öflugustu alhliða kynbótarhrútum stöðvanna og vel að því komin að vera útnefndur mest í kynbótarhrútum sæðingastöðvanna árið 2024. Og ég vona hér sé fulltrúi til þess að taka við kynningunni. Nú veit ég, nú er valkið að það er að byrja. Þessu fer, það er ekki, einnig það. Það er svo stundið og teppi frá Ístex. Ístex hefur tekið þátt í að skaffa okkur verðlaun síðustu árin.
og erum við afskaplega þakklátt fyrir það. Gjör svo vel. Putin og hafa með. Við erum með. Klappiði fyrir þeir svo. Já. Glæsilegt. Þá hér komið að nýjum verðlaunaflokk. Það fyrir framúrskarandi árangur í ræktun gegn riðu. Verðlaun fyrir framúrskarandi árangur í ræktun gegn riðuveiki nú veitt í fyrsta sinn. Verðlaun þessi hugsuð sem klapp á bak þeirra sem gengið hafa fremst í flokki við innleiðingu þolinna arfgerða gegn riðuveiki og öðrum bændum, hvatning og fyrirmynd. Hvatning og jákvæðir hvatar einmitt uppleggið í þeirri landsáætlun sem sett hefur verið fram af hagaðilum vegna útrýmingar riðuveiki. Mikilvægt að sá frumkraftur sem kemur frá bændum sjálfum í því að byggja hratt upp þolinn sauðfjárstofn drífi þetta verkefni áfram. Fagráðið sauðfjárrækt verðlaunar að þessu sinni 1 bú á landsvísu fyrir framúrskarandi árangur í ræktun gegn riðu. Að ári síðan ætlunin að veita slík verðlaun innan þeirra áhættu flokka sem bú skulu flokkuð í samkvæmt landsáætlun og mun væntanlega innan skamms eiga sér stoð í nýrri riðureglugerð. Til álita sem verðlaunahafar koma bú sem að hafa 100 eða fleiri skýrsluferðar ær. Allir kynbótarhútar búsins þurfa að vera arfgerðargreindir og búið þarf að standast markmið samkvæmt landsáætlun útrýmingu riðuveiki fyrir viðkomandi framleiðslu ár. Þó við tækjum ekki skart á því þetta árið þar sem þetta ekki orðið á sér ekki stóð í reglugerð. Val búsins byggir síðan á kynbótamati fyrir riðumótstöðu. En slíkt kynbótamat nú aðgengilegt í fjárvís. Sama búið getur síðan aðeins unnið verðlaunin á 5 ára fresti. Og það bú sem stendur hæst yfir landið í kynbótamati fyrir riðumótstöðu og uppfyllir skilyrðin Ytra Vallholt í Skagafirði. En samkvæmt kynbótamati meðalengun búsins 138,7 stig. Það var sína mynd frá þessu fallega búi. En sólin skyggir á það. Í Ytra Vallholti stunda sauðfjárrækt Björn Grétar Friðriksson og Harpa Hrund Hafsteinsdóttir. En þau tóku við búi af foreldrum Hörpu árið 1999. Óhætt að segja að ekkert bú hafi tekið jafn einarða stefnu í innleiðingu á því sem var á þeim tíma kallað vendandi arfgerð sem AHQ gena samsettan. Þegar þessi stefna var mörkuð í Vallholti á árunum 2007 og 2008 eða árin sem riðan knúði dyra hjá næstu nágrönnum var vissulega ekki boði sá meðvindur sem nú blæs varðandi það að rækta upp riðuþolna hjörð. Arfgerðargreiningar dýrar, lítið framboð hrúta með góð gen gegn riðu og ljóst að ef riða kemur upp í einni kind þyrfti hjörðin öll að fara. En búið hefur staðið af sér storma riðunar sem geisað hafa allt í kring. Í dag eru flestir gripir með grænt flagg en á búinu 650 kindur. Allir hrútar búsins voru annarkvort arfhreinir fyrir AHQ genarsamsetunu eða arfblendnir AHQ-ARR nú í haust. Vel hefur tekist upp að kynbata hjörðina fyrir helstu afurðaeiginleikum samhliða því að byggja upp riðuþolinstofn en búið hefur á síðustu árum skipað sér í fremstu röð í sinni sveit bæði fyrir afurðir og einstaka kynbata gripi. Það fer afar vel á því að fyrsta búið sem hlýtur þessa viðurkenningu sé Ytra Vallholt en þau Björn og Harpa hafa einmitt verið öðrum bændum bæði hvatning og fyrirmynd.
Ytra Vallholt hér með útnefnt það bú sem fremst stendur í ræktun gegn riðu og hlýtur hér viðurkenningu fyrir framúrskarandi árangur. Þegar klappa strax. En það bara eitt teppi, þau verða að koma saman með því. Ég er mítið fyrir öll, þannig að Til skjöldum. Já, það sé ekki nóg fyrir mig að standa hér að löfum. Það vísir svo aðsnaðlega andlíkir á okkur þar. Nú, já, þá færum við okkur. Skán ekki neitt. Nei, skán ekki neitt. Sjáum ekki fyrir því næstu viku. Já, takk. Það skipta eins og hann svo. Já, það skipta. Sjálfskyld. Og þá komið að því að veita þennan glæsilega skjöld, Halldórsskjöldin, fyrir ræktunarbú ársins, sem fyrir framleiðslu árið 2024. Sauðfjárræktunarbú ársins viðurkenning sem nú veitt í 4. sinn. Val búsins grundvallast á heildareinkunn kynbótamats, en reiknuð meðalengun fyrir hvert bú sem byggir á ám fæddum að þessu sinni 2014 til 2023. Til þess að búið kom til álita þarf það að uppfylla ýmsar kröfur afurðir í takt við núgildandi ræktunarmarkmið og komast inn á lista yfir úrvalsbú sem birtur á heimasíðu RML. Ég ætla að varpa þessu upp en ég ætla nú ekki að tyggja þetta onni ykkur, en þetta eru allmikla síur sem maður þarf að fara í gegnum og fleiri en ein leið sem hægt að fara, en úr þessu verður listi að búum til og síðan honum raðað upp eftir kynbótamati. Og ég ætla að sýna ykkur hérna áfram. Þetta sem sagt 4. búið sem hlýtur skjöldin. Áður það Þóroddsstaðir í Hrútafirði, Brúnastaðir í Flóa og Gýrhólskot sem að hafa hlotið þetta og það var að líða 5 ára á milli, þannig að saman búi hljótið þetta aftur. En þau standa nú öll á toppnum í kynbótamati þessi bú. En ég ætla að sýna ykkur hér lista yfir 10 efstu búin. Topp 10. Í 10. sæti inn á þessum lista með 106,1 stig Teigur í Fljótshlíð. Svo kemur Hríshóll í Eyjafjarðarsveit með 106,2. Geirmundarstaðir á Skarðsströnd 106,5. Svo kemur Rauðholt í Hjaltastaðaþinghá, rétt ofan við. Í 7. sæti Oddstaðir í Lundargerdal, það fagráðsformaðurinn og hennar fjölskylda. Í 5. sæti Mýrar í Hrútafirði, 4. sæti Bergstaðir á Vatnsnesi og þá Mýrar 2, þó þetta sé nú rekið sem eitt bú, Mýrar og Mýrar 2, það sýn hver bókin. Og í öðru sæti núna með 106,9 stig Kaldbakur á Rangárvöllum. Þannig að þá komið að tilkynna hvaða bú hlýtur hnossið í ár, en ræktunarbú ársins 2024 eru Efri Fitjar í Fitjárdal í Vestur-Húnavatnssýslu. Stendur það bú efst búa sem að stóðust all viðmið, en kynbótamatseinkunn búsins 106,9 stig. Þannig að þau eru í jöfn að stigum, búið öðru og 1. sæti, en reglurnar eru þannig að stærra búið raðast þá ofar. Og hér fylgja aðeins með myndir og
Hér sjáum við mynd frá Efri-Fitjum og af nýrri og glæsilegri byggingu en þar eru akkurat er verið að klappa saman 700 kinda fjárhúsum eða rúmlega það. Þannig að það ekki allur vindur úr þeim bændum þar að sjá. Á Efri-Fitjum standa fyrir búið þau Gunnar Þorgeirsson og Greta Brimrún Karlsdóttir ásamt syni þeirra, Jóhannesi Geir Gunnarssyni og hans konu Stellu Dröfn Bjarnadóttur. Gunnar uppalinn á Efri-Fitjum og kom inn í búreksturinn með föður sínum 1986. Gunnar og Greta eignuðust jörðina 1994 en Jóhannes og Stella urðu formlegir rekstraraðilar árið 2019 þegar þau eignuðust helminginn í búinu. Í dag telur bústofninn á annað 1000 ær og tæplega 100 hross en Efri-Fitjar eru einnig landsþekkt hrossræktabú sem hefur skilað gæðingum í fremstu röð. Kannski leyfa hér nýju myndum að koma fram. Hér sérst yngra settið af bændunum. Jóhannes og Stella og þriðji ættliðurinn klár í slaginn. Afurðasemi búsins ber beitarhögum gott vitni. Sumarhagar eru nýttir á afrétti Miðfirðinga á Arnarvatnsheiði og í heimalöndum, bæði á Efri-Fitjum og leigujörðinni Bjargarstöðum í Austurárdal. Þá í búskapnum lögð rík áhersla á jarðrækt og telja ábúendur að með aukinni áherslu á þann þátt hafi orðið þáttaskil í afurðasemi búsins. Það hefur vakið athygli að þetta stóra bú skuli hafa staðið í fremstu röð á landsvísu bæði fyrir afurðamagn og flokkun sláturlamba. En á síðustu 7 árum hafa Efri-Fitjar verið 4 sinnum annað afurðahæsta fjárbú landsins. Fyrir árið 2024 stendur það í 3. sæti með 42,8 kíló eftir hverja á. Og í öðru sæti yfir landið með tilliti til gerðar sláturlamba með einhverna 12,57 fyrir rúmlega 1500 lömb, sem að telst nú bara all gott. Þessi afurðamikli fjárstofn byggir í grunninn á því fé sem að Gunnar tók við af föður sínum. Síðan hann keyptur stofn frá Reykjum í Miðfirði árið 2006 og þar með hófst ræktun á kollóttu fé á búinu. Þá var féð á Bjargshóli keypt 2019 sem bæði hint og kollótt. Sæðingar hafa verið stundaða markvisst og einnig hafa verið keyptir hrútar. Nú ekki með mynd af þessum hrútum sem voru keyptir en hér eru máttarstólpar samt á búinu í dag. En af hrútum sem markað hafa spor í ræktuninni má nefna þá Rauð frá Hafnardal og Hrafnar. En þeir settu mark sitt á kollóttastofnin. Það má telja að áhrifamesti ættfaðir búsins fyrir hindaféð sé Myrkvi, 12665, sonur Runna frá Syðri Urriðará. En undan Myrkva voru settar á 90 ær og allmargir hrútar. Þá má nefna þá Kappa, Börk, Gunna, Mjölni og Glitni sem að allir fóru frá búinu á sæðingastöð. Þeir hafa allir lagt talsvert af mörkum til hins sameiginlega ræktunarstarfs á landsvísu, voru mikið notaðir og standa flestir enn býsna sterkir í kynbótamati. Í raun náði Börkur árangri sem engin stöðarhrútur hefur leikið eftir. En hann hefur tvisvar hlotið heiðursverðlaun stöðanna, fyrst sem besti lambafæðirinn og síðar sem besti reyndi kynbótarhrúturinn. Efri-Fitjar eru fyrirmyndar sauðfjárbú sem náð hefur framúrskarandi árangri og hlýtur Halldór skjöldin 2024. Gefum gott klapp. Strákurinn tekur við honum. Til hamingju. Takk, takk. Nei. Þá var það klappið.
komið. Hérna fáum við töskuna til að flytja hann heim. Já, þið verða að taka töskuna með. Já, það var eitthvað sem ég glemdi. Takk. Það er Halldór skjöldurinn innrammaður þegar þú eru að skýra hann frá sér eftir á. Þetta er hann eftir innrammaður. Góða tíma. Var það losaði við þetta? Já, þetta ekki það núna. Herðu, hver er hérna? Já. Herðu, fyrst við erum svona í góðum gýr, að þá höfum við í fagráði verið gríðarlega heppin undanfarið ár að hafa hana Hafdísi Sturlusdóttur með okkur í liði. Hún hefur nú stigið niður og er hætt í fagráði og við ætlum að veita henni smá viðurkenningu og þakklætisvott fyrir hennar starfi í þágu íslenskrar sauðfjárræktar síðasta árið. Hafdís, komdu endilega upp. Nei, það eru blóm og deppi. Það eru tvö erindi eftir. Ég er komin hér upp á Sjálfasta Oddsdóttur, dýralæknir, og það er að segja það frá raðgreiningu E. coli í sauðfé. Það er fjölsvöld, þú er búin að ná í hálsbandið. Já, takk. Ég held að sé eins og þetta á að vera. Ég ætla að segja ykkur aðeins upp og ofan og fara kannski svolítið hratt yfir sögu verkefni sem við erum að vinna á Keldum þessi misserinn og árin. Þetta er svona svolítið langhlaup eins og margt annað. En það er að taka upp E. coli sem ræktast í sauðfé á Íslandi og raðgreina erfðamengi þeirra til þess að átta okkur betur á annars vegar hvað af þessu er í raun sjúkdómsvaldandi og hvað er eitthvað sem er búast má við í sauðfjárflóru og svo hins vegar þá hvað er þá hægt að gera til þess að bæta okkar greiningar með einhvers konar fljótvirkari og ódýrari aðferðum heldur en heilræðgreiningu og svo í framtíðinni mögulega að vera með markvissari forvarnir. Við vitum öll að það er eitthvað sem við þyrftum helst að geta. Það er að segja að verja ungviði gegn þessum sjúkdómsvaldandi típum. Eins og þið flest eða ef ekki öll vitið að þá er þessir gerlar aðalega að valda sjúkdómum hjá ungviði. Og það er vegna þess að ungviði er þá síður búið að kynnast bakteríunum, það er ónæmisbælt bara í eðli sínu, þar að segja ónæmiskerfið er ekki eins virkt og þau eru bara minni bóar heilt yfir. Þetta er oft smit sem er að koma sár eða naflastreng strax þegar þau fæðast. Getur komið líka munn, þar að segja þau sleikja í sig þessar bakteríur og þær fjölga sér og geta valdið sjúkdómum. Slefsýki þekkið mjög vel og mörg því miður, en slefsýki hefur hingað til kannski mikið verið talin koma eingöngu munn, en við höfum alveg séð á Keldum þau lömb sem við kryfjum hafa jafnvel sýnt einkenni slefsýki og hafa smitast nafla. Þannig að þetta er ekki svo einfalt. E. coli sýkingar eru sjaldgæfir hjá fullorðnum gripum í rauninni hjá öllum skepnum, en þetta eru svona tilfallandi sýkingar eins og legbólga, júgubólga, sárasýkingar og annað. En kóligerlar þeir valda ekki alltaf sjúkdómi. Það er hægt að skipta þeim upp í rauninni í sambýlinga sem eru bara það sem við búist við í þörmunum og svo hins vegar sjúkdómsvaldandi bakteríur og hérna fyrir neðan rauða sjúkdómsvaldandi hópinn sjáum við annars vegar utanþarmasýkingar og hins vegar innanþarmasýkingar og þið sjáu þetta er voðalega mikið flokkað, mikið til byggt á því sem við þekkjum úr mönnum. Þannig að það er alls ekki víst að allir þessi flokkar þekkist í öllum skepnum.
Það sem við erum ofta að reka okkur á og keldum, hræ af sauðfé kannski ekki að berast nógu hratt til okkar til við getum vitað hvort að bakterían hafi einfaldlega fjölgað sér á leiðinni og orðið þar á leiðandi í meiri hluta, eða þá að hún hafi verið í meiri hluta þegar að skepnan drafst og það hafi verið í rauninni orsökin. Þannig að við viljum vita hvort að það einhverjir meinvirkni þættir sem það kallað. Meinvirkni þættir eitthvað sem getur tengst sjúkdómi. Þetta eru samt í rauninni að því baktería náttúrulega ekki komin til þess að endilega drepa skepnuna sem hún býr í. Þannig að hún ekkert endilega alltaf að vinna sér í haginn með því að valda mjög alvarlegum sjúkdómum. Meinvirkni þættir gera í rauninni bakteríu kleift að nýta sér þær aðstæður sem eru í líkamanum sem hún býr í. Hún getur til dæmis náð sér í járn úr líkama dýrsins til þess að lifa sjálf betra lífi. Hún getur loðað við vefi, til dæmis í þörmum eða annar staðar. Hún getur valdið toxínum. Toxínin geta verið eitthvað sem að bakterían getur nýtt sér til þess að lifa betur af, en þau, eins og nafni bendir til, að þau eru í rauninni eitur sem getur þá drepið skepnuna. Hérna eru niðurstöður úr grein þar sem að vera að rannsaka mannfólk með þvagfærasýkingar. Annars vegar hérna efst var tekið sem sagt, bara svona þessi eðlilega þarmaflóra sem búist við í mannfólki. Hins vegar blöðrubólga heitir miðinu og svo hérna nýrnasýking. Það er að segja því ofar sem við förum upp í þvagfærakerfinu þeim mun alvarlegri er sýkingin. Og við sjáum að stærri blöðrurnar þær tákna algengari meinvirkni þætti. Meinvirkni þættin eru hérna. Þetta eru gen sem hafa verið greind. Þannig við sjáum að það fjölgar og þeir eru fjölbreyttari. Þeir meinvirkni þættir sem þær bakteríur sem komast ofar í systemið hafa. Þannig að þetta er alveg greinileg svona tenging sem hægt að hafa við. Þetta er náttúrulega mjög vel skilgreind sýni býst ég við. Þetta kemur úr mönnum og það er búið að rannsaka þá í alla enda og hérna þess vegna eru svona upplýsingarnar mjög góðar. Við höfum ekki alltaf það í okkar efniviði, en það er eitt sem mig langar aðeins að benda á, það eru þessi festiþræðir sem bakteríurnar hafa á yfirborðið sínu sem gera meðal annars kleift að loða við, til dæmis þvagfæri, til dæmis þarma, vegg og svo framvegis. Þessir festiþræðir hafa verið mjög vel skilgreindir í sumum skepnum, þar á meðal í grísum, þar sem að það eru þessi festiþræðir 4, festiþræðir 5, 6, 41 og svo framvegis sem ákveðnar bakteríur hafa sem valda skitu í grísum. Þetta eru þær festiþræðir sem að bóluefni hafa verið framleitt sérstaklega gegn til að nota í grísum. Þessi bóluefni eru ekki skilgreind fyrir sauðfé. Þetta eru þessi bóluefni sem höfum aðeins verið að prófa hér á landi, ef þið hafið heyrt það, gegn slefsýki. Eini festiþráðurinn sem mögulega finnst í sauðfé af þessum er F5, þessum er ég með hann grænan. Svo er annað bóluefni sem hefur verið notað gegn til dæmis júgubólgu í kúm eða skitu í kálfum og lömbum sem heitir Immucocolibov sem er ekki framleitt lengur, það var notað svolítið í Bretlandi. Hérna eru þessir allir frekar grænir, þessir aðeins ljósgrænir, þessi 31, af því hann er ekki alveg eins staðfestur í sauðfé. Þetta bóluefni væri mögulega ágætt. Þannig að bara svona svo þið átti ykkur á að þó eitthvað sé bóluefni gegn kóli, það er ekki endilega, af því skepnurnar hafa líka sín einkenni á sínum frumum. Þannig að grísa fruma er ekkert endilega eins móttækileg fyrir sama kóli og sauðfjárfruma. Þannig að þegar við heilræðagreinum erfðaefni, að þá tökum við í rauninni ræktunina og við einangrum DNA, svo sendum við í okkar tilfelli þá sendum við til erlendra rannsóknastofu þetta DNA og svo fáum við rosalega stóra skrá sem segir okkur hvaða gen greindust í þessum bakteríum. Og verkefnið á keldum þá völdum við fyrst 140 stofna út frá ákveðnum skilyrðum. Þetta er úr stofnabankanum okkar, þannig við erum ekkert endilega með alveg glænýjar upplýsingar alltaf. Við reyndum að velja sem fjölbreyttastan efnivið með góða meinafræðilega greiningu. Eins og ég segi, það er ekki, við verðum að vita nokkurn veginn hvað það er sem við erum að skoða. Og við könnuðum sýklalyfja ónæmi í þessum stofnum og svo sendum við 39 af þeim, þetta kostar slatta,
Það sendu 39 stofna í heilræðgreiningu. Og ég er búin að ég sit ennþá með þetta, þannig að ég er nú ekki búin að greina þetta alveg í drasl. En þetta eru svona þessir, annars vegar aldurshópar sem við skiptum þessu í, eru smálömb, það er að segja alveg nýfætt og kannski að 4 vikna gömul. Og svo er það fullorðið og hauslömb. Og við erum með, sem sagt, í heildarefniviðnum vorum við með 79 stofna úr smálömbum og 61 úr eldra fé. Og þetta er allstaðar af landinu, þannig að við svona erum ansi ánægð með þessa 140 stofna sem við tókum upp í heildina. Svo er það heilræðagreiningin. Við vildum vita hvort við sæjum einhver ákveðna meinvirkni þætti í þessum stofnum og hvort við getum tengt á við sjúkdóma. Það er að segja það af þessum stofnum sem kemur úr sannarlega skepnum sem drápust úr E. coli eru þeir eitthvað frábrugðnir. Og svo hvaða sýklalyfi ónæmisgen eru til staðar, svona til þess að við getum allavega tekið stöðun og vitum hvernig hún er miðað við annars staðar. Og við fundum í þessum stofnum 193 þekkt meinvirkni gen, genamengið í heild er svona 4200. Meinvirkni gen er ekki öll endilega að valda sjúkdómi, bara svo ég segi það aftur, en þó þau heiti þetta. 34 gen fundust í öllum eða nærri öllum stofnum, þá get ég eiginlega dregið það ályktun af því margt af þessu var bara ósköp eðlileg flóra, að þessi gen skipti ekki öllu máli í sjúkdómi. Svona þangað til við vitum meira. En við erum með sem sagt 122 gen sem kóða fyrir 29 mismunandi meinvirkni þætti. Þannig að þetta er raunin það sem við höfum núna. Og hérna sést bara svona listi yfir stofnana, hérna græna eða misgræna og svo er það bara genin. Og svo bara þarf maður að skoða það hvað fellur saman. Ef að einn stofn er með eitthvað meinvirkni gen þá er í raunin get ég ekki lagt mikla svona meiningu í það en þetta er allt, við eigum þetta allt til og í framtíðin er þá hægt að hérna skoða einhverja ákveðna þætti betur. Við fundum á 140 stofnum og 60 stofnar sem höfðu ekkert ónæmi gegn þeim prófuðu lyfjum sem að þeir hérna fengi í hausinn. Þannig að það er svo sem ágætt. En við vorum með 14% af stofnunum sem verið fjölónæmir. Það er að segja þá eru þeir ónæmir fyrir 3 af þeim sýklalyfjum sem voru prófuð. Og við prófuðum þau sýklalyf sem við erum mest að nota í sauðfé, auk 2 sem eru svona þetta er svona út frá hérna mannanotkun, þar að segja þetta eru þessi sýklalyf sem er verið að skima fyrir almennt í heiminum. Þannig að 14% við viljum ekki hafa það hærra. En það er alveg vitað að fjölónæmi er algengara í dýrum sem eru haldin á húsi mikið eða allt árið kring. Það bara eykur þéttnina, eykur líkur á því að bakteríur fara á milli með viðkomandi eiginleika, milli dýra. Við sáum algengustu þættirnir sem við sáum, þetta er svona tilraun mín til að gera hérna, ég fór á gervigreindanámskeið daginn og búin að vera búið til alls konar myndir. Mjög þægilegt, úr mínu stóra gagnasafni þá gæti ég búið til svona búblugraf eins og ég var að sýna ykkur áðan. Þetta er sérst lömb með blóðsýkingu og þetta eru þau gen sem ég helst er að skoða. Við sjáum að það er kannski svona tendens til þess að blóðsýking versus annað sem með ákveðin gen frekar en önnur. En þetta er þannig efniviður að við erum ekkert að túlka þetta djúpt. Meiningin er að í framhaldinu, nú erum við sem sagt, hún Lilja Þorsteinsdóttir, samstarfskona mín á Keldum, er núna í þessum töluðu orðum þessar vikurnar að setja með gagnasett sem við fengum frá slefsýkilömbum sem voru sérstaklega valin í fyrra og þar áður. Þannig að þar erum við með miklu meiri einsleitan efnivið sem við getum þá nota til þess að bera saman við þennan efnivið. Og ég er mjög spennt að sjá hvað við sjáum þar, hvort við finnum einhver ákveðin meinvirkni gen í þeim. En meinvirkni þáttunum svipar svona í grófum dráttum til þess sem þekkist erlendis í sauðfé. Það er þó ekki mikið því miður rannsakað í sauðfé og þær stúdíur sem þær kannski eru frá löndum þar sem er bara allt öðruvísi sauðfjárhald heldur en hjá okkur. En þessi fyrsta skimun gefur okkur viðmið sem að verður notað til að bera saman við þessi nýfæddu lömb með slefsýki. Og sýklalyfjaónæmið, eins og ég sagði, við viljum ekki hafa þetta mikið hærra fjölónæmið, en hlutfalli var annars svipað og í því sem ég gat fundið frá Skotlandi. Það var reyndar lægra en í Norður-Írlandi, talsvert.
og yfirleitt lægra gegn tetrasýklinni sem engemysin, það sem að fólk hefur verið að fá gegn barkakýlsbólgu og annað. Þannig að við erum svona, það mjög gott að taka þessa stöðu og við viljum vera á vakt áfram. Takk. Einhverju sem vilja spyrja eitthvað til þetta? Þetta var mjög upplýsandi. Frábært verkefni. Mjög spennandi. Mjög spennandi. Það vonandi fleiri fréttir að ári. Já, það ekki. En þá það síðasti fyrirlesturinn í dag. Það hún Anna Guðrún Þórhallsdóttir sem ætlar að koma hérna og ræða uppáhaldið okkar allra, kolefnisbindingu. Gjörðu svo vel, Anna Guðrún. Blessuð loftslagsmálin. Blessuð loftslagsmálin. Hefur sett þetta fyrir mig. Já, komiði sæl. Ég ekki kona einsömmul. Ég með hérna mann með mér sem heitir Kristján Klops og hann með okkur í þessu verkefni og hefur verið að vinna það. Þannig að hann tekur hluta af þessu erindi líka. En ég ætla að byrja. Hann talar ekki miklu íslensku, þetta á íslensku glærurnar og hann alveg hitt klára sig. Þannig að ég þakka fyrir boðið, mjög fegin því að geta komið og svona lagt það inn sem að nokkuð hægt að taka þetta niður hérna, það allt í lagi. En það allavega, þá erum við með þetta verkefni hérna sem að við höfum kallað X-Grace og það var verkefni sem að Rannís veitti styrki 2021 og við erum búin að vera að vinna síðan. Þetta sem áhrif langtíma beitafriðunar. Og við tökum út frá beitafriðuninni vegna þess að við vitum, svo þau kemur í ljós, við vitum hvar þessar girðingar eru sem við erum að nota. Það að fá upplýsingar það hvenær þær voru girtar af beitilandinu og það þá punkturinn sem við við og síðan þá þetta umhverfis þá beitilandið hinum við þessa girðingu. Og ég fekk þennan styrk ásamt Jóni Guðmundsson á sínum tíma og hann hefur ekki vunnið mikið í þessu verkefni með okkur. Kristján Klops kom inn sem doktorsnemi strax á fyrsta árinu og hefur unnið þessu verkefni mjög mikla vinnu síðan. Björn Þorsteinsson með okkur og síðan eru 2 erlendir aðilar, René van der Waal frá SLU í Svíþjóð og Richard Bardet sem frá Bretlandi. En við þökkum fyrir styrkin frá Rannís. Það var lagt upp með að vera með 40 svæði á öllu landinu. Og það var sumarið 2021 þegar við svo villu til að Björn Þorsteinsson maðurinn minn og það mjög hentugt í svona verkefnum. Og þá fórum við á bílnum okkar, gamli jeppanum, og byrjum að fara suður fyrir til að leita að sýnatökusvæðum og þá höfðum við það í huga að miða við skógræktargirðingar, það sem var í girðing sem var í vitað hver hefði verið sett upp og þar hinum og gerður á fyrir því líka að þar hefði verið girðing sett upp í fyrrum beitilandi. Þannig ein girðing, það sem var allt beitið áður fyrr, girðingin sett upp og það eru eins og ég þekkti Norður- og Þingeyjarsýslunni, það var náttúrulega verið að girða þarna 1950 og það voru settar upp girðingar og það var verið að planta í þessa girðingar svona smá saman, þannig það var alltaf töluvert svæði sem ekki var búið að planta í og það voru þessi svæði sem ég hafði í huga. Ég var búin að gleyma því að það hófst mikið skógræktaráttak upp á 1980 þar af. Við fórum hérna allavega, fórum suður fyrir og það var miklu erfiðara að finna beitiland heldur en friðarland. Það var fyrsta sem ég áttaði mig á. Það var ekki auðvelt að finna hreinlega gott beitiland og við fórum þarna alveg suður fyrir. Annað sem þurfti líka að vera að hafa í huga var það að við þurftum að hafa svæði það sem var hægt að fara vikulega á þessa mælistaði til þess að mæla kolefnisupptökuna. Þannig við urðum að þjappa þetta aldrei saman þannig að Vestfirðir voru teknir út og Snæfellsíslan vegna þess að það var bara hreinlega langt að keyra þar einu sinni í viku á tiltekna staði. Þannig við enduðum með því að vera með 37 svæði skilgreind. 2 þeirra voru síðan tekin út af því það var of blautt á öðru svæðinu og annað hafði nú verið borið á en það var annað sem við vildum alls ekki hafa með, ábyrgðargjöf átti ekki að vera á þessu svæðum. Og við fórum sér til Norður-Austurland 2022, þá vorum við að taka og mæla þessi svæði og síðan vorum við á Suður- og Vesturlandi 2023. Og það var við vorum með þessi girðingar þar sem að við gátum sett upp þetta atriði hérna. Girðing skilgreind
beit öðrum megin, friða hinum megin, síðan fundum við, gengum cirka 10 metra út frá girðingunni, holdrétt og settum það niður punkta. Það var dálítið mismunandi eftir hvernig aðstæður voru og við vildum ekki vera neitt nálægt trjám eða slíku. Og í kringum þá fundum við þessa grænu kassana sem þar vorum við þá með gróðumælingar og grófum, jarðvegsprófíl í lok sumars. Og síðan voru þá mælipunktar með kolefnisupptöku vikulega eða með reglur millibili yfir sumarið á þessum það voru 9 punktar sikkurum megin. Þetta er gífurlegt gagnasafn. Og það voru 18 svæði sem voru með vikulega mælingar, eða með helmingurinn, svo voru 3 svæði sem voru þá bara í byrjun sumars og svo í lok og í miðsumars og 10 svæði sem voru tvisvar í byrjun og lok sumars. Þetta voru svæðin sem voru lengst í burtu og svo voru bara 3 svæði sem voru með bara eina mælingu. Og við gerðum ráð fyrir þetta var alltaf í sömu, þetta var halli, þá var þetta í sömu línu, sömu hæð, þannig að þetta var ekkert afreistismunur eða neitt slíkt, þannig við pössum upp á að hafa þetta mjög eins nákvæmlega eins og við gátum. Og við valdum svo í lok sumars þá grófum við niður á jökulurðina, yfirleitt var það 60 cm og tókum sýni, svona oftast á 10 cm bili niður allar prófílinn fyrir kolefnismælingu og svo tókum við líka fyrir rótarsýnum. Við tókum rætur líka alveg niður á öllum þessu svæðum þar sem við vorum þá með þarna. Þetta voru 6 svona hólur á hverju svæði á 38 svæðum. Og það var alveg, ég var ansi góð í handleikjunum eftir að hafa mokað þessar hólur. Þetta var ansi mikið átak. Við mældum ýmislegt og það er miklu meira heldur við getum farið í gegnum hérna. Þannig að ég bara ætla að taka sérstaklega fyrir þessa kolefnisupptökuna sem við þá tökum hérna sem NEE, sem þá svona hversu mikil upptakan á kolefninu á hverjum stað. Síðan ætla við áhrif beitafriðunar á kolefnisupptökuna og svo ætla að nota aðeins að skoða hérna kolefnisforðan í jarðveginum. Ég ætla að taka þegar við erum að tala graslendi. Þá legg ég að jöfnu graslendi, mólendi, graslendi. Að því ég lít svo á, og það er eiginlega orðið nokkuð viðurkennt, að þetta er gradient, eða sem fer frá, ef við aukum beitina á mólendi þá færist það yfir í graslendi og ef við minnkum beitina í graslendinu þá færist það smá saman yfir í mólendi. Og við erum að sjá kannski ýmsa áhrifaþætti sem eru þá mjög, virðast skipta mjög miklu máli þarna, meðal annars kömblarefni í jarðveginum sem við kemum ekki inn á hérna. En þetta eru sem sagt svona, þessi hérna lína er þá frá, þetta er fléttur, mosi og grösin og þetta línrit gerði René van der Waal sem við erum með á verkefninu sem sagt frá hreindýrabeitarsvæðum í Norður Svíþjóð rétt aldamótin. Og þetta skipti mjög miklu máli þegar ég sá þetta línrit, þá fór ég að skila betur íslenska náttúru þegar ég fór áttam á hvernig hann hafi hugsað þetta. Þannig að við erum með mismunandi svæði sem eru þá frá því að vera mjög mikið grösum og líka töluvert af runnum og við sáum það að það skipti mjög miklu máli í því þegar við erum að greina svæðin. Og þetta er þessi dýnamík á milli. Við erum þá með þetta svæði sem eru þá grösin sem fara þá yfir í meira runna með minni beit eða fara þá yfir í meira graslendi þegar beitin eykst á nýjanleik. Og aðeins að svona sína hérna myndi frá þessum svæðum nokkru sem við vorum að vinna á. Hjaltalundur í Úthéraði var hvað elsta svæði sem voru með. Þar var sem sagt dálítið mikil beit og þeirri megin og þetta var algjörlega fríðað hérna hinum megin. Síðan erum við með þá í miðhópi, var mjög mikil beit og við erum bara með beit, ekki beit, við erum að miða við friðarsvæðið og svo er þetta mismunandi mikil beit sem við erum með á beitusvæðunum að því það er mjög erfitt að ákvarða beitarálag því það er náttúrulega mismunandi milli sumar, mismunandi milli ára og við erum að tala þarna upp undir 80 ár. Og við vitum ekki hvað hefur gerst þar í millitíðinni á beitasvæðinu nema því eins að það hefur verið friðað, eða það hefur verið beit þar meira minn allan tíman. Síðan erum við með þarna, þið sjáum hérna alltaf er þetta mikið runnagróður, þetta er mói, þannig Reykjahóli í Kelduhjörfi og þar er aðalega
Salislannes eða Grávíðurinn sem það skiptir máli. Þetta í Presthvammi hérna og síðan að því sérstaklega að taka fram hérna Gesine sem það kona Kristjáns sem hjálpaði okkur 2023, var ómetanleg og þarna sérðu hvernig við höfum verið að skoða þá með taka þetta glerkolpi sem við leggjum niður, mælum upptökun á kolefninu og síðan svona hetta sett yfir eftir á til þess að mæla hver öndunin Og þá fáum við heildan netto upptökuna þegar búið að draga öndunina frá. Aðeins að taka bara þessi sem ég sjá þetta ekki, en það bara rétt að spennta ykkur á hérna áhrif friðunarinnar, hversu mikil áhrif hefur friðunin á ýmsa þætti og þegar það er gert að horfa á þetta, það einn þáttur þarna sem ekki margtakur. Friðunin hefur gífurleg áhrif á umhverfisþættina. Það hefur áhrif á hversu mikil hitastig það hærra hitastig á beittusvæðunum, það jarðvegsrakinn, hann meiri á beittusvæðum og svo náttúrulega svarthæðin skiptir hann mjög miklu máli en hún náttúrulega breytileg frá einum tíma til annars og við getum ekki mælt það hvað skepnurnar hafa verið að beita mikið. Við erum hérna með mælikvarða sem heitir NDVI sem tæki svona til að mæla blaðgrænuna og það mælir virknina, hversu virkur gróðurinn og það var margt meira hærra NDVI í þessum beittusvæðum og það munaði miklu. Og þetta er aldrei sama hérna kolefnisupptaka á lífmassa, þetta líka miklu hærra á beittusvæðunum. Þannig við erum að segja það að þóttu við séum með svona snöggansvörð, þá þessi snöggansvörður að binda gífurlega mikið kolefni, að taka upp mikið kolefni, þetta sagt að taka upp mikið kolefni vegna þess að hann miklu virkari heldur svörður sem þá kannski dýpri. Við erum með 41% lagri upptöku kolefnis á friðunarsvæðunum. Þetta ekki neitt að segja ykkur eitthvað sem þið vitið ekki. Þið sjáu þetta, þið farið inn í sinuflóka, til dæmis eins og hjá honum Árna á Þorgustöðum. Við erum með eitt svæði þar, geysilega snarrótasviðin sinuflóki sem hreinlega stendur þarna, það bæði kalt og þurrt og það ekki að gera mikið. Hérna þá upptaka kolefnisins og það að tátt ykkur á því að því lægri tala, því meiri upptaka. Þetta mæli ekki á því hversu mikið að hverfa úr þessu mælitæki okkur þessari glerkolpunni, hversu mikið að hverfa, hversu mikið gróðurinn að taka upp á þeim tímaeiningu sem við erum að mæla. Og þetta þá mismunandi tímum árs, mismunandi vikunda hérna og þetta þá mjög annars vegar graslendi, hreint graslendi á móti hreinu graslendi, hreint mólendi á móti hreinu mólendi, friðað mólendi sem þá mólendi beggja megin girðingar, graslendi beggja megin girðingar og svo vorum við með nokkuð svæði sem voru graslendi var öðru megin eins og hafi verið, byttasvæðið, sem hafi þá færst yfir í mólendi hinum megin með miklu meiri runnagróður. Og þar sjáum við helstu breytingarnar. Það verða mikla breytingar í kolefnisupptökunni þegar að breytist frá graslendi yfir í mólendi. Þá minnkar mjög mikið, hérna friða, þetta rauða, þá minnkar sérstaklega mikið kolefnisupptakan í þessi runnagróði. Það miklu minni virkni. Grösin svo dugleg og svo virk. En hins vegar hérna alltaf meiri kolefnisupptaka í þessu svæðum, en í mólendinu, hreinu mólendi, þá þetta ekki alveg eins skýrt að því þar kemur öndunin meira til sögu. Þróun kolefnisupptöku með friðunar, við vorum með svæði frá því að vera það með 20 ár, við settum markið 20 ár og eldra og fórum upp í 83 ár, það var þarna Hjaltalundi, svo vorum við líka með þarna og þar sjáum við ferlið, þetta beitt svæði og við gerum á því að þetta hafi verið það nákvæmlega eins í byrjun beggja megin girðingar. Þetta síðan hversu mikið þá friðunlega. Graslendið þá að tapa upptökunni, það minnkar upptakan í graslendinu fyrstu 20 árin marktækt. En síðan ekki mikil meiri minnkun eftir það bara fer þá að lægri stig og ekki það minnka meira. Hérna þetta hérna framindan, það sem miklu meiri breyting og það fer það út af mólendinu og fer það meira inn í þetta mólendi. En þið sjá kurvuna hérna, hún ekki marktæk,
því þetta er mikil breytileiki á milli staða. En graslendið er alveg ákveðið og það er það sem við höfum helst verið að horfa á. Tökum aðeins kolefnisforðan í jarðveginu. Þar gerði ég ráð fyrir dýpri kolefni inn í jarðveginn heldur en kom í ljós. Við erum með marktakamun í efstu 10 cm. En það fer ekki dýpra og þegar maður fer að hugsa þetta, af því ég hafði nú sagt hérna áður að þetta myndi vera dýpra, við erum náttúrulega með svo ungan jarðveg á Íslandi. Þegar við erum að lesa þessar greinur erlendis frá, þá er þetta sko Bandaríki og þetta er náttúrulega svæði sem að ekki upplifun en að ístíð. Það er engin ísaldi jökull sem þar fór yfir. Og við erum alltaf með jarðveg hérna sem er ekki nema 10.000 ára gamall. Og þetta er miklu þynnra allt saman, heldur þessi geysilega djúpu lög undir graslendunum í Bandaríkjunum og í Mið-Evrópu. Og þar eru þessi stóru graslendi með geysilega djúpu jarðvegi sem að núna eru mest notuð í akuryrkju og þar eru helstu kornsvæði jarðar, þau eru byggð á þessu gamla graslendi sem hafa búin að safna í sig kolefni þúsundir og milljónir ára. Og þetta er eitthvað sem að við ættum að vita að það sé gömlu graslendi í heiminum eru þau svæði sem eru með langmesta jarðvegskolefnið. Það er ekki skógarnir. Það vil ég bara halda fram og bara leiðrétta ef einhvers staðar hefur verið sagt annars staðar einhvers staðar annar, þá er þetta alveg á hreinu og þetta er búið að staðfesta margoft. Graslendið er það sem safnar langmestu kolefni í jarðveginn. Það er ofanjarða safnar skógurinn, kolefninu, grasið er cirka 70-80% neðanjarðar í rótinni og það er það sem við sjáum að það er miklu meiri rótamassu í beittu graslendi. Hérna er þess að þá er þetta bartagt hérna í eftir 20 lögunum en við sjáum líka að þessi breytingar eru þegar við tökum þetta annars fyrir graslendi og hins vegar fyrir mólendi að þá sjáum við þennan mun lengra niður. Og aftur þetta er þá beitin sem er þarna skiptir mestu máli. Eitt svæði vorum við með mjög skemmtilegt svæði sem að var þarna á góðum stað í landsveitinni, þar sem við fundum svæði þar sem var náttúrulegur birkiskógur. Ekki verið plantaður, heldur náttúrulega. Við skoðum þetta, hversu mikið, og þarna við gátum ekki skoðað upptökuna af því þarna var skógurinn svo nálægt eða að það var ekki hægt að skoða, það var skuggi á trjánum. En við skoðum þarna magnið í jarðvegi, kolefnisjarðvegi og þá vorum við að bera saman birkgraslendi og fríðan birkiskóg. Og við vissum nákvæmlega fengum frá upplýsingar aldurinn á þessu og þetta var alveg mjög marktækt. Og þessar tölur eru tölur sem að síðan við getum borið saman við aðrar tölur sem aðrar rannsóknir sem hafa verið gerðar. Og þá ætlar Kristján að taka við og taka hérna afganginn. Þú ætlar að hérna svo spennandi. Hvernig ætlar það? Ég skal hjálpa þér með þetta. Já, þetta er svona, þetta gengur hérna. Svona. Flott, takk. Jo, því miður ég ekki að tala á íslensku því það má of mikið tíð að tala það ég held svo afsakið en alla kynning á íslensku så ég vona þau get að fylgja mér á enskum. Yo, I'm switching now, but trying to keep short. So following these general results we had from our project, which is summarized here in the center one, X-rays, we explored like other studies published in Iceland on different and comparable ecosystems in like a similar soil depth, 0 to 30 centimeters, yes, lake depth, and try to compare what's like happening in grasslands, Graslandi, Birkiskógar, Molendi, and Lerkiskógar from like studies that were available, and we see quite clearly from our study and also a previous study from Anna Gurrun and Jón Guðmundsson that grasslands in general have like pretty high soil carbon in the top 30 centimeters, which are like the most active part of the soil where like most of the roots are, where most of the activity and the
uptake happens. And quite common result is with increasing time since grazing exclusion or without grazing, or with like increasing time of forest growth. In this area where most carbon is accumulated, there is very rarely an increase in carbon seen with this increasing time. And in certain cases, for example, here, what Anne Gudrun showed before, from grassland to birch forest in our sites, we have a decrease, or put it other way around, a higher increase in the grasslands compared to the natural growing birch forest. Similar has been shown by Sanchez et al. 2025, from like a grazed heathland towards an old forest, where we had like where they had the highest carbon in the grazed heathland. Actually, differently, picture comes when you start like growing your forest or whatever you're growing on like a rather relatively carbon low ecosystem, or like an unvegetated area, like in this study, for example, or also the majority of the unforested sites in this study, then you actually see quite a steep increase, which can be attributed usually so that you start like growing plants on a field where there were no plants before, and then you can accumulate quite much carbon. But like when you start like on a carbon-rich grassland, which are most of the grasslands we are having here around, then you will not see like an increase in soil carbon with like growing forests, because forests quite, in most of the studies, accumulate around 50 to 75 tons per hectare of soil carbon compared like to grasslands, which accumulate around 90 to 100 this area, which we summarize also here for like generally grasslands in the 0 to 10 centimeters, which is like what we have found like the area where current management, in our case grazing, ungrazing, has like an effect on carbon accumulation in the soil, where we see it's higher undergrazed and ungrazed, both in grasslands and in moorlandy, and very consistently higher in grasslands than in moorlandy, than in forests, and of course then in melor or unvegetated land, where we have usually the lowest, because like a lot of rocks and little carbon accumulation. So from that perspective, Anna Gudrun opened up that moorlandy and grasslandy are like transitional ecosystems that can shift into each other depending on like the grazing intensity and the dynamics together with grazers in the system. You can assume that with increasing or decreasing grazing pressure, grasslands can turn into moorlandy, increasing grazing pressure, moorlandy can turn into grasslands. And we see with higher grazing intensity, we accumulate in the end higher carbon, which we have like illustrated with the NEE, so the Kolapnis uptake, net carbon uptake, which is consistently higher over the growing season in the grasslands compared to the moorlandy, which adds like bits per year potentially, and leads then over, like that's kind of a century-long or multiple century-long perspective, leads then over time to higher carbon accumulation, where you have like grazer and plant interactions. And that's then one of the next steps also in our study, to try to link what we find in the soil with what is like happening above ground with carbon uptake and carbon emission, and to look if they fit together to the results we have found here. And also like in other studies, as you can see, like the N, here's the number of soil profiles from all these different studies that have like contributed soil profiles, or which have contributed data on the soil carbon, and which is quite an extensive data set to maybe, when we follow that up in a bit more detail, can lead to some robust conclusions. Or just very briefly, what's also some of the next steps what we're following now on, because roots are like the major transfer point from carbon coming from above ground into the soil. And we have, as Anna Gudrun said, taken root samples and explored like root density through the soil profile. Most of it is happening in the 0 to 10 centimeters. Over around 75% of all roots are there. As illustrated here,
that's the 10 centimeters, 20 centimeters, 40 centimeters, 60 centimeters, so it's like rapidly going down. But consistently in all habitats we looked at higher root biomass in total in peatland and grassland compared to the ungrazed land, which is potentially one of the mechanisms how more carbon is like accumulated in grazed land due to the stimulation of roots through grazing, which we will look further into in the next steps. And bara small sum fact, we could see that grasslands and moorlandy are both net carbon uptaking, so they are like sequestering carbon over time. It's not like these ecosystems are not losing carbon, but they are like taking carbon up, and grazing them potentially is at the least a protection of this existing soil carbon, because we could not definitely show that like the amount of carbon increase per year, for example, because we have no reference data. Therefore, we have to like try to, over the ratio between uptake and emission, derive what's going on. But at least since like the grazed grasslands are the most carbon-rich ecosystem we could find here, except for like peatlands, Swartlandi, at least grazing is like quite a protection of these existing carbon pool. And yeah, as we said, the carbon uptake is like going down by 40% without grazing. Grasslands are taking up more carbon and are also richer in soil carbon compared to moorlandy. And roots are mostly in the topsoil, larger in grasslands compared to other ecosystems, and also increase or are larger undergrazing compared to ungrazed. And a certain group of our sites where we had like a shift from grasslands towards moorlandy with like stopping of grazing, and there we've seen like the strongest decrease in current carbon uptake by the vegetation, which was not yet really shown in the same way in the soil carbon, because that's like processes that's just going slower, taking more time. But we see there's a decrease in the roots already, like without grazing. So potentially in the future, when you continue stopping grazing these sites and they grow into full-scale moorlandy, and then they probably will also respond similar in the soil carbon than compared to the other side, grassland. Yes, and what else would we had here? Yeah, and at least from these two sides, we had like the natural birch soil succession. We could see that like that were actually two of the sites with the strongest and most consistent response, that we had like a much higher carbon uptake in the top 30 centimeters of soil in the grazed grassland compared to the birch forest. And yes, the next step will be to look more into detail into the roots as one mechanisms of soil carbon accumulation, and also to look more into nitrogen as another. Well, we have also like information and data on the nitrogen, but that had no space here. But that's also like a potential second mechanisms where like defecation of grazers contributes nutrients again back to the soil and like stimulating the whole ecosystem. Thanks so far. Tack för det. Jæja, ég ætla að hafa trú á því að það fólk hafi spurningar. Það er ekki, já. Það hefði verið algjör stílbrot ef að Ari hefði ekki haft spurningu núna. Það kom fram hér í upphafi fundar að farað hefði það markmiði að bæta afkomu bænda, og ég held að við getum öll verið sammála það, og ég vil þess að þakka faraði sérstaklega fyrir að bjóða Önnu Guðrún og hennar aðstoðarmann hér til fundar, því að ég held að þau séu að fjalla verkefni sem að skiptur okkur ótrúlega miklu máli á næstunni. Mér langar aðeins áður en kemur spurningunni til þess að rökstyðja það nánar. Sauðfjárræktin hefur alltaf staðið frammi fyrir, eða miskuti á síðustu áratugum, alltaf staðið frammi fyrir verulegum ógnunum. Við glímdum við mæðiveiki fyrir 100 árum síðan,
við glimtum við slagsmál við yfirvöld sem að kendu sauðfjörðum öll beita vandamál landsins fyrir einhverjum 50 árum en náðum aðeins að bremsa það með gæðastýringunni sem að sýndi að kindin var allstaðar með jafnvægi í beit og þá hélt gæðastýringin. En núna glímum við samt við vandamál, ekki riðuna því að farað á mikla þakki fyrir það skilið að hafa náð tökum á því þannig að það ekki lengur það vandamál sem það var. En við erum samt með vandamál og mér langar til að rifja aðeins upp hver þessi vandamál eru í dag. Þau eru held ég þrenn. Fyrsta lagi náttúrulega þetta almenna hefðbundna sem tekjuleysi. Annað það að sauðkindinni með röngu kennt kolefnislosun á Íslandi. Það hefur áhrif á markaðinn, það má rifja upp að það hefur verið sett á prent að hvert kíló sem að framleitt af lambakjöti losi jafn mikið kolefni eins og flugferð til Evrópu og það vandamál. Þriðja vandamál og kannski það sem ógnar okkur mest í dag, það það að umræðan stefnir í það að allt sauðfé verði sett í girðingar. Það búin að vera vaxandi þrýstingur á það núna í nokkur ár og við eigum mjög í vök að verjast. Ég held að það sem Anna Guðrún hérna fjallum, það geti leyst þessi vandamál öll þrjú. Mér langar aðeins til þess að rökstyðja það nánar áður en kemur spurninguna. Það liggur í raun og veru fyrir og það ekki bara Anna Guðrún, það eru mjög margt sem að bendi til þess að sauðkindin sé í raun og veru að binda kolefni og Anna hefur fært sterk rök fyrir því að það sé með þessum tilraunum sínum að það meiri kolefnisbinding þar sem sauðfé á ferli og það ætti að hjálpa okkur mjög verulega. Það liggur líka í augum uppi að það mun ekki verða graslendið nema á litlum hluta landsins þegar búið að njörva allar kindur inn í einhverjar lokaðar girðingar sem eru raun og veru alveg vonlust en ógnar okkur eiga síður. Þannig að sterkustu rökin á móti því það sem Anna Guðrún og hennar aðstoðarmenn eru hér að segja að ef við ætlum að halda landinu í kolefnisbindandi ástandi og færu ástandi fyrir menn og skepnur vegna varna gegn grunnagróðri og líka fyrir brúklegt land fyrir lóun og spóan sem að varum fjallað heila opnu í síðan vandblæði, þá verður sauðkindin ganga laus. Þetta ekki flókið. En þriðja atrið nú kannski samt það stærsta. Það á núna eftir því sem að fjölmiðlar herma að fara að dæla kolefni undir Tjörnes til að binda það. Og það liggur fyrir verðmiði, ég hef ekki finnað á netinu, það eru 12.000 krónur á tonn. Ég kíkti að gamni minni í gær á það hvað er mikið af túnum og beitilöndum á Tjörnesi, það sem við erum svona stödd núna, neðan vegar, það sem er 1 tonn graslendi á tún. Það eru það bil 10 ferkilometrar eða 1000 hektarar sem eru hann neðan við. Það fjallað það í Bændablaðinu sem kom út síðustu viku og fær fyrir sterk rök að meðalbinding í jarðvegi í skóglendi að binding neðanjarðar sé 1,3 tonn á hektara. Anna Guðrún hefur færð fyrir því mjög góð rök að það verulega meiri binding í jarðvegi í graslendi eins og á Tjörnesi. Þannig að það getur þá ekki verið minna en 2 tonn á hektara. Það þýðir að við erum að binda á Tjörnesinu 20.000 tonn, nei fyrirgefiði, 20.000 tonn, við erum að binda 20.000 tonn af kolefni á ári í graslendu neðan við Tjörnesi. Og svo margfalduðum við með þessum 12.000 krónum hektaran og þá
ættum við að fá, eða ættum við að borga Tjörnesingum ekki bara fyrir að binda neðanjarðir, heldur líka fyrir neðan jarðskorpu, heldur fyrir að binda í túnum sínum beitulundum, þegar með að borga þeim 24 milljónir á ári fyrir að binda kolefni ef að vera í sami taksti við niðurdælingu eins og bindingu í jarðvegi á Tjörnesingum. Ég aðeins fór yfir það með Tjörnesingum í morgun hvað raunverulega sauðfjárræktin á Tjörnesi hefði skilað bændum í gegnum afurðir. Núna á síðast ára þá er ekki að tala bengal, þetta er bara beint í gegnum afurðir og það eru rétt 24 milljónir. Nákvæmlega sama upphæða ætti raunverulega að borga þeim fyrir að binda kolefni. Og ef við kæmum þessu í gegn, þá væri þriðji og erfiðast þátturinn, það er tekurleysið, þá væri hann leystur. En spurningin til Önnu svo, hvað þarf til að við getum sanna með styrkari hætti að við séum í raun að binda kolefni og hvað þarf til þess að við getum sannfært þjóðinni það að stóðkjöndin þarf að ganga laus. Takk fyrir. Er ekki bara við hæfið að klappa fyrir þessu? Viltu taka þetta, Anna Guðrún? Já, ég skal reyna mitt besta. Það eru allar lausnir heimsins. Ég heyri það. Sko, ég er svo vantrúið á þessa útreikninga í sambandi kolefnisbindingu þegar það vera margfald upp og gefa sér einhverja fósendur og margfalda þar síðan upp. Maður fær alltaf þá tölu sem maður vill fá bara með því að gefa sér rétti fósendurnar. Og þess vegna ég veit það frá að það hefur verið kallað eftir nákvæmum útreikningum hjá skógræktinni, hvernig þeir fá þetta út. Og ég veit það líka, innabúðar á æðstu stöðum, af fólki sem er að vinna með þetta, að þetta hefur ekki fengist. Þessar jöfnur það hvernig skógræktinni er að reikna út þessar miklu tölur, þær eru ekki, sko, það skiptir máli hvort þú byrjar með því að segja, sko, við byrjum á því með tréð. Það er verið að plæja og það kemur inn á því erindin að þetta sé ekki vita hversu mikið losast við það að plæja. Við vitum það alls þar í heiminum, allar plæjingar, þær losa rosalega mikið kolefni, það er bara vitað. Í Bandaríkjunum er það að díla við það að vera bara að tapa svo mörgum 1 eða 2 metrum að jarðvegi bara við það að plæja endurlega þessa hveitiakra. Það er ljóst að það er tap og það er viðurkennt. Það er líka ljóst að lítið planta sem er komin inn. Hún er ekkert að binda já við plöntu sem er 20 ára gömul. En að setja þetta allt út í sama hatt sem hann virðist vera og ég bið aftur um þessar tölur, ég bið aftur um þessar jöfnur, ég er búin að biðja það núna, að fá þetta á hreint hvernig þetta er reiknað. Við skulum leggja þessar tölur fram og við erum með og það sem við tókum. Það sem búið er að birta, við tökum þær tölur og okkar tölur er sambarlegar við þær tölur sem hafa verið birtar í ritrítu greinum. Við erum með nákvæmlega, við erum með svipað tölu, það sem hefur verið birt í Graslendi, þessu einum stað þarna, og svo líka það sem hefur verið þá í skólandinu, í virkiskóginum. Þannig við erum með sambarlega tölur. En hvar eru tölurnar yfir ræktaða skógin? Ég hef ekki séð þær ennþá. En allavega líka sambandi við lausagönguna, mér finnst þetta að vera, þetta er alveg svakalega slæm hugmynd, þetta með að setja girðingar. Bara svo staðreynd að þú komið girðingu, hún kostar náttúrulega þar opaslega fjárfesting, þetta er að halda við. Þegar þú komið girðingu, þá er alltaf tilhneigingin til að náttúrulega setja alveg topp mikið inn til þess að beita þetta sem mest. Þá fyrst hefst vandamálið. Ef einhvers staðar er óbeitt, þá er það innan girðinga, punktur. Og þá er næsta leiðin, þá þarf að fara að gefa ormalyf til þess að geta þá haldið ormasmitinu niðri, hníslum öðru, og öðru leyti þarf ekki að fara að bera ábyrgð á. Það fyrir að bera á þessi svæði. Og þá erum við bara komið allt öðruvísi framleiðslu heldur þá sem við höfum í dag. Ég held að þessi grein þarna í Bændablaðinu um fuglana, ef við vill lesa það, eins og ég náttúrulega vil lesa þetta, ég les það í gegnum greinina, þetta er búsæðabreytingin sem þarna er fyrst og fremst að höggva á lóu og spóustofnin. Og hvaða búfræðibreytingar eru þetta? Þetta eru skóarnir, eða þessar plöntur og skógrækt sem er að fara yfir þessi svæði. Við erum með, Kristján tók þetta saman, það er við erum með 25% af landinu sem er undir 200 metrum. Og á þessu undir 200 metrum, af þessu 25% er ekki nema 10% graslendi. 10 mólendi.
tvíbrauðsgraslendi, það þetta svæði sem sko, þetta svo lítið svæði í raun og veru sem verið að taka núna aðalega undir skógrækt. Skógrækt getur verið góð í mörgu leit en við verðum átt okkur á því hvað við erum að gera. Og þessi svæði, þessi graslendisvæði, þessi múrlendisvæði eru á lista Evrópubandalagsins fyrir svæði í hættu sem þarf sérstaka verndar. Og við berum ábyrgð á þessum graslendum okkar langflestum, þetta séu 6 át yfir 7 og saman mólendið. Þetta eru svæði sem eru mjög tegundarík og þau eru mjög sjaldgæf á heimsvísu. Þetta er ýmislegt sem safnast saman sem að gera það verkum að maður hugsar, nei, við eigum að halda áfram að beita okkar ágætisauðkind í lausagöngu út sem mest svæði þar sem hún viðheldur þessu mólend og graslendi eins og hafi verið gert síðustu 1000 ári. Takk fyrir það, Anna Guðrún. Matthías, með eina spurningu. Stutta. Já, ég heiti Matthías Sævar og kem á Ströndum og ég ætla ekki að tala eins lengi eins og sá sem hélt þessa góðu ræðu sem situr mér hér á bak. En mér langar samt að ég hér að þakka öllum fyrirlesturum sem hér hafa komið fram fyrir afskaplega forvitnilega fræðandi erindi og óska þeim hjartanlega til hamingju sem voru að taka hér við viðurkenningu, sérstaklega sessunut mínum. En spurningin er þessi, já takk fyrir þetta, þið bæði tvö, spurningin er birtingar á þessar rannsóknum, hvar eru þær komnar? Takk fyrir. Birtingarnar eru að koma, Kristján er að keppast við. Já, það er stefna að vera með, það eru nokkra greinar sem eru svona, já við stefnum að það var ekki október, september, október, vörnina sætti að vera þá. Og það verður að keppast við að koma þessu á rétt form og það er búið að finna merkja niður tímarið sem þetta verður sent inn á. En þetta er búið að fara í meðferð, þessi 2 aðilar sem erum erlendu aðilar sem eru þá líka með okkur. Þeir hleypa nú ekki í gegn einu svona. Ég er náttúrulega annað þeirra er jarðvegsfræðingur, ég er náttúrulega ekki jarðvegsfræðingur eins og mörgum ykkar er ljóst. Ég vann lengi með atferlisfræði og sálfræði sauðkindarinnar var mér sagt, ég var inni með hérna áður fyrr. Og það er sem sagt ekki þannig, ég lagði megin áherslu á það að fá einn sterka jarðvegsfræðing sem er með okkur í þessu og það er sem sagt þeir hafa verið að fara yfir þessu gögn og það er ekki neitt sem að þeir setja fingurinn á. Þannig að ég er ekki hrædd við það að þetta fór ekki í gegn, Glæsilegt. Guðrún? Já, takk fyrir. Afar áhugavert, ég er reyndar oft búin að hlusta á hérna hjá þeir, en ég held að það er mikil tækifæri í þessu í sambandi við mitt kólefnisbindinguna í beittu landi. Mér langar samt að spyrja, út það vorum að tala birkiskóginn, hafið við gert einhverja kannanir á það sem er beittu birkiskógur? Nei, það er einmitt mjög áhugavert. Ég held að það sé einmitt mjög, það ættum við að geta feikið best of both í raun og veru og það er það sem þessi agroforestry er oft erlendis og það held ég eftir endilega að það er, við höfum ekki gert það væri mjög áhugavert. Ég bara vona að Rannís, við töpuðum fyrir birkiskóginum núna í síðasta vor þegar ég var að sækja, það var þegar peningarnir fór í birkiskógin en ekki í graslendið. Ég er vonað þeir hafi skiptið skoðun núna en við reynum það allavega aftur. En ég held að það sé mjög mikilvægt og líka ég hefði gætt að vilja geta tekið eitthvað þessu svæði sem hafa verið friður lengi og byrja að beita það aftur. Til að sjá bara hversu gott við sjáum, hversu rætt við sjáum einhverja breytingar. Það er ein spurning hérna í viðbútt. Jóna Hjalta. Bara velta fyrir mér beit þar sem við erum að skoða, er þetta fyrst og fremst sauðfjárbeit sem er öðrum megin? Nei, það er bæði. Það var töluvert, það voru þarna líka hrossahagar og það voru þarna kálfar við hliðina á Sigri Bæis og Hjaltalundi. Það voru kálfar og nautgripur, þetta var breytilegt. Kannski teglu þetta, þessi gradient, graslandi yfir í mólendi, hafa tegundir beitardýra ekki mikil áhrif á það, út af mismunandi tegundavali?
Sko þetta þurfum við rannsóknir á. Þetta náttúrulega það sem þetta það sem gerist yfirleitt með svona beitinu sem sjáum, þetta náttúrulega mest verið rannsóknir á norðurslóðum á hreindýrum. Það hefur þetta gerist þetta með hreindýrunum. Ég býst við þetta geti gert hraðar með hrossum og einhvern tímann, það var nú skemmtileg spurning frá fyrir landgræðslustjóra einhvern tímann sem að sagði það var ekki svo elsti, það var milli, það var sá sem var þar á eftir, hvernig þetta var losna við fjalldrapa, af því að fjalldrapin væri að skemma beitilönd. Mér finnst það gott að hjá honum hann hafi átt að sjá því, ég var nú mjög hrifin af því. En ég held að það væri langbest bara þá að setja hrossa því að þau traðka líka, því að þetta er ekki bara beitið, þetta er líka traðkið. Þau skiptir miklu máli og þessi hringrás, skítur og köfnuröfni skiptir mjög miklu máli, ekki komið inn á því hérna. En traðkið skiptir líka miklu máli í þessu Þannig að þetta er svona þessi heildarmynd til þess að fá þetta allt saman. Já, sælbæðar einu sinni enn, ég var að koma einu sinni betri mat Og tala harra heyri bara ekki. Það er spurningin frá mér væri þessi, nú skiptir þessu verið graslendi og mólendi, en nú er náttúrulega, mólendi er ekkert bara mólendi. Nei, alveg nákvæmlega. Mólendi er náttúrulega með ríkjandi við og mólendi getur með ríkjandi lyng. Já. Og það þið veist ekki borið það neitt. Nei, þetta er náttúrulega, ég er alveg sammála, þetta er eitthvað sem er svona sett, þið þyrftum alveg örugglega að skoða mólendið miklu meiri gradi en þar og reyndar graslendin líka. Til dæmis er mjög mikill munur á milli köfnefnis innihalds í graslendunum sem þessu graslendi og hvað það er sem veldur. En ég er alveg sammála, við gátum bara gert þetta svona því að við vorum með þarna ákveðin svæði sem höfðu það mikla þekju af runnum eða slíku. En mosa, þembur eða mosamólendi, það er það sem er yfirleitt verið að tala í Norður Svíþjóð sem virkilega hefur lætur undan við beitir og það er ekki síður traðkið. En ég ætla bara kannski að benda einn hlut á sem var svona kannski með þetta með hálendisbeitina og svona mosamólendi. Ég koma þessum beitatilraunum á Ökuleiheiði á sínum tíma. Ég er orðin það gömul að þetta er alveg ég tók þátt í þeim á sínum tíma. Og þar voru hólf sem voru þá með fjalldrapa og miklu mosa. Og það var Ólafur Guðmundsson sem var með þetta á sínum tíma. Hann gerði aldrei þessa beitatilraunir upp í raun því að hann sagði að það var eitthvað vill í þeim. Hann vissi ekki hvað það var þeir voru að éta svo mikið í hólfinni sem áttu að vera þungbeitast. Og það var það sem mældi upptakanir sem átmagnin þar var svo óeðlilega hátt. Það geti ekki staðist. En ég held nákvæmlega að það hafi getað staðist vegna þess að það sem var að gerast í þessu hólfi, það var að falla út sem mólendi og var að færast mjög hratt yfir í graslendi. Og þú sér ekki graslendi eða gras sem þegar hefur verið byggt í burtu. En grösin geta vaxið og haft mikla framleiðinni svo lengi Spurningi mín snerist það að hluta til að ef þú skoðar leiðbeiningarnar sem voru inn á Land og skógur það hvernig beitiland ætti að líta út, þá er sem beitilandið þannig að það er að minnstakosti mannhæðarhátt kjarr í því og það er að minnstakosti hnéhátt gras í því og það er að minnstakosti engin skepna á því. Ég veit þá, ég reyndi lengi innan Landbúnaðarháskólans að reyna að svara þessu einhvern veginn en það var aldrei hlustað á það og svo var mér ýtt út. Fyrir það að hafa þessar skoðanir, hreinlega. En þetta er ennþá, ég held að þessi ennþá í fyrra voru þeir ennþá að kenna hefti sem ég skrifaði sem drög að handriti 1992 og lagði blátt bann við að væri notað eftir 2000 þegar það fór að koma í ljós að því það náttúrulega, því ég skrifaði 92 það voru alltaf aðrar hugmyndir og miklu minni rannsóknir heldur þegar hafi verið gerða núna. En beitarrannsóknir allan heim hafa, þeim hefur fleygt fram síðustu 10 árin. Og ég baði þetta heftir í tekið úr notkun 2005, 2010 og í fyrra það áttaði mig á því þeir voru ennþá nota hefti og því hefði lagt blátt bann við því að þetta var gjörsamlega úrelt. En þeir eru ennþá að kenna það. Og þetta hef ekki verið sátt við. Því þetta eru þessar hugmyndir sem þar eru setta fram eru rangar. Og það held ég það heftis kannski sem að notað
til þess að búa til þessa sérkennilu, en ég gerði athugasemdir við þetta líka, hvernig þetta lesa landið. Ég gerði athugasemdir við þetta væri algjör kolvitlaus sýn, en það hefur bara ekki fengist samþykkt, en betur má duga skal, maður bara heggur í, heldur áhrif að rífast og skammast. Takk fyrir þetta, Anna Guðrún. Það er tilgangur vísinda er að afla nýrra þekkingar. Já, nákvæmlega. Þannig að það er það sem að þessi dagur snýst í dag og við sjáum það, þú stendur vaktina, það er ekki spurning, þú ert alls ekki hætt. Nei, ég er ekki hætt. Þakka þér kærlega fyrir þetta erindi. Já, Kristján. Já, og ykkur báðum. Taka fram að þessi útréttingar og annað, Kristján hefur alfarið staðið fyrir þeim, þannig hann er hefur verið mjög sterkur í þessu verkefni. Ég er mjög þakklátt fyrir að fengi hann sem doktorsnema. Glæsilegt. Jæja, þá er nú bara býsna góðum, býsna löngum degi að vera lokið, en partíið er þá rétt að byrja. Það er rétt að byrja. Þegar það er ásóttíð í kvöld, ég bara reikna með að sjá ykkur öll þar. En mér langar bara til að þakka ykkur öllum kærlega fyrir það að láta svona vel á stjórn. Ég er búin að reka hér og eftir öðrum hverjum fyrirlesara, það er bara búið að ganga og ég er ótrúlega vel, svo ég segi sjálf frá. Takk, Eyþór. Þannig að takk kærlega fyrir mig og ég ætlaði að gefa Sigurborgu Hönnu orðið til þess að slíta þessu. Já, takk. Móta þetta þessu bara þangað. Og ég ætla að þakka þér fyrir fundarstjórnina. Já, þakka þér fyrir. Þú stóðst þig mjög vel og drafst ekki fundinn. Það var markmið að drepa ekki fundinn. Þetta er nú vel. Herri, já, ég er bara að byrja að þakka ykkur fyrir mjög fróðleg erindi og afskaplega málefnalegar og góðar umræður. Það skiptir svo miklu máli. Þetta var gríðarlega fjölmennafundur. Við setjum hérna 60 talsins og á YouTube voru hátt í 40 manns. Þannig að við erum hérna í kringum 100 manns sem við erum að drekka í okkur fróðleik og nýjar upplýsingar sem er mjög vel. Ég kem líka inn á það bara enn og aftur til verðlaunahafana, enn og aftur til hamingju. Þið eruð okkur hinum afskaplega góð fyrirmynd og já, bara enn og aftur til hamingju og ég vil biðja ykkur að alla sem fengu verðlaun eða viðurkenningar að hitta hann Ragnari Sýrnesi upp á frekari myndatökur. Þannig að þið breytast í módel, bara svo ég vitið það. Þau ykkar sem að haldið heimáleið á loknum fundi, bara ég óska ykkur góðrar heimferðar og öðrum góðrar skemmtunar í kvöld á barnum og árshátíð. Og þessu sögðu, þá segi ég fagfundi Sauðfréttarinnar 2025 slitið.